Helgi getur þú kveikt á sjónvarpinu. Við heldum sem orðin live ekki. Já, við erum orðin live og... Á sjónvarpinu, hvernig gerir ég það? Það alltaf jafn hérna, við erum alltaf jafn tímalegi öllu, við erum bara rétt nýmættir. Netflix situr upp á skjáin. Netflix og Pornhub, þetta ekki Pornhub. gott. Já, við erum hérna mættir og við erum heldur betur með góðan gest og eins og við sjáum, þá erum við bara á fullu hérna að græja nýju hérna leikmunna hjá okkur, eða leikmunir, þetta eru... Við erum með fáarslegs gay á Pornhub. Ég var ekki hérna í stúdíónu, ég get alveg sagt ykkur það. Hann Sverrir okkar verður nokkrum mínútum á seinna og ég bara býð alla velkomna sem eru að horfa. Og við erum heldur betur með góðan gest, það er hann Eldur Smári Kristinsson. Skál fyrir því, Eldur. Skál. Hataðasti hommi Íslands. Hataðasti hommi Íslands. Hataðasti hommi. það málið, eða? Ég held það, sko. Það er alltaf fólk finnst voðalega gaman að hata mig, sko. Eru þættirnir hann að hatur? Eru þeir þig? Herði, maður hefði náttúrulega haldið það, sko. Pældi í því að vera Það er allavega hann, þá hefur verið að skrolla yfir, við vissum að því. Þarna síðast í þátturinn, það var bara ég í nærmynd eftir eitt þátt sem ég tók upp í þessu stúdíó reyndar. Já. Og sem kannski 800 manns hafa hort á YouTube sko síðastliðin 2 ár. Og svo bara skipti yfir í bara fjöldamorðin í Srebrenica, bara strax og Þannig að Ekkert verið að búa til tengingu þar. Ekkert verið að búa til nein skrítin hugrenningatekst þarna, bara eldur fjöldamorðingi, sko. Já. En hérna, var það broadcast-áttur þá eða? Nei, það var ekki broadcast-áttur, en þetta var svona... Já, þú varst náttúrulega, þú tókst upp slatt af þáttum hérna. Ég fekk að nota stúdíóið hérna, og sem bara maður er ævinlega þakklættur fyrir, sko. Herðu, Magnús Böðarsson segir, þá getur maður að opna fyrsta bjórinn, ég ætla að muna að skipta yfir í live chat, en ekki bara top chat, ég skora á alla aðra. Sindri Jóhansson segir bjór í bjórkastinu, we are so back. Já, sko, og ég er með færeyskan bjór, og við skulum kannski taka umræðu það á eftir, hvers vegna. Já, við erum frægir fyrir það, að taka umræðu eftir og standa ekki við það. Já, Hún er eftir Bitcoin-málunni síðast þetta? Nei. Við ákváðum að fresta þegar við byrjum að tala Bitcoin að því að við ætluðum að ræða það. Já, við gæja sem var búin að vera forrita sko fyrir svona cryptocurrencies og bara eitt svo best í heiminum, en Við nýttum okkur það heldur betur. Já, ok. Já, en Förjabjóri ekki styrkjaraðli að þessu þætti. Nei, þeir eru það ekki færiðingarnir. Sorry, færiðingar að ég gerir grína ykkur. Þeir eru nú ekkert sérstaklega... Ég seti þetta saman ekkert að setna, ég bara, veist, ekki þólum að í þetta. Ég skal dunda með þetta með að vera með græða það. Já. En eins og segi, eins og þið getið séð, við erum með glæný horn, drykkjarhorn og spáum því að Eldur verði ofurölu eftir. Já, ég var einmitt að segja við Eld hvað er ógeðslega hommalegt að ég myndi vera með svona bleikan orkudrykk í svona horni. Já, það verður enda mjög gott. Hvernig er hann bleikur og litin í alvörunni? Já, hann er það. Hann er alveg bara, Bleikur, svona innanpíkur bleikur. Innan bara maður. Veistu alveg hvernig það lítur út, Eldur? Svona veikli, sko. Við skulum ekki dræða það, nema, er ekki svona smá særingarathöfn á eftir? Jú, Sverrir er Já, hann alltaf afhommaði að Sverrir, hann var alltaf að lýsa yfir. Ég sagði við hann reyndar að þetta væri stór hættulegt hjá honum að fara út í þá vegferð, sko. Því að það getur alveg snúist 180 gráður í höndanum á honum, sko. Já, hann getur honum sjálfur, já. Í höndanum á honum. Sko, Sverrir er náttúrulega ekki þekktur fyrir að láta hlutina stoppa sig. Nei. Nei, maður veit ekki hvað Sverrir hefur verið eða hvað hann hefur gert, sko. Ég veit hann hefur gert ýmislegt. En svo við snúum okkur bara aðeins að smá alvöru, Eldur. Þú varst Héraðsdómi í gær. Geturðu sagt okkur hvað þú varst að gera þar? Já, ég var í Héraðsdómi í gær. Það var svona eftirköst kostningabaráttunar í fyrra. Þetta var svona furðulegt atvik sem kom þarna upp í blálokinu kostningabaráttunni í fyrra að þá tók Bergsteinn Sigurðsson viðtal við hann Arnar Þór Jónsson. Já. Og Er þetta forsetakostningar? Já, nei, ég er að tala um alþingiskostningar í fyrra vegna þess að Arnar Þór hann náttúrulega stofnaði lýðræðisflokkin hann í fyrra. Og við buðum þarna fram í öllum kjördæmum og ég var oddviti flokksins í norðvestur kjördæmi. Já. Og svo bara í blálokkin þá er viðtal við hann Arnar Þór og þetta var bara eins og drive-by shooting, sko, þá bara ráðist á mína personu að mér fjarstöddum.
og sagt mig að ég hefði uppi hatrama og transfóbiska umræðu að ég hafi talað illa kynfæri nafngreindra mannesku og ég hafi verið hirtur af lögreglunni fyrir að ljósmynda börn á skólalóð og þú veist, þetta var ekkert af þessu rétt þetta bara hellað klikkað, sko. Þannig að bara meiðir því, bara bókstaflega og rópurur. Já, algjörlega og það var náttúrulega ekkert annað í stöðinni fyrir mig en að fara í mál í raun og veru hef ekkert val, skilurðu. Nei. Og málið var tekið fyrir héraðsdómi í gær og það var bara spennandi að sjá hvernig þetta mál fer því að RÚV viðurkennir að hluta til sök. Þeir, við báðum að þeir myndi leiðrétta þetta sem þau sögðu. Þeir kom ekki með leiðréttingu, heldur komu bara með aðrar rangar fullyrðingar og enga afsökunarbeðni. Og þetta taldi stofnunin vera fullnægjandi 3 dögum fyrir kosningar. En þetta hrindir af stað annarri atburðarás sem sú að þegar náttúrulega búið að ljúga upp að því í beinni útsendingi sjónvarpi af þér fjarstöddum að þú hafa verið raun og veru, það náttúrulega refsiverð háttsemi að vera á skólalöð án leyfis og taka ljósmyndir af börnum, við skulum bara, þú veist, það er refsiverð háttsemi. Fólk ekki að deyja úr spenningi fyrir að kjósa þannig fólk heldur, sko? Nei, og það var náttúrulega sagt að ég hafi verið hirtur á lögreglunni, þannig að mitt fyrsta skref þegar það 3 dagar til kosninga er náttúrulega að hreinsa nafn mitt eins og ég get áður en fólk gengur að kjörborðinu og ég leita til ríkislögreglustjóra til að fá málaskrána mína afhenda til þess að geta sanna það að ég hafi aldrei verið handtekinn og aldrei komist í kast við lögin og þeir ætlu að nota 30 daga í að afhenda mér málaskrána 3 dögum fyrir kosningar og það er ekki fyrir en kosningastjórin okkar og við bentum á að þetta væri kannski mjög líklega á því svæði að þú ert að eiga við kosningar, þú veist, þetta væri, þú veist, election interference eða þú veist að afskipta af kosningum, óeðlilega afskipta af kosningum og þá sögðust þeir alltaf taka bara 1 sólarhring í verkið og látum hafa málaskrána. En í staðan fyrir að ég fái málaskrána, þá hringdi maður frá lögreglun á Suðurnesjum daginn eftir og ég bara láti vita að ég hafi verið kærður af samtökunum 78 fyrir einhverja 6 samfélagsmiðla posta og að ég þurfi að koma á lögreglustöðina í yfirherslu eða að vera handtekinn. Þannig að... Og fyrir hvað voru þeir að kæra? Ég samsagt undir sakamálarannsókn ennþá, það er ekki búið að gefa þetta ákæru í málinu. Lögreglan samt búin að fara nokkra rúnda frá Reyðarfirði yfir á Breiðdalsvík að leita mér, sko. En svo þegar ég gef mig fram og segja ég skal koma og ég er tilbúin í skýrslutökur, þá vil ég ekkert að mig vita. En ég kærði samsagt fyrir að gagnrýna fjölmiðil sem heitir Pink News fyrir að tala vel eða mæla með brjóstagjöfum karla til ungbarna og ég er kærður fyrir að gagnrýna Alþingi fyrir að setja lög þar sem þeir tala að karlar sem fæða börn eiga að vera skráðir feður þeirra en við vitum það náttúrulega að það eru konur sem fæða börn og eru það væntanlega mæður barna sinna en núna er það í lögum að feður geta fætt börn og eiga að vera skráðir feður. Ég finnst þetta rosalega áhugavert og hefur þótt að lengi með það sem þeir kalla skilgreina sig. Þess að þetta sjálfskilgreiningavald. Já, þess að ég er með svona aðeins annað teika að heldur en kannski flestir. Ég kem með svona frá raunvísindagrunni og svona grunnurinn af flestum sönnunum og útleiðingum og svona að skilgreina hluti. Og ef að ég segi til dæmis að ég myndi skilgreina mig sem hest, þá ég ekki að skilgreina mig sem hest, ég að endur skilgreina orðið hestur og núna þýðir orðið hestur helgi. Og það þýðir það að þig vantar eitthvað orðið yfir hest, af því að núna þýðir að helgi í rauninni. Þú veist hvað ég meina? Þú veist að þú getur ekki lengur gert greinamun á því. Ég veit hvað við. Inntakið í tungumálunu það að þú getur gert greinamun á hlutum.
það hugmyndin og að halda það að tungumál sé bara eitthvað sem þú getur manipuleitað eins og þér hendar, það hefur alveg gríðarlegar afleiðingar eins og lagalegar. Ég meina, ef þú væri með lög sem að já getur þýtt nei eða nei getur þýtt já eða veistu hvað ég meina, þú veist, Já. ég meina þetta breytir óslega miklu. Það er verið að gera þetta, það er búið að gera þetta til dæmis við orðin kona og karl. Ég meina, ef þú skilgreina því sem ref, þú mátt ekki erfa einhvern sem að, þú veist, dýr með ekki erfa einhvern. Nei. Þú veist, þetta ekki Nei. skilur, þú veist, þetta getur Nei, haft einmitt. miklu stærri. Þú nýtir ekki mannréttinda ef þú ert köttur eða Nei, eða refur, já, skilurðu. akkurat. Þannig að Þetta er svolítið stærra heldur en bara þetta. Já. Þú meira alveg kalla Segjum eða sem þá svo- hefur svona lagalega kannski aðra þýðingu. segjum sér svo að þú skilgreinir sem hundur, Mhm. þú býtur barnið hans Jóns Já, þá getur Jón bara farið með þitt til dýralæknis og látið lóa þér. akkurat. En ef hann skilgrinn sér ref, mætti ég þá bara skjóta hana sem hann er? Það hlýtur að vera. Já, nema ég væri á friðu svæði. Ég myndi halda mig bara að nú vesturum alveg. Nei, en við sjáum þetta, sjáum það að búið að gera þetta til dæmis við orðið kona og karl. Já. Núna hafa flestir örugglega heyrt þessi orðskrípi sískona. Já, ég heiti það, já. Ég hata Og þetta sísk. þannig að núna er konur sem að talin svo trú að þær séu sískonur, þannig að þær eru ekki bara konur, sko, en transkonur eru konur, en venjulega konur eru sem sagt sískonur. Ég hef tekið Þú eftir veist, þessu. þannig að það er búið að taka orðið svona eignanámið, slíta það úr sambandi, þannig að kona er ekki lengur bara kona. Mhm. Þú veist, það er ekki nóg fyrir konu sem er líffræðilega og það er bara kona, sem er kona, hún verður að kalla sig samsagt sískona til þess að þóknast einhverju tilgreiningu annara. Það er, hérna, hann Benóni spyr, því ég veit svari við þessu, hafið lesið lögin um sjálfræði, þau eru svo hræðilega skrifuð, Alveg skelfilega. laga skilgreiningum og glæni hugtök sem er ekki einu sinni skilgreind í lagatestunum, gali dæmi. Eldur, þið voru nú heldur betur að reyna að stoppa þetta þegar þetta var gert. Sko, við vorum ekki stofnuð þegar lögin um kynrænt sjálfræði voru að fara í gegnum þingið og tóku gildi. En Má ég spyrja? Já. Hvaða hagsmunahópar koma að því til dæmis þegar að er verið að stofna svona lög? Því að mér finnst alveg sama, kannski tengst þessi ekki beint eins og til dæmis lög hérna forsjá og umgengni og allt svoleiðis, að þá er einhvern veginn allir aðrir sem koma að því heldur en kallmenn. Einmitt. Þú veist, er þetta svipa með þetta eða? Þú veist, Sko, lögin, það er bara allir á sömu hliðinni sem að koma að lögunum til þess að skrifa það. Því að sko, finnst þetta ekki- þú veist alveg hvernig góðgerða geirinn hérna á Íslandi og já, annars staðar á Vesturlöndum er orðin. Það er ekkert grasrótastarf lengur í þessum hérna félögum. Samtökin 78 voru grasrótasamtök eins og LGB-samtökin sem ég fór fyrir þangað til fyrir stuttu. Já. Þú veist, við höfum til dæmis ekki fengið einustu krónu úr vössum skattgreiðenda og ég ætla bara að biðla til, þú veist, nýs formann þeirra samtaka og þeirra stjórnar að halda þeirri vegferð áfram, því að það er rosalega mikilvægt, tel ég, að grasrótastarf færist tilbaka til bara venjulegs fólks. Þannig að grasrótin sé líka fjármögnum þá af almenningi en ekki ríkinu. Nei, að grasrótin sé sko bara að þetta sé fjármagnan af stuðningsaðlum, af fólk sem virkilega styður málstæðin og lætur sér málstæðin varða í staðan fyrir að vera að vaða ofan í hérna ríkissjóð eða Það verður svolítið svona þess áskynja að fólk sem er að fá styrki frá ríkinu einmitt í þessum erindagjörðum, þetta sé svolítið svona pólitískir hagsmunir, eða sé svona já ok, ég styrki ykkur þetta, þið talið vel mig, ég talið vel þig, við bökkum svolítið hvort annan upp og þú sér það að bara eins og til dæmis með samtökin 78, það er til dæmis gott dæmi, það rignir bara þarna inn peningum. það rignir þarna inn peningum og þau hafa greiðan aðganga ríkisútvarpinu, það liggur við að sko að ef þú flautar á einhvern Ég myndi bara segja ótakmarkaðan. Já, þau hafa ótakmarkaðan aðganga að stúdíu ríkisútvarpsins Hafinu við gaggrinni? hafin yfir gaggrinni og fá enga, sko, ekkert pushback frá neinum, já. Nema, þú veist, ég var svo hissa að hérna Snorri Másson og Þorbjörg mættu þarna í þetta fræga kastljósvita. En málið er það,
ég fer ekkert ofan að því að þau tvö, sem sagt Þorbjörg og þessi þáttastjórnandi, þau ætluðu sér að sópa gólfið með Snorra. Það var alveg augljóst. Ég hafði... Þessi þáttastjórnandi dró aldrei til Snorra. Það var alltaf verið að stilla honum upp, maður tók alveg eftir því. Ég skal viðurkenna það, ég var skítræddur fyrir, sko, áður en þátturinn byrjaði. Ég held ég hafi fengið veður á því að Snorri væri að fara að mæta Þorbjörgu, sko, hálftíma, 3 korterum áður en þátturinn byrjaði. Og ég hugsaði með mér, sko, og með fulli... Nei, ég ber enga virðing fyrir henni í raunni. En hérna, sko málega það Þorbjörg Þorvaldsdóttir, hún hérna, það þarf ekki mikið til þess að hafa hana í rökræðum. Það sást nú. Hún sko, ég veit... Hún sá meiri sér alveg að stónu hluta bara það sjálf. Já, hún rétti sér reipi sjálf til þess að hengja sig. Oh my god, nú lefst að hvetja hana til þess að drepa sig. Þetta alltaf svona. Hérna... hún átti mikið, hennar framlæði þættinu var mest að horfa á hann með svona hnyksla, svona geðveiki sögnaráði, konu sem ekki vön að sé ég hafði eilitlar áhyggjur af Snorra bara hvort hann væri nógu vel lesin að hann færi þarna inn og væri bara ekki með eitthvað þvælu en það vantaði svo sem alveg eitthvað upp á rannsóknir og svoleiðis en hann kom stórkostlega út úr sem fannst mér varst að koma mjög vel frá þessu en bara út frá hérna málflutningi Snorra í þættinu þá vissi ég líka hvaða rannsóknir hann hefði lesið hann hafði lesið rannsóknir Rita Kertu Kaltiala sem ég hef vitnað í sjálfur þannig að það heyrðist á honum hann talaði sérfræðinga í Finnlandi þá vissi ég strax, hann tala Rita Kertu og ég hef hitt Rita Kertu Svo sænsk rannsókn sem var stór sem var svona, hún var svolítið svona stærsta sem hefur verið gerð, ég las hana Mér finnst líka svolítið mikilvægt að fólk átti sig á því að þeir eru að lesa rannsóknir þá þarfst að fara í aðferðafræðin á rannsókninni þú þarfst svolítið að rýna í það og þú þarfst að kunna það er ekkert fyrir alla Nei, og þetta er ekkert bara fyrir hvern sem er að fara í og lesa þetta en aðferðafræðin er í raun og veru mikilvægasti þátturinn í þessu hvernig rannsóknin er framkvæmd og því miður þá eru við að sjá sko fjöldan allan af samtökum og sérstaklega þessum samtökum sem eru þarna á þessum hugmyndafræðilega hérna á þessari hugmyndafræðilegu hlið að rannsóknina sem þetta gerir hérna aðferðafræðin er þannig gerð til þess að ná fram fyrirfram ákveðin Þetta er bara fölsun, ég vann sem vísindamaður í þó nokkur ár og hérna var að vinna þá að doktorsgráðu í líf- og læknavísindum og lesi mjög mikið af rannsóknum og þú veist kannski betur að mér þetta margir vísindamenn sem eru mun betri en ég í því en maður tók eftir því að það var verið að reyna að búa til hópa sem kemur vel út Amsterdam rannsóknin, ég veit ekki hvort þú hollensk köllu kannski protocol Já, og hún kemur þannig út að þeir taka sérst hópa einstaklingum og hérna taka út alla með gera vandamál, innhverfu og bara þú veist ef það var einhver problem þá eru þau tekin út og þau enda með 20% hópnum einhvers leiðis minnið að það hafi verið 50 einstaklingar þegar það var búið að taka út einhverju sem hafi dott út og niðurstaðan er svo að þá var ekki lækkun í sjálfsmorðstíðni þú veist að það var ekki hækkun kannski heldur þú veist það bara svona breyttist ekki en það er þess að hópurinn sem hefur komið best út af öllum og þá er maður svona alveg bara svona ok, þannig að af þeim og það eru svona 88% sem að láta bara að þessari hegðun, þá erum við 12% eftir þannig að þetta er þess að 12% hópurinn, þannig að 20% af þeim hópi sem var þá 2,4% heildarhópnum að það sé að tiltölulega árangurslaust að setja á einhvern kynleiðréttingu þeir reynda að sögðu þeim liði betur sem er náttúrulega en þetta er líka huglægt matsóldið skilur en svo er líka að þetta eru karlar sem hafa verið sem eru að fara í kvenlíki í þessari rannsókn okay. veist, það sem er hvatinn af þessu það er þegar þessir miðaldra karlar vilja fara í þessu kynleiðréttingarferli eða í þetta og þetta voru miðaldra karlar já. Þannig að það er nú svolítið annað kannski heldur en fólk sem því að mengið hefur í raun að verið breyst svo svakalega mikið síðastliðin 10-15 ár þegar núna erum við fann að sjá allt þetta samfélagsmitt og meðal kvenna
sem Og vilja líka bara miklu yngri hópa. miklu yngri hópa og Hvað erum við að tala um? Við erum ekki að tala um einhver 4.000% aukningi í þessu meðal 6.000% aukning síðastliðin áratug eða frá 2010 til 2020. hjá konum bara. Og menn tala að þetta sé svona social contagion. Já, en það rosalega viðkvæmt að segja það. Mér alveg saman það, ég tala að segja bara sannleikann. Transaktivistarnir Mér finnst þetta miklu uppbyggilegri umræða eins og þú veist, það sem við erum að gera hérna. Við erum að ræða rannsóknina, við erum að ræða hana hvernig hún var gerð, má gaggrínuna, þú veist, frá báðum hliðum. Við erum bara að taka heiðarlega umræðu. Og með það kannski leiðarljósi að hún gagnist þeim sem að fara í gegnum ferli. Þú veist, ég myndi halda það, ég meina viljum við ekki báðir að fólki líði sem best og já. Það hlýtur að vera markmiði hjá okkur öllum. Akkurat sko, þú veist að mér svolítið ljótt að dæma það sem eitthvað slæmt eða vont og það sem að ég svona tók eftir svona býtu bróðu parturinn sem aðilum sem að töldu sig vera trans og skiptu svona skoðun og þeir eru bara gay. Já. Og ofta einhverfi róinu. Já. Mjög svo. Ég bara stór partur. Já. Sko góði félagi minn, Dr. Asakim, ég veit ekki hvort þú hefur lesið bækuna hans Trans og Detrans. Nei, ég hef ekki gert það. Hann vann lengi vel hjá Tavistock í London. Já. Og hann segir það fullu fetum og hann búinn að vera í þessi bransa, skulum við segja, með kynama og líklega einn af færustu sérfræðingum þegar kemur að sem svokallum kynama, gender dysphoria. Já. Og hann segir það fullu fetum að 100% ungra karlaða drengja sem vilja fara í kynleiðréttingarferli eru allir einhverfir, 100%. Já, það sem að mann grunaði, sko. Tölurnar, ég sá að þetta voru 20% í hollensku rannsókninni, Dutch Protocol, ég hafði rétt eftir, og minnir að það hafi verið 30-40% þar. Já. Sem að voru með svona mid to severe einkenni, miðlungs til mjög mikið. Þannig að þú veist, ég veit það ekki, mér finnst svona að sumir hafa borðið þetta sama við að ef að þú veist, þú voru anorexíu sjúklingur, voru stelpa og ég var að horfa á því, þú veist, mátt núna alveg fara að missa aðeins, sko. Já, en mér langar aðeins að fara aftur í spurningur hans Benonís. En þess að spurningin hans var hvort að við vitum hverjir hafa skrifað þessi lög og þetta væri allt hringlega skilgreiningar. Þetta er rétt áleiktað hjá honum. Við höfum séð þetta í mörgum lagafrumvörpum jafnvel eftir lögin kynrænt sjálfræði. Það varði nú allt vitlaust árið þegar samtökin 22 sendu inn umsögn við svokalla bælingameðferðar frumvarp. Þú heldur betur að finna fyrir því. Já, því að við báðum að kynhneigð yrði skilgreind, vegna þess að átt að banna sem sagt bælingameðferð þegar kemur að kynhneigð og kynvitund. Þannig að við báðum hvað er kynhneigð? Er það allar þessar 14 nýju kynhneigðar, að þú sér pankynhneigður, BDSM-hneigður, hvað heitir þetta allt, eikinnhneigður og undir eikinnhneigður eru vist einhver 14 önnur afbrigði, þú veist þannig að við erum komin sko í að þriðja tug kynhneigða því að sko, við erum aðtöð það eru 3 kynhneigðir, það eru 2 kyn, 3 kynhneigðir, þú ert annarkvar samtví eða gagginnhneigður og þú ert kona eða karl, drókslega hallarislegt, ég veit það, en þetta er bara staðrind málsins. Þannig að hvað er verið að banna eða hvað er verið að leggja til að það sé bannað. Ef þú ert BDSM-hneigður og við förum heim og þú ætlar að berja mig í rúminu skilurðu og ég segi nei, ég vil ekki þetta og ég fíla ekki og sér svona og ef við ætlum að vera saman og verða kærustupar eða eitthvað, þá vil ég ekki að þú sér BDSM-hneigður. Ég þá að beita nauðung og blekkingum gagnvart þér að þú sér BDSM-hneigður? Væri það bælingameðferð? Væri það bælingameðferð? Og svo þannig að bælingameðferð þetta er það sem kallast að hafna einhverjum þú veist conversion therapy á ensku, við eigum ekki almennilegt orð yfir en ég hefði haldið að bælingameðferð var einhver svona, þú veist að taka inn einhver bæringar, rafstuð eins og mun fara fram í ég held actually að það væri, þú veist að taka inn einhvers konar blokkera til þess að hindra kynþroska eitthvað svoleiðis nei, það er ekki það það er náttúrulega bara puberty blocking en bælingameðferð er sem sagt sko ef þú ferð til trúfélags sem reynir að
sannfærið það að þú sért reyna að afhóma þig eins og við ætlum að reyna hér á eftir. Við ætlum að reyna að gera á eftir, sko. Good fucking luck. Mér langar líka að benda á rannsóknu, þú varst með nafnið á þessari konu á hreinu, en það var kona í Bandaríkjunum sem gerði rannsókn sem kostaði yfir $10 milljónir og spannaði einhver langan tíma með gríðarlegum fjölda þáttakanda og þau voru sem sagt að gefa börnum sem sagt hormónablokkara í rauninni, ef ég maður rétt, og á þessu sem að voru komin þangað og hún reyndi að fela niðurstöður rannsóknarinnar þegar að komið í ljós að það var engin mælanlegur árangur af líðan ungmenna eftir að hafa verið gefin hormónablokkara eða crosshormón, ég man ekki hvort það var. Þetta er náttúrulega eyðilegur narratív. En eina ástæðan fyrir að þessi rannsókn sem að, eins og segi, hún kostaði yfir 1,5 milljarð íslenska króna í framkvæmda tugum manna. Þau stinga því undir stól, fela rannsóknir sem þeim ekki þóknanlegar, sko. Það er samstarfsfólk hennar sem í rauninni bara sko, ef þú værir kúarna til að leggja þetta fram eða gerðu það fyrir hennar hönd og þetta er einhver helsti sérfræðingur Bandaríkjanna í þessum málum. Sko, þeir hafa stundið þetta grimt sumt af þessu fólki og fólk sem innan vébanda W-path sem eru samsagt þessi svoköllu alþjóðlegu translækningasamtök en við getum kannski rætt. En venjulega sko, þú veist, í lyfjalæknisfræði, að ef þú ert með lyf og þú felur skaðsemi lyfsins eða meðferðarinnar, að þá má sækja því saka, hefði ég haldið. Þannig er þetta sálrænt, ég veit ekki, og engin mælanlegur árangur, væri það, allir það myndi teljast eitthvað? Já, mælanlegur og ekki mælanlegur, sko, við erum náttúrulega, þú með sjálfsvíkstíðni, það er mælanlegust og hins vegar ertu með svona huglægt mat þegar ég segi, þú veist, hvernig ertu í dag? Þú veist, og þess vegna margar þessum rannsóknum eru huglægar þar sem hefur verið að spyrja leiðandi spurningum og svona, þannig að já, ég hafði haldið það að þú gætir alveg, ég meina, það er til stöðlu próf og annað og ég meina, þú veist, þegar þú er konum í 30, 60, 50% sjálfsvíkstíðni þá hlýtur náttúrulega að vera að spyrja hver árangurinn þeirn er. Já, en það er náttúrulega líka mörg önnur siðferðislega álitamál. Það kemur að þessari iðju, alveg óháð því hvort að viðkomandi sé 10 ára eða 50 ára. Þannig finnst það alvarlegra með börn, sko. Auðvitað er það alvarlegra, sko, þetta er það sem við ættum að vera sammála sem samfélag, sko. Ég bara skil ekki hvernig fólk getur ekki verið sammála þetta. Nei, engar að þessum Eru þið ekki, sorry, ég bara verða að grípa þennan fram í fyrir, eru þið ekki búin að átta ykkur á því, að hjá bara ákveðinu þá skiptir ekkert meira máli en málstaðurinn og ekki bara börn heldur hjá fullt af fólki, ekki þeirra eigin börn. Þau skipti ekki einu svona jafnmiklu máli á málstaðurinn. Sko. Nei. Það er bara ofar öllu. Það er eitthvað verðmæta gildi eða svona matið eða svona forgangsröðunin hjá sumum af þessu fólki. Hún er bara svo brengluð. Ég meina, þú sér það eru 50% líkur að þú fyrirfarið þegar þú ferir í gegnum einhverju ákveðna meðferð, eins og við erum að tala hérna. Og þú fer að kynna þessa hugmyndafræði fyrir börnum. Þú fer að lappin í leikskóla, þú fer að lappin í grunnskóla, þú fer að lappin í gagnfræðiskóla, menntaskóla. Að þá verður að tala að 1,3 til 1,2 helmingur aðila geti fyrirfarið sér sem afleiðingu ef að þetta er raunverulega félagslegt smit eins og social contagion, eins og við tala og ég spyr undir þeim kringustæðum og ég bara spyrja að því mér finnst það bara eðlilegt sem bara svona maður með vísnarlegan bakgrunn erum við þá ekki að drepa börn? Erum við þá ekki að drepa fólk ef við erum að gera þetta og hvað er það annað en morð? Já, svo er það líka, en svo er það önnur Kannski að gáleysi? Já, en svo líka verðum við líka að taka inn í breytuna að þessi stórkostlega sjálfsmorðsmýta meðal transfólk, hún er stórlega ýkt, hún er oft notið í svona rökræðum til einmitt til þess að koma í veg fyrir þessa umræðu að sjálfsmorðstíðnin sé svona svakalega há hjá börnum og ungmennum og fullorðnu fólki sem er í ferlinu en hins vegar þá leina þau oftast nær því að sjálfsmorðstíðnin toppar mörgum árum eftir aðgerðir og það talaði hversu löngu eftir 8 ár þá nær hún svona hámarki en verðum ekki fyrirgeðu, ég held að vera búin hún nær sérst hámarki 8 ára setna og
En þetta presenterað þannig Þetta presenterað þannig að líður svo illa því að það ekki búin að fara í gennum ferlið og það sjást hann fyrir það fyrir sig. Ég lendi í raukræðum sem að þessu kastaði að mér. Það bara ekki rétt heldur og svo okkur líka talin trúum að transfólk verður fyrir svo miklu aðkasti og árásum og morðum og þess að þar. Þú veist, til dæmis í Bretlandi þá hefur eitt morð á transmannesku verið framið síðastliðin 10 ár. Ég rak augunni. Það var úlingur, 16 ára úlingur sem var myrtur af jafnöldri sínum og ekki fyrir það að vera trans. Dómarinn komst ekki að þeirri niðurstöðu. Það var bara basic hnífaglæpur á meðal ungmenna. Við höfum rætt þetta mál og það er einmitt þannig að það bara var í dagbókum morðingjans og allt svoleiðis að Herðu, þakkaði fyrir, samtökin 22 og okkur var spyrða saman við þetta morð í ríkissjónvarpinu í fréttum. Takk Alma Ómarsdóttir og maður skrifar þessu hiski e-mail og fær ekki einu sinni svar við þessu. Þar fekk Ugla að rugla enn eina ferðina í ríkisútvarpinu. Það var morð í Bretlandi og það bla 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 og það er svona umræða að gerast á Íslandi. Samtökin 22 eru stórhættuleg samtök trúaði að kynnu séu 2. Sjokk horror. Ég verði að skjóta henni helviti fyndna hérna. Ég var að tala í dag sko, ég sagði þessi Ugla þarna og það hélt eitt sko, ég var að uppnefna einhverja konu. Og mér fannst það svo fyndið það. En Ugla sagði þetta líka í viðtali á Þóra Tóta í einni pælingu og sagði að það hefði verið ástæða alveg blóðmjólka þetta eina morða úlingi sem er fram að öðrum úlingi. Sagði að þetta hefði verið framið út af manneskja var trans. Sem er bull, dómarinn komst ekki að þeirri niðurstöðu. Nei, ekki bara komst ekki að þeirri niðurstöðu, heldur bara það var í dagbók, morðingin hér dagbók, eitthvað svona brengla. Já, var með killist og allt. Og það var ástæðan var hafði ekkert að gera með trans, þau langaði bara svo að drepa ykkur. Og nýlega rannsókn fjölmiðlanefndar hefur komist þeirri niðurstöðu að þeir hópar sem eru minnst hataðir í samfélaginu, það er nummer 1 konur, þá 0,5% og ég var ekki sangið neður að trans var 0,6 og ég hugsaði með miðflokk þegar voru í 15 eða eitthvað, ég hugsaði með mér það við erum að tala um að þurfti bara sér haturslöggjöf fyrir miðflokksmenn þannig að ég svona, maður svona býtu ok, þú veist, kannski gæti verið að fólkið sem að tala um hatur mest. Herðu, ég þarf að vera með búkmyndavélar á mér niður í bæ út af þessu fólki sem þykist vera að hata svona svakalega. Þú veist, það þarf ekki að verjast mér, ég þarf að verjast þeim. Það upplifir svona réttláta reiði, maður sér það, þetta upplifir réttláta reiði. Mér fannst svo áhugavert og fljótlega eftir viðtalið við Snorra þá vorum við með svona auka þátt og hún hugsaði til þín og þú varst ekki á landinu og hún segir hvað heitir hún, Þorbjörg, verður ekki rétt, Þorbjörg Þorvalds, já. Þá er verið að tala þú veist, á að taka þessa umræðu og að tala trans og að tala þú veist, og hún segir bara nei og hún vill það ekki, hún vill ekki að þessi mál séu rætt og maður er bara svona, og vill bara eiginlega banna það, má ekki rætt og maður svona hugsa með sér býtu, þú veist, þetta er í eðlisínu bara stjórnarskrárbrot, þú ert að reyna að meina fólki tjáningafrelsi, málfrelsi, þú vill stýra því hvað aðrir segja og þú upplifir aðra sem einhverja illa, þú veist, hvenær voru það góðu gæjarnir sem voru svona að reyna að koma í veg fyrir að aðri fengi að tjá sig eða fengi tjáningafrelsi og rítlust og þeir hafa sko stundað að saka alla aðra sem er ekki á sömu skoðun og þeim svo kalla upplýsinga óreiðu. Veist, en á sama tíma þarf maður alltaf að reyna að fá þetta fólk til þess að tala. En þið er aldrei tilbúin að tala eins og við erum að gera rannsóknirnar og fara yfir aðferðafræðina eða svona skauti í gegnum. Veist að ég er búin að bjóða eins og marg ofta að koma í svona, þetta væri perfekt að hafa þig í svona setti. Ringborð, þú veist, kannski ég, þú, tveir, því aðrir svona hérna megin við borðið. Og einhver svona regulator sem ári fer. Og tala við hinn og svo moderator og regulator skiluru. Það sem við getum skipst á upplýsingum, reynda að komast að svona sameiginlegri niðurstöðu, nálgast hvort annað. Akkurat, reyna að komast að einhverju sannleika. Já, og einmitt, og er það ekki það sem ætti að vera markmið, að við erum að reyna að finna út mér finnst eins og ég og þú sem að gera það, mér finnst eins og þau séu frekar að reyna að þröngva einhverju svona. Við ætlum að fara aðeins í kommentina. Þetta er heppilegur tími. Af spjallinu okkar og þá er ég svona miðalltaf við kommentin á hálftíma fresti en
Það vill nú verða allir gangur því við verðist vera með svo mikið hátíð allir Þú mærst ekki hvernig það er stafað. En ég ætla að byrja á að adressa Láttu mig taka þetta. Ég ætla að byrja á að taka fyrir ummæli sem að ég reyna að bæta íslenskunni hjá mér eftir að Gaurinn hakka þessi í okkur sinnstu ykkur fyrir að sletta svona mikið. Það er stórfurðuleg glös, segir Árni. Herðu, ég keypti Oktoberfest tilboðs drykkjarhorn í Hagkaup. Geggja, sko. Og ég vissi ekki að þyrfti skrúur til að setja þau saman. Ég held að standurinn kæmi tilbúinn. Þannig að við vorum aðeins að setja þau saman og þetta eldur segist fílaðu betur á hvolfi en að öðru leyti þau mjög góð. Þetta stanga sem með þeim. Já, þetta eru vikingadrykkjarhorn nema úr gleri, þannig að við ætlum að halda okkur við það. Þetta verða mögulega bara official drykkjarglös bjórkassins nema við finnum einhverja, ég fann ekki nema líterskönnur, mér varst það ekki nógu gott. Talandi drykki, þá vantar mig Ég þarf ekki bara að fara að drekka bjór. annan bjór, ef þú væri til að rétta annan bjór. Vorum við búin að fara yfir af hverju ég er með færiskan bjór? Við ætlum að myndust á færiska bjórin en ekki af hverju. Nei, og þú veist, já. Hvað með það? Ég hef ekki geðið mér að kaupa Egils bjór eða nokkuð skapaðan drykk frá ölgerðinni eða neitt þvíumlíkt. Þeir voru ekki fyrsta regnbogavottaða fyrirtæki. Þeir eru að prumpa alveg fullt af peningum í transiðnaðinn og þennan brjálaða mannréttinda Þessar málfræðibrenglun líka. Og málfræðibrenglun, þú veist, þeir eru að fjármagna eyðileggingu íslenskunar, afbökun raunveruleikans og í samtök sem stunda ógagrindar meðferðir á börnum í tilraunaskyni heitir á góðri íslensku hvað? Við rættum þetta í réttasálnum í gær. Barnaníð, sagður. Barnaníð. Og ég fer ekkert ofan að því. Og svo eru þeir að framleiða hvíta orku sem í enskri þýðingu Þetta verður svo dana og maður veldi fyrir sig hvort að þið séu að reyna ítundu svona polarization. Það spurning sko, ég að þið sé að hver sé tilgangur eiginlega hjá þeim með því að framleiða þessa hvítu orku. Og kannski slókan ætti að vera, þú veist, it ain't right. But it ain't wrong either. Eitthvað svona. En mér langar að þátturinn kom með spons. Það kallmennskan sem að byrjar að sponsa þættina. Ekki the veg. Við þurfum ekkert að ræða, kallmennskan er einn af styrktaraðilum þáttarins. Við þökkum kallmennskunni fyrir. Og þökkum kallmennskunni fyrir það. Kærlega fyrir styrkin. Herðu, svo kemur næsta, þá getur maður að opna fyrsta bjórin, segir Magnús Böðarsson, sá miklu höfðingi. Og Sindri Jóhansson segir bjór í bjórkastinu, we're so back. Oh my god. Meistarinn Rúnar Gerard Ragnarsson hilsar og við að sjálfsögðu hilsum honum á móti. Kvöldið ljúflingar, segir Benoni, spurning til elds frá Magnúsi. Ekki frekar óeðlilegt að samkynhneigt fólk eins og margir þeirra sem eru innan samtökju 78 sé að styðja við transhugsun? Fræðina eru þau í raun og veru að minnka eigið mating pool. Já. Hvernig það? Ok, mér langar bara að fá til dæmis bara þitt álit sem samkynhneigður maður. Mundir þú vera með transkonu? Lítur þú að það sem þú veist karlmann að því leitinu til? Það er náttúrulega karlmaður. Ég líti á transkonu sem karlmenn. Ég vil ekki eins og nota orðið transkonu, ég vil nota orðið kvengervill. Ég líti á kvengervla sem karla. Þeir eru ekki minn tebolli en ég veit að það eru sumir hommar sem sofa hjá kvengerlum og ég veit líka karla sem telja sig vera gagginnaða sem gera það en ekki minn tebolli þannig að ég svaraði nei sko já. En en til að svara spurningunni fyrst, dating pool. Já, er það eðlilegt eða bara ekki skektur að pæli í það? Sko, hommarnir hafa verið lítið að spá í þessi mál lengi. En þetta hefur svona aðalega bitna á lesbíunum undanfarin ár. Að lesbíur hafa fundið fyrir ásókn í þeirra rými af hálfu karla sem skilgreina sig sem lesbíur á miðjum aldri af ákveðnum svona með ákveðnar hvatir. Ertu þá að meina bæði að þeirra sé að reyna að komast inn í rýmin þeirra eða þá að komast þá inn í stefnumóta upp eða eitthvað svoleiðis fyrir? Já, hvort ekki, bæði.
og samkynnuðum mönnum okkur stafar náttúrulega engin ógn af konum sem að þykjast vera karlar skilur og það bara líffræðilegir þættir sem spila þar inn í. En eins og til dæmis Buck Angel, vinnur okkar. Já, ég óttast Nei, ég ekki meina óttast, bara sem svona... Ég líti ekki á það sem ógn skilur við rými samkynnaðra karla, við getum alveg... Ég meina sem dæmi bara kynferðislegt aðdráttarafl. Ef þið værið ekki félagar. Líklega ef ég, það ekkert ósennilegt að maður gæti fundist Buck Angel verið myndalegur og annað, en svo þegar maður fer lengra og þá vantar eitthvað sem far hlutina til að gerast, þá eitthvað svona, já, eitthvað í þessum dúr. Ok. Með fleiri? Já, ég meina sama skapi, þá ég hef alveg lendið í að vera með gaur sem var með mikropenis, skilurðu, ekki minn tebolli. Það bara... Það var okkur skellur að vera kannski í botn. Alveg massið. Eða ekki skellur eftir í hvernig þú lítur. Það lítur að vera bara versta spurning sem til að fá að bara, ertu byrjaður? Já, ég hugsa það. En pældi að vera með mikropenis og heimta að vera topp. Það er ákveðin mér finnst það bara að vera ég dáist að bara the audacity þú veist, wow, þú ert bara þar það er bara þannig. Heyrðu, Benoni segir svo hafið þið spáðið því að L-rúf, ég elska það með að segja L-rúf, það er bara legarúf og skrúf við verðum að reyna að fara að koma rúftart meira í umferð orðinu rúftart, já, bara mér finnst það að vera stórkostlegt orð. Herðu, og ég tel mig eiga það orð. Ertu búin að taka eftir Vókgæslega góðrigurinn. Ég á þetta orð ekki. Þú átt vókgæslegt? Nei, að villi félagin minn. Eftir því sem við Ég heyrði það samt fyrst úr þér. Já, kannski öðruvísi. Ég get ekki eigna mér það. Við þurfum að tala vókgæslega góðagurinn líka, En að því ég best veit, þá ég orðið rúttart og ég vil að það sé nota mikið. En já, Benoni segir, hafið þið spáðið því að L-rúf stundar election interference, bara kosninga, þeir bara blanda sér með beinum og hætti kosningar. Byrjuðu nú á því að ræða það. En mér langar að segja að því að ég fylgdist rosalega mikið umræðinni fram að kosningum og hann Bergsteinn eða nokkur annar starfsmaður Ríkisútvarpsins, L-rúf, þetta var ekki notað neitt annan frambjóðanda. Það var ekki, þú veist, bæði ingangurinn á spurningunum var mjög ósmekklegur sem var notaður eld og það var aldrei komið, nú ert þú með þennan aðila sem að, þú veist, hann er basically bara að segja á sitt ógeðslegur, þú veist, honum finnst þú ógeðslegur. Og ertu, þú veist, endurspegla þessi aðili gildi flokksins. Þetta var ekki gert við neitt annan. Það var ekki flokk eða manni finnst líka. Jú, það var eitt sem var tekið fyrir á Stefáni Einari, en hann var þessi gaur, á netinu, var að segja eitthvað ógeðslegt, skilur. Það átti sér rétt á sér. Já, rétt, ég minna, þetta var 150 ár síðan að hann hafi gert þetta, en ok, anyways, en ef þetta... Þýska stálið. Þýska stálið, já, það var það. Ég er bara þar, mér var drullu sama það mál ef að hann væri ekki svona mikið að setja sig á svona háanhest og grafa upp hlutina hjá öðrum, þannig að mér fannst þetta gott á hann, en mér persónulega, þú veist, mér var skýt samátt, hann hefur verið í einhverjum gilsneggjar, hann miklu ógeðslegri en Egill mér, svo nokkuð tíman. Og veist, hann var að segja alvöru incel shit, Já, núna incel shit. Man ekki eftir þessu, Núna er ég reynslinni ríkari að hafa tekið þátt í kosningabaráttu og hún var náttúrulega rosalega snörp, vegna þetta var stutt kosningabaráttu og svona heildinni litið þá tel ég að hafa verið óheillaspor að ganga til kosninga þarna í fyrra. Við hefðum átt að bíða fram á vorið. Já, ég hugsa það, ég hugsa rétt eftir á að hyggja. Já, eftir á að hyggja, vegna þess að það sem við sittum uppi með núna er bara, ég ætla að fara sem fæstum orðum það, en kosningabaráttan hann í fyrra, þetta voru 6 vikur, ég get sagt ykkur það og ég tala náttúrulega bara fyrir mína hönd, en ég veit að það eru aðri frambjóðendur sem eru eflaust taka undir með mér.
við sem vorum að bjóða okkur fram og jafnvel í oddvitasætunum á listanum, við fengum ekki að ræða þau málefni sem voru okkur hugleikin. Þú veist, fjölmiðlar voru með einhverja bókus og ég leiði mér að segja bókus skoðanakannanir hvað þjóðin vill ræða. Þjóðin vill ræða Evrópusambandsins það verið að ræða vaxtastigið og þú veist, við viljum ræða vaxtastigin, húsnæðismálin og allt þetta, en vildi enginn ræða menntamálin, vildi enginn ræða öll þessi gæluverkefni sem verið að moka peningum og ríkissjóði í, sem eru nota bene verðbólgu valdandi líka. Og það engin, vildi enginn ræða þetta. Ég neita að trúa því ég talaði við fólk út allt kjördæmi mitt og fólk vildi ræða það sem var að gerast til dæmis í skólanum, í menntakerfinu annað, en við fengum bara ekki að ræða þessi mál. Það var vindmyllur, það var hvort þetta virkja, það var peningastefnan og það var hvort að við ættum að sækja aðild að Evrópusambandinu og eitthvað sem átti náttúrulega alls ekki að gera. Nei. Alls ekki, og var ekki forgangsatriði og nú það bara vaxtamálin og húsnæðismálin og svo framvegis þetta brann náttúrulega á og svo manstu býtu, þetta hamarinn að spjalla, hendi honum að fá stóru stökina, því að negla vextina niður. Það er ekkert af þessi fucking gæst. Þetta var feelingurinn en þetta var með að fara alla leiðistir í klísju en þetta voru stóru fjölmiðlaturnarnir 3, MBL, RÚV, Vísir, núna sínmiðlarnir sem tóku kosningabaráttuna í fyrra í gíslingu og stjórnuðu alveg hvað mátti ræða. Ég satt, og það er kannski skemmtilegt að minnast á það fyrst að maður í málaferli við RÚV og annað borð, nokkru dögum áður en þessi drive-by-esk shooting árás var framin á mér í gegnum þriðja aðila. Þá var ég í kjördæmaþætti í beinni útsendingu ásamt Uglu Stefaníu sem þá var oddviti Pírata í sama kjördæma og ég. Þannig að hefði Ríkisútvarpið og ritstjóra kosningasjóðsins verið svona mikið í mun að ræða mitt framboð og mín málefni, þá var ærið tækifæri til þess að gera það í þessum kjördæmaþætti. Hins vegar fengum við sem þarna sátum í oddvitasætunum, fengum ekki að ræða neitt af því sem skipti okkur persónulega máli. Við fengum ekki að kynna okkur sem frambjóðendur í raun og veru og láta kjósendur vita hvaða málefni við brennum fyrir og hvaða skoðanir við höfum sem frambjóðendur. En mætti ekki vera ákveðið svona prótokólarna þar sem einmitt að þeir frambjóðendur og þeir flokkar sem í frambúði hverju sinni hafi svona smá rými til þess að koma sínum málefnum að og hafi þetta svolítið staðlað. Auðvitað, ég meina til dæmis Ríkisútvarpinu, þeir var augljóslega mikið í mun að kjósendur mynda sér skoðun á hvaða skoðanir ég kann að hafa, skilurðu. Hefði það ekki verið beinast við að ég fengi þá að ræða hvaða skoðanir ég hefði? Nei, þú ert eitthvað að miskilja það. RÚV opererar þannig að þeir í rauninni nota bara á mjög stórum skala svo gutur strómenargument. Já. Eða svona strámennis, þú veist, já. Og hvað er það fyrir hlustendur sem að kannski er að velta fyrir sig hvað ég er að tala um? Jú, það er þegar ég geri þér upp skoðanir sem eru kannski algjörsbull og þú hefur ekki, og svo ræðist ég á skoðanirnar sem að þú hefur ekki og reynir síðan að lítillækka þig fyrir skoðanirnar sem þú hefur ekki. Þetta er náttúrulega bara leið að því að ljúga kjósendum og ljúga almenningi og þetta er það sem að Þorbjörg var að gera ítrekka við með Snorra í viðtalinu og maður stöði því hún í rauninni, hann kannski tekur fram ég hata engan, ég vil öllum vel og svo framvegis, þá byrjar hún já, en ég líti á þetta í því samhengi sem hann hefur sagt hún segir þetta fyrst, þú veist, akkurat, skilur það er alltaf, því að þú segir það en þú meinar eitthvað annað. Ég myndi að við getum ákveði fyrir Þorbjörgu að hún hataði fólk og vildi bara stunda barnanýð, þá varum við stoppaður og þá varum við hatarar, það ekki? Og jafnvel kærðið fyrir hatusóra. En ekki öfugt. Nei, en sjáðu til dæmis dæmið. Ég vona virkilega og ég ber virkilega það voni í hjarta að fólk eins og Þorbjörg Þórvaldsdóttir og fólk sem fer fyrir samtökunum 78 vilja ekki börnum illt. Nei, ég held það alveg alls ekki. Nei. Þau halda að þú viljir börnum illt. Já,
en ég get alveg hæglega verið sá maður sem finnst að þau sé að gera börnum illt og jú, mér finnst það en ég ekki vissum að þau séu að því með þeim ásetning að þau vilji gera börnunum illt. Ég held að þau vilji mjög vel og eru inn í þessari búblu og eru með þetta fyrirfram ákveðna form og format og skoðana pakka sem það verður að samþykja. En heldur þetta sé ekki líka, þú veist, ok, þú ert búinn að vera, tökum sem dæmi Egil Helgason, hann algjörlega búinn að mála sig út í hotn og að sjá það einhvern veginn allir, en hann getur ekki hætt. Nei. Það nú færri stærri aðdáendur Egils heldur en, Egil hérna við borðið, formaður í aðdáendaklúbnum. Egil segja hann bara ítlega líka. Já, þú veist, Hallgrímur Helga, það ekki einhverju svona, þú veist, og maður velti fyrir sér, þú veist, á hvaða tímapunkti, þegar að þú veist, eiginlega allt sem að þú hefur verið að halda úti reynist vera að einhverju leiti að mista stórun hlutar ránt. Þú viðurkennir það aldrei. Nei. Þú skautar alltaf fram hjá því og eins og við erum að benda á hérna með rannsóknir og þú veist bara mjög mikið á svona smýr til þeim svo Trump, alveg ofboðslega mikið. Það hefur aldrei einhvern veginn komið fram, heyrðu, já, þetta var allt vitlaust þetta með rússa ásakanirnar eða, heyrðu, það voru reynda 300 undercover hérna gæjar og vettvangi 7. janúar eða þú veist, það var alltaf komið meira og þetta er bara svona endalaus skítur og nú ég ekki að halda því fram að Trump sé heilagur og gerir ekki mistök, því hann gerir mistök og hann getur verið algjört dikk. En þú veist, en það er einhvern veginn aldrei neitt hjá þeim og ég hugsa, og þú veist, mitt input er þetta, á hvaða tímapunkti áttaði sig en geti einhvern veginn ekki bakka út því. Þetta er svona einhver sem hefur rangt fyrir sér í rökræðum og hann skammast sín svo mikið fyrir hann ekki tilbúin að viðurkenna. Já, hann ætla bara double down og sekkur bara með þessu skipi. Það sem er orðið þekkt í þessu er að meðan þú tengir skoðanir þínar svona mikið við identityið þitt. Með öðrum orðum með þú segjum að þú sért transmanneskja og það er skilgreiningin á sjálfu sig í staðin fyrir að þú ert skemmtilegur, þú getur talað um endalaust hluti sem þú ert en svo vill bara svo til á sér transmanneskja. En að því að þín helsta skilgreining væri að þú sér trans, þá getur ekki bakka með það. Það er orðið svo skoðun þín er orðið svo nátengt öllu sem að þú getur ekki gert það nema bara þú setja bara stróka sjálfa því út að einhverju. Þú ert basically að segja að þetta sé einstaklega búin að skilgreina niðurstöðuna í staðin fyrir að taka hlutlægan veruleika og reyna að komast að niðurstöðu út frá honum. Já. Það er rauninni munurinn og þá getur þú bara eins og segir, getur þú bara endað á einni niðurstöðu. Ég er sammála þessu. En ef ég gera allt mig aftur, ég er svo mikill narsisisti. Já, ég meina þú gestur þáttarins, þú má taka þetta allt þig. En ef við búið að vara okkur við þér. En ef við skoðum þetta kannski út frá því sjónarhorni líka, þú veist, það er náttúrulega, ég kallaði Trumpist og allir fæl, þú veist er eitthvað sem þú ekki kallaði? Nákvæmlega, en ég hef alveg þurft að dansa nokkra hringi í kringum sjálfa mig og spurt sjálfa mig að því, ekki, þú veist, ætti ég kannski að draga mig bara út úr þessu vegna þess að þeim tókst og þú veist, bara klapp fyrir Ríkisútvarpinu, Samtökunum 78 og þessi vitleysingum. Þeim hefur alveg tekist að búa til ákveðna mynda mér sem einhverju skrýmsli og þú veist, og þeim tókst það greinilega tekist það nokkuð vel. Ekki það vel, ég allan vissi það ekki, þannig að þú veist, ég kannski bara í svo þægilegum bergmálsvelli fyrir þig. En þú veist, ég hef alveg oft veltið fyrir mér, kannski betra að ég stígi bara út úr þessu vegna þess að eins og þú segir, þegar fólk bara sekkur lengra og er búið að segja ákveðna hluti, gera ákveðna hluti, taka ákveðna aðstöðu gegn nafngreindum fólki að það getur ekki spóla sig upp úr þessu hjólfari, skilurðu. Er það kannski ekki best að ég sem er búin að vera hvassastur í umræðinni, að ég stígi út úr henni, þannig að kannski að það hjálpi fólkinu út upp. Ég held ekki. Spyrjum okkur þessu, telur þú að baráttan í þessum málum væri betri án þín? Væri öflugri án þín? Nei, ég held ekki. Ég bara fullir hún var Ég held ekki. Ég ætla bara að vera rosalega ósammálaður hérna. Já. Að því að ég hef tekið eftir í umræðinu, við höfum aldrei hist á þur og þú veist að ég fylgst mikið með þér. Hún kannski tekið eftir, ég læka markaði sem hún sagt og gert. Ég er svona... en málið er þetta að þeir sem eru að gagnrýna þig og þeir sem eru að þú veist, gangi skrokka og beita ofbeldi,
það fólki sem að sakar alltaf aðrum ofbeldi, þannig sé ég það er þannig. Það lætur eins og það sé að tala fyrir hópi einstaklinga og tala fyrir öllum sem eru samkynhneigðir eða trans, en málið að þau gera það sannarlega ekki og þau hafa ekkert að þora til þess að gera það og þetta eru aktivistar og fólki sem ráðast á þig, en ekki gleyma því að þetta bara en jafnvel líka kjörni fulltrúar þetta samt bara örlítið fraksjón af fólki og það heyrist rosalega hátt í þeim en yfirgnæfandi meiri hluti fólks sem að heyri þín sjónamið sammálaðir og það algjörlega mín einlega sannfæring, þannig að ég ætla að beða að ekki hætta en þetta líka, og takk fyrir þetta og mér þykir alltaf gott að heyra þetta. En þetta nákvæmlega ástæðan fyrir því að ég fæ til dæmis aldrei að mæta upp í efstaleiti. Ég fæ aldrei að mæta upp í hjá sínmiðlunum eða þess að þar. Það var í eitt skipti sem það næstuði tókst fyrir mig að komast inn í stúdíó hjá sín og það var í Bítinu á Bylgjunni. En hvað gerðu þeir? Tóku annan kvengervil inn í myndina sem byrjaði svo að tala sitt kynlíf þegar við vorum að tala skýrslu sem snýr að transferli barna. Ég ætla bara þú veist, það er allt mengað ég ætla bara að stíga bremsuna, nú erum við greinilega komin í smá intervention hérna, ég ætla að stíga eins bara á bremsunu á þessu sjálfsvorkunna partíi sem að að byrja hérna og bara ég held nefnilega rosalega margir sem að gera sér enga grein fyrir hvar þú hefur verið síðustu mánuðina, þú ert búin að vera á GB News sem by the way komið með fleiri áhorfendur stærra en BBC og Sky stærra en BBC og Sky, þú ert búin að vera út allan heim núna í þessum málum hverjum ekki drullu sama át einhverju skýta aktivista miðlar á Sverri verður náttúrulega brjálaðar á eftir, hann kallaði þetta allt hórur aktivista hórur ég reyndar eftir að hlusta á allt viðtalið við hann, ég búin að hlusta nokkra búta hann á góða sprettistrákurinn. Nei, ég alveg vissum að þetta sé líklega örugglega eitt af bestu viðtölum sem hann hefur verið í vegna þess að ég hef reynslu að vera í viðtali hjá Kittu og það var þitt besta viðtal. Það mitt besta viðtal og ég það bara gæsahúð sko vegna þess að hún lét mig ekki komast upp með neitt og hún spurði erfiðra spurninga og hún gaggrindi mig og hún fyrirfram hjólaði í þig en bara málefnileg. Hún var líka búin að ákveða fyrirfram að ég væri drullusokkur og vitleysingur skiluru og ég fann það alveg strax en hún var she was a good sport fyrir ekki slettu þar. Þetta frábær, hún hérna á broadcast by the way og hún hérna á broadcasti þetta fullorðins, kíkja það og Kitta veit það alveg, ég ber ótakmarkaða virðingu fyrir að hún hafi gert þetta ég held að ég hafi alveg náðinni á mitt band á mörguleiti og hún hlustaði á það sem ég hafði að segja. Maður tekur eftir því að hún hlustar, hún gefur fólk sjans. Mér finnst hún bara frábær. Sérstaklega, mér finnst hún best þegar hún að fá fólk til sín bara svo, ég ætla bara að gefa henni sjárat hérna, bara mér finnst hún best þegar hún að fá fólk til sín sem ekkert endilega sammálinni því hún mér finnst hún vera gaggrinn í spurningunum sínum og mér finnst hún bara, en ekki, hún ekkert að leita eftir einhverju gotcha, hún ekki að leitast eftir að tala um fólk. Hún gerði nákvæmlega eins og ég geri, að þegar ég hlusta á fólk sem ég kannski ekki endilega sammála, hún kom undirbúin og hún var með sína stílabók og var með sína punkta og hún fór í gegnum sína punkta og hún reyndi að ná mér, markmið hennar var að reyna að ná mér á sömu stöðum og hún var bara hissa og hún varð hissa þegar hún náði mér ekki og var svo sammála því sem ég var að segja og það einmitt þessar samræður það eru svo mest gefandi þetta hlutin sem allir læra mest af það var þetta og líka ég fekk gæsahúð aftur það þetta viðtal við Kittu sem var til þess að Arnar Þór Jónsson baði mig að koma í framboð með lýðræðisflokknum þetta var það gott. Þess að þitt innlegg í umræðina og það sem þú eru að tala úti og hefur fengið alveg gríðarlega athygli úti, alveg gífurlega, ég held að fólk gerir sér enga grein fyrir hversu mikla athygli hefur fengið. Að það eru reyna að segja, heyrðu, þú veist, við erum annars vegi kynhneigðir, þú nefndi þér 3 hérna áðan eða þú veist, þú veist, sem er rauninni báðar eða einhvern svona rófa báðum. En þeir eru rauninni að, þú veist, þetta er ákveðin skilnaðar við, heyrðu, þú veist, fettis er annað, skilurðu, og
level að kynlöngun annað, þú veist, asexual eða hypersexual, þú veist, það ekki kynhneigð í eðlisínu. Heldur það spurningum þú veist, hversu mikið þú kreifar kynlíf yfirleitt. Og svo það, þú veist, þessi skilgreiningapólitík sem í rauninni, sem við vorum að tala áðan. Og þetta í rauninni alveg sikkur hluturinn. Og manni finnst svolítið, þú veist, homar og lesbíur búin að fara rosalega langt í að ná bara, þú veist, að vera bara með jöfn réttindi á við alla aðra. Veist, ég meina félagar mínir og vinkonur sem eru þarna, það upplifa ekki að þeim sem mismunað, en þú veist, kannski þekki bara, þú veist, þann hóp. En aftur á móti að þá einhvern veginn nema þú sért hommi eða lesbía með rangaskoðanir þá hægt að mismunna þér. Já, en þú veist það samfélagi sem segist þetta ekki fólk sem endilega í samtökunum 78 málið bara það sem að ég að tala sem að ég þekki en þú veist þá kemur þú inn á þetta sko með einhvern veginn svo koma skilgreiningarnar þær fann einhvern veginn að teika þetta og þetta, mér finnst þetta einhvern veginn byrja og mér langar að spyrja þig í framhald af þessu að því að þú veist hvar byrjaði að fara af strikinu og mér langar kannski koma inn á mína upplifun einhvern veginn, þetta byrjaði svona hei þú veist, við erum trans, við erum aðeins öðru sem með að vera til, ekki mál með við upplýsa ykkur aðeins það hvernig við erum, ekki mál með við fá réttindi á ykkur, ekki mál og svo bara svona hei, þetta bara fair lið skilur, leifum þeim bara en svo allt í einu þá heyrum við, þú veist Helgi múin að heyra að þú veist að þeir eru núna bara að kynna fyrir börnum að fara í kynskipti aðgera skilur 14 ára eitthvað, hvort þeim ára út í heimi og þá maður svona, þannig er þetta svolítið overstepping skilur, þannig er þetta farin að fara í börninni og fólki og svona ólögráða einstaklinga og þannig er þetta kannski komin með svona indoctrination ég upplifði þetta innrætingu og ég upplifði þetta pínu svona og mjög margir í mínu næru umhverju og reyndar meiri hlutin á öllu sem ég talaði við upplifði þetta svolítið svona flestir hafa ekkert gegn þeim en þau bara segja hei þú veist ef við ekki bara láta börnin vera þú veist það hefur svolítið verið línan sem hefur verið dregin þú veist í sandin getur við látið börnin vera en hvar finnst þér þetta svona hvenær byrjaði þessi þróun hvenær fór þetta að vera, þú veist, BDSM allt í norðin partur af samtökunum 78 eins og það var einhvern veginn, þú veist já, þú veist, akkurat, þú veist getur við varpað einhverju ljós á þetta? Já, ég get það og þetta, ég hélt til dæmis fyrirlestur nákvæmlega þetta efni á fyrsta málþingi samtökunum 22 og fór svona ofan í sko uppruna allra þessa nýmóðins identities og svona í kringum 2007-08 þá byrja svona ákveðin menning að grassara, þú mátt láta mig hafa ég er alveg fín þá byrja svona ákveðin menning að grassara online Tumblr þar var til dæmis stór vettvangur fyrir feminista og fyrir unglingstúlkur og þær voru kannski í svona ákveðni hugaleikfimi hvað kallar maður svona staðalímyndir hvernig það líta út og þess aftar og svo að samaskapi þá verða til þessi samfélög innan tölvuleikja og þess aftar og þarna byrjar þessi menning á meðal ungmenna og sérstaklega ungra kvenna að grassera sem verður til dæmis kynsegin, non-binary vitið hvað þetta er gamalt orð verður til bara orðið sjálft non-binary verður til á Tumblr árið 2014 og þetta kom í lög á Íslandi í núverandi mynd þá að getur verið non-binary þetta er bara nýjorðið 10 ára sko. Þetta er 11 ára gamalt konsept. Mér finnst hann geggjað að hlutur sem að þrífst ekki inn á svona tveggja non-binary sem stíði bara þú flokkast ekki inn af eða ákerfis en þú ert annarkvort binary eða non-binary þetta er svona mér svo gott á ég er alveg búin að missa trakka þessu mér svo gott á spænsku að non-binary þá ertu non-binaria ef þú ert kvenmaður og non-binario með kyni
getur ekki tekið út tungumálinn svo djúpt. Þetta er náttúrulega æðislega, sko. En svo kom þetta með, einmitt, þú mátt hjálpa mér aðeins hérna, komið til með pan. Og þú veist, það er ekki bæ, heldur það inklúdrar líka, sko, transfólk og alls konar. Þeir verða náttúrulega búa til þarna hugtök til þess að ná yfir þessi ímynduðu kyn. Þannig að þú getur ekki lengur verið, sko, ég skil. Þú veist, það er ekkert gefið að þó að þú sé fyrir kallmenn, að þú er ekkert endilega til fyrir kallmenn sem voru búin að breyta sér í konu eða konu sem voru búin að breyta sér í kalla. Og það kemur þetta pan, sko. En ok, gerum þetta, þú veist, pan er á samsagt að dekka það, sko, ef þú segist vera kynsegin eða eitthvað kyn, en þú ert náttúrulega kallkyn, þannig að þá hlýt ég að vera pankynhneigður vegna þá get ég ekki verið samkynhneigður lengur vegna þá ert þú ekki sama kyn og ég lengur. Skilur hvað ég á við? Sko ég skil ekki að hverju fólk er reitt við 70 ára gammal fólk fyrir að skilja þetta ekki, sko. Þetta bara liggur í hugum. Akkur á fólk að vera með einhverja gráði í félagsvísundum til þess að geta skilið hvernig kyn mannfólks virkar. Ég meina, þú veist, hver er 3., 4., 5., 7. og 8. kynfrumann, skilurðu? En við erum algjörlega búin að vanrækja kommentin og talandi hvíta orkan í herbygginu var að auka. Hvíta orkan í herbygginu rauku. Herðu, góða kvöldi. Ekki veikurs, ekki negus. Sverrir kemur beint inn í bara líklega besta komment kvöldsins. Við erum að tala um Þú mætir í bleikum ból. Við erum að tala um konsept. Þína stuðning. En já, Sverrir kemur líklega inn í eitt mikilvægasta komment kvöldsins og það er hvenær fær Maggastína fálkaorðuna fyrir að koma á friði í Palestínu? Þetta var nákvæmlega eins og við ræddum. Ef að Greta Thunberg og Maggastína mæta til Ísrael á sama tíma, þá er þetta búið. Þetta er bara búið. Og það er bara leið, þá komið friður, það er bara búið. Það er ekki tilkynntu friðarverðlaun Nóbels á morgun. Maggastína hlýtur að fá þau. Já, það er saman. Björgkastið segir fréttirnar áður en þær gerast. Nei, við sáum þetta alveg fyrir, þetta var alveg augljós. Maggastína fær friðarverðlaun. Svo er þetta með RÚV, það var spurt, er þetta fasist eða kommunisti? Hún er ekki í haldi þeirra, hún er með þá í haldi, sko. Benóni segir, þetta er það sem Orwell varaði við og velkomin Sverrir. Takk fyrir það. Já, ég ætla að veðja á skál. Skáldrengi. Heyrðu, ég var að fara að henda í hotn hérna. Ertu ekki með eitthvað svona apparat til þess að skrúa saman? Nei, mér gæti ekki skrúa síðasta saman. Hvað glösi eru þetta? Herðu, það er búið að gagnrýna glösinu, ég er búin að svara þessi í tjattinu. Þetta er Oktoberfest keypt á tilboði í Hagkaup. Þetta er geggjað. Mér líka rosalega vel við þetta formleika. Það er Bjarki Ólafur Hugason segir flottur svo með föröðkabjórin. Og það er kvörtun löðinn til Björgvarsins. Æslander 33 segist til að leggja inn kvörtun. Ég er að steypa og laga baðherbyggi hjá mér, þarf að setja í aðra blöndu seinna í kvöld. Ef þetta fyrir illa er ábyrðin ykkar. Það er það sem þið neytum mig til að opna bjór. Sko, við tökum fulla ábyrð á þessu og ef hann á konu eða eitthvað svoleiðis. Ég tek alla ábyrð, ég ekki með honum að brjóta þetta fer í ykkur rugl. Já, þá bara er henni velkomið að þú segir bara til okkur að kenna, við tökum þetta águr. Við erum vanið því. Já. Bókstaflega neyddur úr bjórkastinu. Sverrir ekki núna því hann er að hella bjór upp í Æslandi 33. Bókstaflega neyddur úr bjórkastinu. Ég var að koma í kirkju. Sindri Jóhansson segir það er til 2 kynneigðir, gagnkynneigð og ránkynneigð. Skot á eld hérna. Þetta er mjög góð bók. Eru þið á röngu kyni? Þetta er mjög góð bók. Nei, hann er að gera meira en það, segir Æslandi 33 heimsókn Sverris. Herðu, mér langar að grípa hérna inn. Við verðum eiginlega að plugga bókina hans Sigurgeirs. Við verðum að plugga hana og hann bað okkur ekki um þetta, en ég ætla að biðja fólk um að fara í Emilsson pennan og kaupa bók þegar við byrjar að fela hana. Þeir eru búin að kveikja. Hún heitir Pétur Sjóræningi og ég mæli með að þið lesa hana. Sigurgeir. Er hann pírati eða? Nei, ég er að grínast. En Sigurgeir, hann býr í Laguna Beach í Kaliforníu. Hann keyrði í 11 klukkustundir til Albuquerque til þess að vera á ráðstefnu Genspect sem ég
var á hérna í þar síðustu viku. Ætlar að segja okkur hvað þessi bók fjallar? Eða eigum við að bara Já, það hlýtur að vera í lagi að segja ykkur hvað hann fjallar hún fjallar lítið strák sem heitir Pétur og hann líður eða honum líður eins og hann sé alvöru sjóræningi og hann fer til foreldra sinna og segir við foreldra sinna mamma, pappi mér líður eins og alvöru sjóræningja ég verð að fá páagauk til þess að hafa á öxlanni til þess að tala við Sammála þessu og hann fær náttúrulega hennar páagauk og svo byrjar eða dvínar þessi gleði að hafa hennan páagauk og hann fer til foreldra sinna og segir já, ég vandraði með að líða eins og alvöru sjóræningja eða að ég sé alvöru sjóræningi þannig ég verða að fá staurfót Það hljómar, ég veit ekki hvað þetta hljómar kunnulega ég veit að þetta er kunnulegt stef Ég er mjög heimskur en þetta hljómar samt og hann fer og foreldrarna hans fara náttúrulega með bók þá eða bara í alvöru með Pétur til læknis Já og læknirinn segir, já, auðvitað vita börnin allt best Já og við verðum náttúrulega að gera þú veist, láta þið líða eins vel og við getum í þínu skinni Við höfum ekki að grafindan tilveru rétti taka fótinn af Pétri taka fótinn af Pétri og sita á hans staurfóti og svona gengur þetta koll og kolli og hann er komið krók og búið að taka af hann hendun og það er búið að taka hann annað auga og hann er komið lepp og en svo finnur hann út úr því að það er ekkert spennandi að vera pírati lengur hann vill vera tennistjarna Já, þá er komin í smá vanda Þetta er orðið pínu vesen sko Þannig að ég mæli með að þið grípið þessa bók og hún er auðlesin, ég lofa ég var kannski 2 klukkutíma með hann hún er fyrir 3-7 Nei, það er ekki einu sinni að kunna lesa En já, þetta er ég meina, veist mér finnst alveg rosalegt ég sá hérna myndband af ungum dreng sem var að fara að láta breyta sér og það er svona að renna upp fyrir honum þú veist, þetta sé raunverulegt að hann sé að fara í aðgerð þú veist, það sé bara verið, þetta er ekki hægt að hlæja þessu og maður er bara svona Guð minn almáttur og foreldrarnir svona eiginlega þvingan í gegn og maður er bara svona, veist, þetta eru barnanið fyrir mér Ég þekki strák sem er núna að verða 30 heitir Richie Herron og hann var ofbáslega andlega veikur ungur fullorðin einstaklingur og þetta gerðist fyrir hann sem fullorðin sko þá var hann bæði búinn að vera í einhverju fíkniefnaneyslu og glíma við fjölþættan bara geðrænan vanda og fer sem sagt í þetta og hann er samkynhneigður sko fer svo í þetta ferli og sannfæri sér sjálfan að hann sé bara kona og hefði átt að vera fæddur í öðrum líkama og annað og það er náttúrulega líka trúalegi hluti sem þarna spila inn í ég meina þú veist ég gekk í gegnum þetta sjálfur verandi trúaður einstaklingur og hugsaði bara með mér að Guð hlýtur að hafa gert mistök Varstu trúaður áður og varst afneitaður og varst hommi Já, ég gekk í gegnum allan þennan skala sko En það hlýtur að hafa verið svolítið erfitt Já, mjög, þetta var mjög flókið Förum í þá eftir, klárum þetta Þetta er mjög áhugavert En Richie, hann honum líður vel í samtalsmeðferðum hjá sálfræðing og geðlæknum nema það, til þess að þessa meðferði gátti haldið áfram þá voru þið alltaf ídunum í það átt að hann þurfti að fara í skurðaðgerðirnar þú veist að þurfti að halda ferlinu áfram en hann neitaði að fara í sem sagt kynfæra skurðaðgerðir í tvígang en í 3. sinn þá var sagt við hann já en ef þú ert ekki að fara að gera neitt þá verðum við að útskrifa þig úr þessu ferli, skilurðu Þetta er saga hjá mörgum svona detransitioners það var reynd að ítaði með að var ítt og hann fer í aðgerðina og þegar hann vaknaði úr aðgerðina þá sá hann strax eftir því pældi því og þú veist og hann er núna búin að ferðast mikið bæði Bretland og Erlendis og ég var alveg til að bjóða hann hingað til þess að segja söguna sína Já, við varum til í að fá hann Þetta er svakaleg saga Helgi verið til í að fá hann Já, ég meina hann getur ekki gert neitt Já, svo var það líka svo bara núna í síðustu viku eða þar síðustu viku þar sem ég var í Albuquerque þegar verið að tala þessa meðferð og þú varst að tala sjálfsmorðstíðnina og hvað þau nota sjálfsmorðsmýtuna mikið
síðan hvenar var fólk í sjálfsmorðshugleiðingum í stakk búið að veita upplýst samþykki fyrir einhverjum óafturkræfum meðferðum sem veldur því skada. Já, akkurat, og förum að þetta geðvik pæling. Já, nei, þú veist, máli var að, þú veist, að það gekk alveg fjöllunum hærra að mjög mikið af fólki sem að var að fara í gegnum þetta ferli, að það gat ekki gefið upplýst samþykki, en þess að það var með, með sjálfsvíshugsanir og ránghugmyndir, persónuleika raskanir eða einhverfu var mjög einhverft sko, í gamla daga, þú veist, fólk sem all of the above taldi sig vera trans, það fekk að geta farið í einhverja skurðaaðgerðir eða hormónaaðgerðir ef það voru til dæmis bara dópistara helgar, skilurðu. Það voru ég þekki mann sem var í þessari nefnd löngu áður en allt þetta kjaftaði byrjaði Já. og bara mjög góð vinnur sko, kvennstumlæknir og hann þú sagði mér á þeim tíma að þú veist þetta var margra ára ferli og þú þurftir að vera búin að lifa sem kona og væri alveg þarna og vera búin að ná að kunnum aldri og og þú veist það var alveg bara margsinnis búið að ríkonfirma sko, ekki svona eins og þú lýsir sko. En já, þú veist það þetta eru svakalega sögur sko, maður svona eiginlega já. Það eru margar algjörlega skelfilegar og og það til dæmis til svona dæmi sem heitir, hvað heitir það, Trevor Space sem að mér sagði svona sálfræðingar, félagsfræðingar sem unni í skólum var að íta krökkum út í og ég fór að skoða Trevor Project já, þar inni þar var bara annarkveð maður, bara barnanýðingur, þá voru meðal hans að settu myndina þína inn og sjáðu hverjum, þú veist, sætur þetta hryllingur og þarna lágu bara einhverju barnaperrar inn á sko. Skólaráðgjafar voru að ráðleika börnum að fara þarna inn á til að hitta krakka í svipuðum stað. Þau voru bara senda í fang. Gerðu þetta líka hjá Mermaids í Bretlandi, þá voru með svona tjatrum fyrir krakka sem í þessum hugleiðingu sko, að vera fætt í röngu kynu og annað og gera allt á bakvið foreldrana, án vitneski foreldrana. Þú þarft ekki að segja mamma og pappa og sér svona, talaði bara við. Í Kanada var þetta þannig að sko, þú gast bara útilokað það sem og það var rosalegt sko. Það er ekki það sem við erum að fara að gera á Íslandi. Þetta bara byrjaði í auknu mæli að ég veit til dæmis ekki foreldra í þessu tilfelli, en ég veit til dæmis ömmur og afa og langömmur og langafa sem hefur bara verið klippt út úr fjölskylduminstrinu vegna þess að þau eru hatursfull og ég ætla bara, ég las yfir reglugerð frá Reykjavíkurborg það sem að talaði að í skólum þá ef að barn lýsir því yfir þessu, það sé í einhverjum af þessum pælingum þá þarf ekki að láta foreldra vita. Þetta þessum einmitt að ég það í að taka svona sveitafélög eins og Reykjavíkurborg og aðra og það ég bara setja í landslög þá að taka allt svona vald frá þeim allt saman og ég bara að segja og skrifa sko, þið eru að veita ákveðna þjónustu þið eru ekki einhverju pólitískri stefnumótun og utanríkisstefnu, ég meina gott og vel, þú getur haft hérna skoðanir á Úkraínu eða getur haft hérna skoðanir á Palestínu en þú ert í sveitastjórn við erum bara með ríkisstjórn sem að fást við þetta gerið þið það sem að þið eigi að gera og þið getur ekki einu svona gert það vel höfum eitt í huga sem foreldri ef að þú ert að ræða svona mál bak við mig mér ekki sagt frá því, þú segir barninu að halda þessu leyndu, þú veist ég að fara það hellað sko og ég að fara að halda viðkomandi með þú veist, ég bara, einhver aðili gerir þetta ég lít á þetta bara sem bara predator sem bara þetta ekkit annað og ég bund en líka sko, ég skrifa nokkra punkta áðan, því að mér langaði ekki að missa það, við vorum að ræða Uglu og það var Tóti Hjartar ég sagði til strákuna og ég var að kalla þessi Ugla sem var hjá Tóta Hjartar eitthvað og fólk hélt að ég var að uppnefna hana en hún heitir náttúrulega Brugla sko. Er það ekki? Þessi transfer alltaf velja sér ykkur nöfn, velja sér alltaf ykkur fáráleg nöfn. Svo sér þetta uppnefna, en við þið. Það heita Álfur eða Ugla eða alls konar alltaf sama. Regn, reyn, þetta er allt umulig nöfn. Það eru gummatir. Það er bara gamli gummi. Það er bara, þú gert ekki gummi þarna. Einsi er endur svolítið gay svo einsi er ógeðslegt sko. Svo eitthvað sem heitir Sól, Hrafn og eitthvað þið eru betur enn sem ég en ég ætla að taka með hana hún segir í einni já, hefða það
Ég ekki með þetta, ég byggðist afsökunar, ég var að móka einhvern, en enga síður, sko, hann, það, já, að sko, hún talar þú veist, það kom alltaf, ég finnst afsökunar, ég náttúrulega bara þurrglar í þessu. Helgi bara svo ógeðslega vók, þetta málið, sko. Vók heil. Já, nú þetta verið. Ég ætla að kalla hana, þú veist, hún að reyna að vera kona, það ekki? Já, ég bara, Vók heila vírusinni komin í bjórkastið. Já, mér, ég greinlega kom með smá vókvirus, nei, ef hún vill láta kalla sig hana, þá allt í lagi mér vegna, sko. Já, Bjórkastið. Ég bara hætti þessu núna. Við ná Helga. Ég verð rekin bjórkastinu eftir. Nei, en hún sko, hún segir, það kom einhverjum spurningar svona einhverja ádeilur á þeirra hugmyndafræði. Og eitt var það að, en hvað með ef að gaurar að mæta með titlingin í klefan hjá konum. Og þú veist, en það að gerast? Er þetta vandamál? Og alltaf kom það, en í alvörunni, er þetta í alvörunni að gera? Já, en minna hefur ykkur mistað það, þú veist bara, já, svo bendur maður á, nei maður bara, þú veist, bara, opna þess augun og taktu fucking drastli úr eyrunum að þér og reynda þess átt á því að það er búið að nauðga ógrynni kvenna út af þessari stefnu og þetta spilar upp í hendurnar á þeim sem eru ógistegir. Af hverju? Því að þeir geta sagt, heyrðu, ég er með titlingi skilgreinir mig sem konu en ég er rauninni bara sexual predator, ég ætla að fara þarna og fá að afklæðast með börnunum og ég meina, hvað gæti farið úrskis? Þetta alveg bara, er ekki lægi með þig? Akkur haldið að barnapæra sækist í að vinna á leikskólum og skólum eða inn á einhverju frístundaheimilum og annað. Akkur ættu ekki kallkyns predatorar sem eru brjálæðir í einhverja kettlingar að endilega búa til svona að glufum í kerfinu fyrir þá. Að bara búa til nógu mikið að glufum. Þetta er hópur sem ekki alvörunni vandræðum. Hópur sem að fram að þessu hefur verið mjög vanræktur í kerfinu. Og hvað gerðu, herðu, það voru nú bara mæður og konur sem mótmæltu þessu að það væru karlar í kvennaklefunum og hvað gerðu fjölmiðlar? Tóku þátt í að niðra konuna sem kvörtuðu í fjölmiðlunum, skilurðu, og Reykjavíkurborg í kjölfarið gaf út, ég kalla þetta gaslýsingabækling, þeir gafu út bækling við starfsmanna hvernig þetta díla við þessu erfiðu kettlingar sem kvörtuðu yfir teipaköllunum í klefunum. Þetta eru allt aðgerða sinnar, allir fjölmiðlamenn á Íslandi, þetta eru allt aðgerða sinnar, allt þetta lið hjá Reykjavíkurborg, þetta eru allt aðgerða sinnar. Djögur tóku þessu nálægt nærri ykkur með að vera að grína, hvað við vorum að segja, við vorum að sletta á mikið. Aldrei svona íslensku þáttur. Ég er bara sammálunni líka með þetta. Ég ætla ekki að vera sammála, ég bara les allt á ensku, ég ætla bara að sletta þessu ég vit. Ræðum einn mikilvægan grundvallapúnt í þessari umræðu sem við varst að taka núna. Síðan hvenar, ef að ég er að misbjóða einhverjum, síðan hvenar fæ ég að ákveða hvort einhverju sé misboðið með það sem ég er að gera eins og uglaðar þarna í rauninni að halda fram. Það gengur einhvern veginn bara fyrir þá eins og þú segir, það er svona, heyrðu, þú hattar, þú er svona, þannig að basically þessi þau eru að gera, þau eru að skilgreina alla aðra en þá má enginn segja hvað þau eru að gera það sama og þetta er svo mikið hypocrisy, þetta er svo mikið hræstni og sama tíma og þú veist að Snorri er hérna í viðtalinu við þessa Þorgeiri og þá akkurat líka hún mátti segja allt slæmt hann og hún mátti segja hvað hann var að hugsa og hvað vakti fyrir honum eitthvað eða Snorri hafði sagt þér, þú ert nú bara vond kona og það vakir eitthvað illt fyrir þér, hvað er þá gerst? Og önnur það er allt orðið vitlaust en hún fær algjörlega bara sko önnur taktík sem þetta liði notar alveg grimt sko, sem er svo óheiðalegt að það er sko, ok, maður segir eitthvað sem að þau eru ósámála þá er það sko, ok, það skiptir ekki máli, er þetta rétt eða rangt, er þetta satt eða logið? Nei, af hverju skiptir þetta máli? Af hverju ert þú? Já, það er góð punktur. Af hverju ert þú? Og maður ræðum bara málin, skilur. Nei, það er allt nema en að ræða málin. Hvaða máli skipti að þið þá að eitthvað skilgreinir sig svona eða hinsegin að fólk ráði ekki hvernig það skilgreinir sig? Tilfinningarkúgun. Já, og líka, og ekki að ræða það við einstaklingin. Það er svo, þú veist, þú hefur einhverja skoðun
að þá myndi ég ekki spyrja það en af hverju, þú veist, að gera þetta Já. en ég ræða frekar við þig af hverju ætla sig að gera þetta eins og þið er einhvern sjens í það að geta svara því hvað vaki fyrir hún láta eins og sé einhverjar annarlegar Já, hvatir en sem liggja þú- baki því að menn Ég hafi myndi til skoðanir á að hlutum. segja við Helga núna bara af hverju Sverrir í þessum gula ból og Sverrir segir ég ekkert í gulum ból og þá Leikum ból. segi ég aftur við Helga af hverju skiptir það svona miklu máli hvernig þessi bólur eru lit Einmitt. af hverju skiptir það Sverrir svona miklu máli af hverju skiptir það svona miklu máli vegna þess að er ekki hvað vaki fyrir honum, þú veist, meina- er hann að reyna að gaslýsa okkur eitthvað, er hann eitthvað rugglaður Býtu, eru við ekki allir frjálsi menn og frjálsi skoðun okkar og við höfum líka málfrelsi eigum við ekki rétt að geta lýst raunveruleikunum eins og hann blasir við okkur þú veist hver gefur þeim það vald að taka skilgreiningavaldið af okkur við þurfum að ferðast í gegnum þennan heim, allir saman öll. en talandi Þeir vilja sko- þeirra eldri búinn Já, við við þurfum að ferðast í gegnum þennan heim nefnilega erum að vanrækja kommentarkerfi og, okkar og, til þess að ferðast, Einmilega. og til þess að ferðast í gegnum þennan heim og ég veit ekki hversu miklu vel þeir eru lesnir í sálfræði annað, þá þurfum við að flokka sem sagt categorization og við einföldum og við flokkum og einföldum til þess að gera ferðinni gegnum lífið eins auðvelda og við algjörlega, taxonomy er bara Já. flokkunarkerfi Já. og þú verður að einfalda það er ekki hægt og með þessu kerfi þá bæði metum við hættur við metum sko hvaða fólki við treystum best eða vantreystum eða í hvaða aðstæðan við teljum okkur örugg eða óörugg og þess að þar og þetta er Skynsemi. já en þetta er frumeðli hjá okkur og þú veist og það er verið að reyna að kippa þessu úr sambandi þú veist pæltið ef ég sæi hérna eitthvað kvengerfil hérna drepa mannesku þú veist og ég hringi lögregluna og segi já ég skil ekki voru helmingina þessum orðum ég er svo old school sko. það er hérna já það var verið að fremja morð á hérna mannesku já hvernig lítur manneskun út þú veist hvers kyn er hún Já. ég veit ekki hvers kyn þessi manneska er ég veit ekki hvernig hún skilgreinir sig já, hérna, já, er þetta kona eða kart? Ég veit það ekki, þú veist, ég get ekki svarað því, þú veist, já, er þetta hávaksin kartmaður, eða hann hvít? Feitur eða grannur, mátt ekki Feitur eða fast grannur, bara, já, sko, já, ég ætla ekki að fytuskamma viðkomandi, þú veist, þannig að þú veist, þú tekur allt skilgreiningavald af manneskun sem þarf að lýsa raunveruleikanum eins og að blasi við og þegar við hættum að geta lýst raunveruleikanum þá hættum við líka geta staði vörðum áennin réttind okkar En þá verður menn líka aðeins að standa í lappirnar og hérna og bara hafna þessu, skilur við. Já, það verður bara að gera algjörlega. algjör og Af því það er þeir það sem við vilja- erum að reyna að gera Hello, 10 years later og þeir vilja, og það er svo áhugavert, þeir vilja fá að stjórna því og skilgreina það hvað hatur er, svo vilja þeir líka fá harðari hatursorðræðulög. Já, Hvað ég meina? Já, hvað já, en bara við þá sem eru á móti þeim Já, og þau vilja fá að skilgreina hvað hatur er. En akkur á hatur Ráða að vera ólulegt og annar borð, þetta er mannleg Það er tilfinning náttúrulega líka galið. þess að þeir hafa heimfært þessu í Bretlandi nefnir þetta, þú veist, Já, já. móðgæðastu en mér finnst að því að ef þú móðgast að þá er það brot á mér Já, að því nei. að þú veist í Og það er- rauninni það er að þá jafnvel- getur hver sem er bara það er sagt að jafnvel- móðgist yfir hverju sem Það er jafnvel brot ef eitthvað manneskja gæti upplifað að þú sért móðgandi Já. en er þetta Einmitt. ekki Það rosalegt er breach of the er þetta ekki peace rosalegt Já. brot á í rauninni svona öllu, hvað maður að segja sem þessum ábyrðar aðilu sem eru fremst í þessum aktivisma og samtökum og svona mér finnst þetta þau vera algjörlega að bregðast fólkinu sem þau eiga að vera að hugsa vegna þess að þau eru alltaf að segja þeim að aðilina svo við hötum þau það er enginn sem að ég mér veit finnst sem það eiginlega vera Bíddu. hatursorðan Já, býtu, það er nefnilega nástu enginn sem að hatar fólk sem að bara er þarna, vill fá bara lifa sínu lífi í friði og vera kall kona, mér er drullu sama þú veist, það er Nei, veist, öllum skýrt sama hérna, veistu Nema það, mér er ekki eins og þetta sama, ég með þykir bara vænt Já. á ég bara vonaði lífi og bara hafi það gott og bara, þú veist þau nota þetta fólk sem mannlegan skjöld fyrir réttmæta gaggrinni á sín störf og hvert þau er að fara með þennan flutning sinn, þú veist, sem dæmi þau fara með þetta, þú veist, inn í skóla bara allt sem að við kemur börnum foreldrar eiga að hafa final say og það bara á ekki að vera neitt helvítis múður með það þá hatar þú þetta fólk sem að þetta viðkvæma fólk sem að leita til okkar til hjálp, þú hatar það þú ert að nota þetta fólk sem skjöld fyrir réttmæta gaggrinni sem kemur á stjórnunastörf og einhverja svona aktivismastörf Það er alltaf lægi að hata.
Það allt í lagi, en þú veist, Þetta þetta er svona ógæst að gera. Þetta er mannleg tilfinning. Við sáum það líka bara hjartalega sammánaðir. Já, en stundum hefur líka ástæða til þess að hata eitthvað. Algjörlega, þetta er bara eina tilfinningu mannsins og getur verið bara fullkomlega réttlætanlegt. Þú veist, vera reiður, að hata, allt þetta. Þú veist, og þetta líka kemur aftur þessu, fight and flight og meta aðstæður og áhættur og þess að þar. Ég meina við, sko, já það banna að mismuna, við viljum ekki mismunum í íslensku samfélagi, við mismunum á hverjum einasta degi. Talandur hræðslu. Við verðum að mismuna. Það er 2 mínútur áður við förum í komment. Talandur hræðslu. Þetta er lúkslega hrættina. Talandur hræðslu. Gæti verið að þetta fólk sé hrætt út af því að þeir sem að þau telja sig á móti sér eru einmitt misrepresented. Eða segja að þeir eru ekki kynnt með réttum hætti í fjölmiðlum eins og þú lendi í og þurft að fara í málaferli út af. Og aftur, það er ekki leiðrétt, það er ekki tekið upp málið, þú farið ekki að tala þínu málið, það eru aðrir sem að tala fyrir þig, skoðunum sem þú hefur ekki. Þú veist, er þetta ekki orðið stórt vandamál núna í nútíma samfélagi? Ég meina, þú veist, og til að mynda Sverrir, að hann væri bara að óna það að vera hægri öfgamaður eins og það er bara búið að ákveða það fyrir mann. En hann er rauninni öfga miðjumaður. Málið er öfga miðjumaður bara með svona hóflega skoðun. Það ætti að vera hrætt við mig, sko. Ég skítrættu þig. Beware, sko. Minorities beware. Ég að fucking koma og sækja ykkur, sko. Já, ég vist að ljósmynda. Ég þóri ekki að vera í ljósmynda. Sköllóttu feitur, miðaldra hommi að ljósmynda krakka á skólaálaðu. Hvað er í gangi? Það er til betra lúk, við viðkennum það. Ég get bara sagt ykkur það, ef þú tilheyrir einhverjum minnihlutahópi, sérstaklega jaðarsettu minnihlutahópur, þá viltu ekki sjá mig koma. Ég að fara að ná ykkur öllum. Ég mæta þér í skuggasundi. En ef við förum aðeins inn í fordómahliðina áður við förum í kommentin, sko, þú vegna þess að þú eru Charlie Kirkaður einnig starf. Já, vegna þess að RÚV þykist nú vera svo rosalega þykir nú að vera svo rosalega vók og eru svo rosalega góðir. Er það ekki ótrúlega homofóbist af RÚV að búa til þessi hugrenningatengsla miðaldra sköllóttur hommi sé hirtur af lögreglunni fyrir að ljósmynda krakka á skólalöð. Hvað er að reyna að gera? Þeir að kynda undir eldgamla homofóbiska mýtu að hommar séu barnanýðingar. Ég lamdi homma bara því ég sá þess að frétt. Ég fann ekkert homofóbist og lamda. Takk RÚV. Ég var að fyrsta að hati bara. Ég fór að gelta hópa. Mér finnst það Já. En nú ég bara, ætla ég að hætta að vera ykkur helvítis fucking kökk og nú ætla ég bara, nú erum við að fara í kommentin. Drullið ykkur út. Komment. Herðu, ok. Pissaðu með hann. Það djók hvað þetta fólk, Æslander hann er greinlónu fullur. Það djók hvað þetta fólk hefur yfir höfuð lélega skilning á gögnum á sama tíma og fjöldi trans tilfella þrefaldast, þá þetta sama fólk að tala um árásir og fordóma sé að aukast út af fjölda árásum fjölga helming. Það reyndar ekki satt að árásum fjölga helming. Það bara engin tilfelli yfir það nema frá samtökunum 78. Já, svo var RÚV með einhverja fréttum daginn eitthvað hatursleipir það voru hugsanlegir hatursleipir. Þetta var algjört RÚV moment. Það er rúflegasta. Og veistu hvað þessi hugsanlegu hatursleipir eru? Komst í 2 Ég held að ég eigi 4 af þeim. Þú veist, vegna þess að það er ekki búið að ákæra mig ennþá. Ég er ennþá bara undir sakamálar. Hvað eru mínar ákærur? Þegar foreldri setur, Benóni segir, þegar foreldri setur barnið sitt í transmefið þá hefði það verið fangað í hugmyndafræði fangelsi. Þú bakkar ekki út nema viðurkenna að þú brást barninu þínu og hugsalega rústaði lífið. Þannig ertu komin í bunkerinn, sko. Og mér langar að fara að sinna þetta. Foreldrar sem hafa sett börnin sín í þetta transferli, hvort sem það er að eigin frumkvæði eða vegna þess að skólar eða frístundaheimili eða félagsmiðstöðvar og annað hafa ítt þeim út í þessa vegferð. Settu því spór foreldrar sem gerir þessi afdrifaríku mistök, þau geta aldrei bakkað út úr þessu. Þú veist, sem foreldri að viðurkenna fyrir sjálfið þér að ég fokkaði upp lífi barns míns, þú getur bara fyrir sálatetriði þar, þá myndu aldrei geta viðurkennda. Verður að halda í þetta sér rétt hjá þér. Rúnar segir Ugla satt á kvisti 1, 2, 3 og það var hán sem átt kristnu kökuna.
Rúnar Gerard, kongurinn. Kongurinn. Já. Ef þú bakkar út getur líka fengið raunverulegt fangelsi, ríkið telur svona hluti barnanýð, að afneita kynupplifun barnins þar að segja. Færeyskan minna málfræðileg brengluð íslenska en afkynja málið. Eru þeir ekki komin með kynjamálið? Förjar? Ég held að þeir séu ennþá alveg mjög homma. Getur ekki allir úr sendt einhverja Ég er með förjabjörn vegna þess að færingar sem betur fer ekki orðnið svona vókjæslega klikkaði. En ég held að þeir séu svona ennþá gay-bashing sko. Ég held það að vera indi minkað, en veit að færeskar konur það eru núna í miðjum svona samfélagslegri umræðu fóstureyðingar og það er ennþá afgerandi meiri hluti færeskra kvenna sem eru að móti fóstureyðingu og því bara ber að fagna. Ég bara stendur upp og klappa. Sem fór alltaf á Ólasvöku, hann sagði að færeska konur væri svo graðar að þær hefði ekki einu sinni fyrir að fara í nærbuxur. Ég selði þetta ekki dýra í keypti það. Hörðu, Máni Kjartan segir let's go hvít orka. Well, it ain't right. Bjarki Ólafur segir láta gangi í gegnum kynþroska þó ránkugsun, kynþroski gerist á náttúruna hendi. Allt sem náttúrulegt vont sko, samkvæmt þessu fólki, þannig að kynþroski vantilega slæmur. Og þetta það sem við komum inn áðan sko, að í raun og veru lækningin við þessum kynam og þessum ónótum sem þessi börn og ungmenni upplifa, það einmitt kynþroskin. Kynþroskin leysir vandamáli en skapar þann ekki. Hérna segir Garðar Þormar, eru þessar sterkus, að því við vorum að ræða á þann fyrir svona 3 klukkutími síðan að við ættum að vera að sitja þetta við borð og ræða saman, fólk með sterkar skoðanir. Það segir, eru þessar sterkar skoðanir samt eitthvað í átt að sameiginlegri niðurstöðu? Sko þegar út kemur það ákveðnum hlutum, þá verður stundum að horfa bara hvað segja gögn. Þú getur ekki látið tilfinningar alltaf að ráða fyrr þegar kemur ákveðnum hlutum. Ég myndi vilja nálgast þetta transatriði þannig. Ég myndi bara vilja skoða gögnin, rannsaka þetta vel, gera stóra stúdíur, replikita eða endurtaka þannig að við myndum fá aftur og aftur niðurstöður og síðan bara skoða. Komið einhverjir vel út úr þessu, komið einhverjir illa, niðurstaðan svo með rannsóknir í dag, þetta sé svona 2,4% af þeim sem að hafa einhvers svona kynama sem að fara vel út í. Ég langar að rannsaka það fara ekki verð út í. Gögnin benda nú bara því miður til þess að við fyrir að fyrsta og vitum við ekki hvað við erum að gera. Læknasamfélagi veit ekki hvað það er að gera, það veður í villu og það í myrkri aktivisma og fákunnáttu eins og bara ef ég kvóta það bara svo ræða frá Gunnar og Krossinum fyrir þá sem ekki vita þá þetta tilefna sem Eldur að segja því að af einhverjum ástæðum hefur Eldur alltaf verið lélegasta manna í að útskýra WPATH-skjölin sko. Þá þetta sem var í þeim það sem að sko skilaboð lækna á milli sem átti að vera fremstu sérfræðingar í þessum málum og var það sem að Íslendinga meðal hans miðuðu sig við. Það var það að þau voru að senda sín á milli bara, prófaðu þetta bara. Þeir vissu ekki raskat hvað þeir voru að gera. Jósef Mengele myndi blöskra að sjá þetta sko. Það var bara what the fuck. Þú málið samt með Jósef Mengele. Það er mikla meistara. Þú var í stuttar ölsingar. Menn fór að skoða Jósef Mengele. Það talaði hann að vera vinna verið nasistan og eitthvað svona, en það kannaðist bara enginn við hann. Þú veist, hann var hann í Núrberg og það var bara allir bara, hver var þessi gaur og hvað var hann að gera hérna og af hverju voru það að hlusta á hann? Það voru að vera að leita einhverjum svona skipunum frá Þriðja ríkinu til hans eða yfirstjórninni og bara fannst ekki. Þannig að það virðist bara að hafa verið einhver geðsjúklingur þú veist, sem að var bara, það þorði enginn að segja nei, því að ástandið var bara orðið svo ruglast. Hann fór sínar eigin leiðir, en það er kannski fullt dómarka að segja þessi geðsjúklingur. Já, Það er ekki að vanda hvernig við tölum með fólk. Benóni. Já, þetta getur verið hatusóra. Getur verið dæmdu fyrir þetta helvít. Já, Benóni segir nafnið alls. Já, getur bara í meiðir hann maður. Greið Mengele maður. Elsku kallinn. Já, geitinn. Lækna geitinn. Já. Hann var að gera alls konar tilraunir á fólk. Hann í rauninni sko ákveðin brautryðandi fyrir þessi samtök sem að hann að mótmæla, hann Eldur hérna. Benóni segir munastilla live chat, all messages, ekki láta rít sko ykkur. Sindri hérna kemur inn á hluti sem að fara að gerast hérna eftir. Einhver með páan á speed-dial til að staðfesta kraftaverki sem Sverrir að fara að framkvæma eftir? Ekki á neinar áhyggjur, hann mun frétta þessu.
Sverrir engin papisti, hann þarf ekki þann villutrúar mann sér til tálma. Og nú eru kommentarinn að fara að breytast í rökræður þetta. Getur verið. Holy Thunder, Særingar, sko. Holy Thunder King segir ég seit, hvað gerði eldur við Snorra? Já, góð spurning maður, vá, ég eiginlega orðin pínu skotin í Snorra, sko. Vegna þess að ég eiginlega búin að komast að þeirri niðurstöðu að eftir að hafa fylgst með Snorra núna bara undanfarið hálft ár, hann að gera nákvæmlega það sem ég ætlaði að gera hefði ég náða kjöri. Þannig að ég get að taka það á hann, sko. Já, þannig að ég ætla bara að segja sorry Snorri, vegna þess að ég greinilega dró lengra strá en þú, því að ég þarf ekki að sitja á leiðilegum þingfundum, ég get rifið stólpakjaft í almannaríminu, en þú ert með núna þarf þú að taka hann að slag með eina hönd bundna fyrir aftan bak, skilurðu. Nei, þú kemur inn í þetta, ég full að trúa því. Ég tilbúin að hjálpa hvaða stjórnmálamanni sem á bak við tjöldina og miðla upplýsingum. Ég held að það sé í raun og veru bara að verða mitt hlutverk, sko. En þú svona think tank, resourcer, kannski. Hér segir hver Kitta og Kitta Svardal, hún með þættina fullorðins og eins og Þetta er að horfa viðtalið við þig, þetta er góðir mjög skemmtilegt viðtal, hún er góð. Segir Kitta Svardal var með Sverrir í viðtalið sem hann kallar fjölmiðlamenn pólitískar hórur, hann kallar ekki aktivista hórur. Jú, örglega líka hórur að vera leggjónum orðin munn. Óttar okkar segir halda öllum furðu hugmyndum frá börnum, trans og trú. Já. Sko, þegar kemur að siðferði og gildum, þá er það réttur foreldra að ala upp börnin sín samkvæmt þeirra gildum og þetta er eitthvað sem við verðum að fara að eiga við, þess að við vorum að nefna áðan, Reykjavíkurborg, sveitafélögin, yfirvaldið. Strákurum minn byrjaði á leikskólandag. Já, þú veist. Og þá þurfti ég að fylla út skjal. Og það var meðal annars spurt í hvort það mætti vera í messu. Og ég hugsaði með mér, þarna er verið að gera líklega fólki sem eru að annarri trú heldur en kristinni, hátt undir höfði. En ætliði ekki að spurja mig hvort að megi koma kannski lífskoðunarfélag sem er að kynna transhugmyndafræði sem að getur potensiali orðið með aldur til að. Mér finnst það svona... En Helgi tilverir eftir fólks ekki skoðun. Og bara verst ef það er ekki hugmynd heldur. Getum við aðeins farið inn í þetta fucking orðskrýpi tilverir. Já, endilega, ég er svolítið til. Neita tilvistarétt eða tilverir. Sko, fólk hefur andan og er á lífi. Það er náttúrulega til og það er engin að afneita tilvist eða tilverurétti nokkurs manns. Við tókum hérna ógeðslega þreytt og þetta er beinþýtt úr aktivistabók Judith Butler og fleiri you're denying my existence. Svo erum við að flytja inn innflutta hatursorðræði. Þetta er innflutt orðræða. Þetta er ekkert annað en innflutt orðræða. Þú komið frá lippunum. Allar þessar sögulínur, allar þessar narratífur sem við fengið frá þessum aðgerðasinnum, aktivistum frá lippunum síðan 15 ár og við bara, íslenska þjóðin hefur bara lifað eftir einhverju sögulínu sem passar ekki við hana. Innflutt orðræða. Það er svo fyndið, það var eitthvað sem var kvart á exinu yfir því að hægrið væri með innflutta orðræðu. Allt þetta kjaftaði er bara eitthvað bandarist. Já, ég er náttúrulega, þetta er augljóst. Mér varst Jón útskýra þetta mjög daginn, hann tók þetta hérna í þætti og kom með mjög flotta útskýringu. Þetta var, við spurningum þú kom með það, þú varst að bera saman hvort þú mætti vera kristinn eða ekki, hvort allir aðrir þurft að trúa á sama Guð og þú til þess að þú geti fengið að vera kristinn. Mér var staðilega að vera... Sverrir eigið mér svo upprunalega. Eru allir kristnir hérna við borðið? Já. Ég? Allir ekki. Já. Sko, einna ángin af þessu... Ég ætla að lesa upp eitt komment áður og ferð. Ég get bara ekki beðið með þetta, ég er búin að vera svo spenntur að lesa þetta. Það er Sindri Jónsson segir, ég setti streymið upp fyrir 70 á móðu mín inn í stofu, hún var að opna bjór. Nei! Þetta er mitt stoltast augnablik, Helgi, bara í... Ég ætla að vona að mamma og föðusystir minn sé mynda að kannski fá sér mamma er núna, heyrðu, Eldur, farðu núna aðeins að slaka, þú ert fann að kippa, ég sé það alveg. Nei, en sko varðandi þetta með
og fyrst að við erum með þig hérna særingamannin hérna sem allir að særa úr mér illa anda og djöfla og þetta Við erum alltaf hérna bara Já, gott að blessa en þetta, sko, ég bara jafnvel sem samkynur eins, ég myndi miklu frekar vilja að barni mitt fengi, þú veist, kristnifræði eða trúabræðafræði í skólanum heldur nokkuð tíman einhverja hinsegin fræðslu frá okkurum aktivistum af Suðurgötunni sem eru með baneitraðar umdeildar kenningar kyn og bara í raunveruleika fyrt og við vitum í rauninni ekki hvort þetta muni standast tímastönn við vitum ekki hverja áhrif Við erum ekki gera það, sko. Nei, bara, en ég er að segja, við erum ekki búin að reyna á það við erum þeirra skoðanar að muni ekki gera það en þessi lögum kynningar sjálfræði þau verða farin eftir 20 ár ég hef enga trú á þessu persónulega en málið er bara það þau standast ekki stjórnarskrá og standast ekki tímastönn í stjórnarskrá stendur að kynir séu 2 konur og karlar skulu njóta hérna jafnréttis í hvívetna þetta er jafnræðisreglunni ég meina þú veist þetta stenst enga skoðun þannig að þú ert að segja að það megi mismuna transfólki samkvæmt stjórn Já, vegna þess að konur Nei, ég segi svona að ég er að djóka hérna Það er lagataktin vegna þess að þú veist eins áðan refurinn þú veist að ef þú ert refur og býtur hérna son hans má lóa mér þá megum við fara með þetta dýralæknis og láta lóa en þú nýtir ekki mannréttinda ég var ég að koma inn og með þetta þetta er náttúrulega þetta eru þessi orðskrípi sem að tala sem að standa ekki lagataktin Hvor aktivistar að sjá fræðslu á því sem að þeir trúa svo heitt á það ekki bara svipa á ISIS var að sjá að kenna krökkum íslam í skólum en þetta er ekki að skila neinu nema bara við erum að fjöldaframleiða narsissista þetta er náttúrulega bara tilraunastarfsemi vegna þess að þegar þú tekur sko æðri máttavald eða guð og þess vegna þú veist ég er rosalega ánægð með ég hef bæði fjarlægst og nálgast guð með reglulegu millibili og ég á í góðu sambandi við hann en þegar þú tekur guð úr breytunni hjá manneskunni hvað verður þá mikilvægast í sjálfinu og það verður egóið og þegar þú byrjar að dyrka egóið á þennan hátt og þú ert ekki með neitt æðra þú veist og það er þar sem þú byrjar að missa fótana og líka það er ekkert rétt eða rangt þannig að ef þú lifir eftir þessari liberal woke ideológíu að þá er í rauninni ekkert rétt eða rangt þú ætti bara að gera það sem lætur þig líða vel þú ætti bara að gera það sem lætur þig líða vel það er engin tilgangur það er ekkert, við erum bara þú veist á okkur plánetu, leiðin gegnum heiminn og þetta er sögulína sem er ekki í rauninni þess virði að lifa eftir það er engin konkrétt sannleikur það er, skilur og þetta gefur fólki tilgangsleysi að þú lifir bara eftir holdinu það ert að lifa í fullkomna tilgangsleysi og þetta algjöra fullkomna tilgangsleysi sem við lifað eftir bara sem samfélag veldur af sér bara gríðalegri hnignun þannig að mér finnst þetta svona eitthvað tala að þú veist að trú eigi þú veist bara við þurfum mannskepnan þarf trú við þurfum allan að struktúr líka algjörlega og að lifa eftir einhverjum ramma þurfa þennan struktúr og þú veist menn geta alveg verið trúlausir inn á milli og bara lifað ágætlega en þegar samfélög víkja svona frá Guði og taka upp eitthvað svona sekular hugafar þá er það alltaf þannig að og þannig svona narsisma að þegar þú ert þarna og þetta snýst það er rosalega mikilvægt fyrir þau að vera góð manneskja og eitthvað og þeirra hugmynd góða manneski er náttúrulega alltaf þau sjálf skilur það er bara að vera eins og ég er af því það er eini standardinn og þannig að þetta veldur ákveðin í brenglun það eru allir bara með sitt standardinn á hvað það er að vera góður hvað á að gera til þess að þessi rétt það hugsa allir sjálfan sig sem hið fullkomna dæmi það er sjálfstyrkun og þá verður þú guð í þínu eigin lífi og þá komum við líka aftur inn á þetta svið að þegar ég svo ekki skilgreini þig eins og þú skilgreini þig þá fer allt í meltdown hjá það þá eru komin annað, ég ætlaði samt að fá að koma inn á að því að ég var að reyna að koma hérna leiðir með aðeins að klára þennan punkt í hérna vegna þess að ég sá hann bút í viðtalið, nú er ég ekki bara að hlusta allt viðtalið við milli þín og Kittu, við vorum að tala kvennakúgun og konur og borgaraleg réttindi samhliða því að hún hélt til dæmis að konur hafi ekki fengið kosningarétt á sama tíma og venjulegi karlmenn þú veist, þetta gleymist umræðinni sko
konur fengur kostningar eftir sama tíma og hinn venjulegi fátæki kall, skilur Það hendar ekki, þetta hendar ekki hendar ekki narratífinu en það sem við erum að horfa upp á núna við erum, sko, konur hafa aldrei notið eins mikillega réttinda og ég vil jafnvel segja að það að mörguleiti njóti miklu meiri réttinda og eru réttinda hærri en íslenski karlar en aldrei nokkuð tíman hefur það mælst að konur eru jafn vansælar og einmitt núna og sama skapi þá erum við að sjá það einnig með börn og við erum að sjá námsárangur barna fara mjög hnignandi og þetta helst í hendu með að börnin okkar, konurinn okkar þau eru vansæl En hvað með kallmenn? Þeir eru rosalega hamingjusamir Nei, en það er eitthvað að en þú veist, hvað er að? Bara, þetta er andleg og af hverju megum við ekki ræða þessi mál og af hverju á það að vera eitthvað hægra öfgafullt eða þá að vera hlaði ykkur í kvennfyrirlitningu þú veist I have no skin in the game þú veist, ef við segjum það þannig ég á ekki börn, ég á ekki konu ég meina, ég á mann eða þú veist, en það er eitthvað að í samfélaginu okkar og af hverju megum við ekki ræða þessi hluti opinskátt og heiðarleika af því að þá kemur sannleikurinn í ljós og það er bara það sem við viljum Helgi, þú ætlaðir að koma nefn Þið vissir að ég get alveg bara beðið í 20 mínútur viðbót Helgi ætlaði að bíða í 20 mínútur Það er bara áfram Nei, hvað segirðu? Þú veist, ég ætlaði að koma inn og það er bara svo langt síðan við erum eiginlega bara komin svolítið langt fram hjá því en það er sem sagt þegar þú trúir á hvað aðra ég er ekkit alveg sammálaði sem þú sagðir á hann ég er alveg sammálaði að hluta til en þú ert meira að tala þú veist, fáa einstaklinga sem að vera sjálfhverfir og það er alveg rétt en þetta er allt búið að gerast áður fólk yfirgvað Guð Friedrich Nietzsche spáði fyrir þetta hann gera það í bókinni sinni Those bók Zarathustra hann talar hvað gerist þegar Guð er dauður og þá kemur fasista og nasismi og kommunismi og það er rauninni hvað byrjar það að gera? Það byrjar að taka trú út af hverju? Af því að trú þvælist fyrir af því að þá kemur siðferði fyrir þannig að til þess að koma þarna byrjar á fjölskyldinni og svo byrjar að taka trúna það er flokkurinn og maðurinn sem stýrir flokkinum þannig að ef þú ætlar að mótmæla honum þá hefur það rangt fyrir þér þannig að pólitíska hugmyndafræðin hún verður númer 1 allt annað þar síðan að fara að beigjast eftir því og þannig að þú veist og þetta gera öll allræðisríki og þannig verða þau til og þetta er það sem við erum að standa frammi fyrir í dag að þú ert með ákveðna pólitíska hugmyndafræði sem að má ekki vera vitlaus og ef að þú ætlar að beigja út frá þessu hvað gerist þá ertu orðinn vondigæn af því að það er ekki þetta siðferði sem þú varst aftur að tala sem þú veist ég er alveg sammála með og þetta í rauninni þetta bjagar allt morality af því að þú veist, þú hefur ekkert aðra sem þú þarft að svara til nema flokkin sem er stjórnað af fólki en er ekki aðri spiritual vera sem er búin að leggja ákveðnar línur ákveðna hugmyndafræði ákveðin grundar. Mér langaði þú veist að á annar hátt, ég meina flokkurinn getur tekið líf þitt, skilur við og það er stærsta ógnin en málið það vegna þess ef þú hefur eitthvað æður að trúa þá er það ekki endilega dauðin sem þú hræðist mest. Skoðum það sem Sverrir sagði áðan með þetta með það er ekkert gott til lengur og svona, við erum að sjá og það sem að Helgi er að tala sko, þetta er bara tekið líka upp úr því sem að bara stefnu Lenins, hann skrifaði mikið þetta að sko öll list, alla bókmenntir, allt þyrfti að samræma stefnuflokksins og hvað erum við að sjá til dæmis núna rosalega stefnu í kvikmyndum, við erum að sjá, þú veist, það gerir engi meira seldur en Disney og Netflix, við erum að sjá í Star Wars, það sem að þú veist öllum þessum dæmið, það er alltaf verið að gera núna þú veist bara, ég ætla að taka bara nördalesta dæmi í heimi þú veist að þið verður að tala bara gott og illt þú veist, saga bara í Star Wars er bara good and evil, bara the ultimate good bara að, þú veist, þessi Jedi-ernir eiga að vera það þannig núna eru þið nýlega búin að gera þætti þessi, þeir eru vondugæðin sko, af því að þú veist það er nýbúið að gera, þú veist, þeir gerðu nýlega mynd svona origin story af Cruella de Vil, þú veist, manneskjuna sem langaði endilega að, þú veist, flá hvolpa lifandi og búið til kápúrðum hún er allt í einu orðin, þú veist, svo sem að við eigum að halda með. Þú veist, það er verið að taka rosalega mikið af öllu þessu gamla sem svona hetjum sem að við áttum að líta upp til og það er verið að taka það niður, gera þeir svona Sjáðu hvað þeir reynda að gera með Winston Churchill. Þú veist, þeir reynda að búa til bara hinn allræmdasta rasista og kúara úr honum og hefði ekki verið fyrir hann ég meina og með þau gengu í bólum af Stalin sko. Já, þú veist ég fæ bara þú veist ég fyllist viðbjóði sko
vegna þess að hefði ekki verið fyrir meðal annars þennan mann þú veist, þá ég bara þóri að hugsa til enda bara þá hugsun til enda sko að þú veist að þurft að verja styttun af Winston Churchill þú veist í fleiri vikur þarna þegar Black Lives Matter bullshitið í COVID-inu var upp að sitt vestra. Mér finnst vanta fleiri styttur af feitum svartum talandi um fjárans COVID-ið þú veist, einhvern veginn þá hérna komist þessir aktivistar sem voru þessum stjórnvöldum þóknarlega því að það snýst náttúrulega bara um aktivista og félög og sem stjórnvöldum þóknarlega hvert sinn að það var allt í einu safe fyrir þetta hiski að vera grímulaust og vera mótmæla í þúsundatali út af einhverjum dópista sem hérna var drepinn í Bandaríkjunum við hérna handtöku en þegar fólk vildi fara í jarðarfarir og fylgja ástvinnu sínum til grafar þá var það ekki hægt en ég held að þetta sé eitt af þessum dæmum þar sem að þetta er augljós lygi sem er notaður í áróðurskyni til þess að niðurlega fólk skilur þetta er svo mikið lygi það er eitt sem við höfum ekki komið hérna inn á við vorum svona hérna áður en ég kom inn á þetta þú veist Guð og flokkana og hugmyndafræðin og allt þetta og þá voru við farin að tala hvern réttindi og hvern hatur og allt þetta mér langar að ræða karlhatur mér langar að ræða hatur á körlum og kerfisbundi hatur á körlum og niðurlægingar á körlum og mér finnst þetta vera komið í svona tísku og rúfið minn sem hefur farið illum orðum heldur marga og logið upp á fólk alveg vinstri hægri þeir eru til dæmis með hérna á tím COVID og þá eru þeir með hvað heitir áramótasköp og þá gengur út og þá konur voru að gera lítið úr miðaldra kallmönnum með því að við erum að safna hérna fyrir hérna rosalega aumum miðaldra kallmönnum og þá áttu allir svona heima í stofu að hlæja að því hvað var fáránlegt að einhvern veginn hafa einhverja samúð með þeim að því að þú veist Kári frændiðin sem er rafvirki þú veist í næsta húsi eða Palli Pípari þú veist, hann gæti náttúrulega ekki bara verið með krabbaminn og að deyja, hefur bara einn aðkvæði alveg eins og þú, hann er ekkert að mismuna hann er ekki partur af einu feðraveldi, þú veist, þetta er svo mikið geðviki. Ég veit það, og spáði og hérna hópurinn sem er hvað mest að fremja sjálfsvíg. Ímyndaði, akkurat, það eru sjöfall líklari, ímyndaður og við myndum snúmisansið. Þú kemur inn, við erum með áramótasköpi, við tökum það hérna fyrir og við fyrum að hlæja, við erum að safna hérna einhverjum feminista mellum hérna að fara að hlæja og allir eftir að hlæja og niðurlaga þær heim í stofu. Þú veist, maður er bara svona, seriously, hvert erum við komið sem samfélag þegar við ákveðum það að fara að tala niður til, þú veist, í rauninni hálf samfélagsins, þú veist, að einhverjum tímapunkti verður svona tæplega helmingurinn af samfélaginu miðaldra karlmenn, það er að lifa svo lengi. Þú veist, mér finnst þetta voru svo mikið geðveiki. Ég held að þessi liberal woke sögulína sem við höfum lifað eftir sem samfélag og hún sé að meðal annars þá er bara tilgangur hennar er að búa til ákveðna gjá, hatur og bunker mentality milli kynjana. Það á að búa til kyn sem hætta að vinna saman. Við vorum skilur bara fyrir árið 1900 þá var þetta bara á Íslandi voru kynin að vinna saman að því að reyna að lifa af í ykkur baráttu við náttúruöflin eða þetta er komið eitthvað svona að vera að fá kynin á móti hvor öðru þetta er markmiðið þetta er þessi polarization liberal woke aktivista ógeð sem stjórnallir umræðu þetta eru búin að valda þessu ástandi þetta er markmið meðal annars hinsegin fræðana þeir snúast það að þau eru að afmá mörkin á milli æskunar og fullorðinsára milli hvaða þýðir að vera karl eða kona hvað telst siðferðislega rétt og hvað er tabú og svo mætti lengi telja afmá öll þessi mörk og þetta er til þess að brjóta niður þá samfélagslegu gerð sem við þekkjum og höfum búa við. Jafnvel bara, þú veist, samtökin 78 vísa til dæmis á vefinn sinn hérna hinsegin a til ö og til a.is. Það er til dæmis kafla sem er kallað hérna homo nationalismi hérna, og ég grein örugglega flokkast þarna undir þannig að vegna þess að ég er samkynhneigður karlmaður sem vill aðlagast sko samfélaginu
þá ég sem sagt að svíkja lit eða þá ég ekki að lifa samkvæmt þessari queer theory. Þú ert svikari. Ég svikarinn sko, vegna þess að ég vil bara falla í fjöldan, ég vil bara lifa lífinu. Nú ekki gengið vel samt. Ég vil bara vera þáttakandi að þessari samfélagsgerð sem hefur verið við líði og ég þarf ekki, þú veist, til mig ekki þurfa að breytinni eða brjóta hana niður. Ræðum hérna aðeins, það sem að Helgi var að segja, þetta hatur gegn karlmönnum, Sverrir, þú komst nú meira aðeins inn á þetta í þættinum, ég veit ekki alveg hversu mikið, ég er ekki búin að horfa á allan þáttinn. Hvað erum við að gera þegar við hvað maður segja, styggjum kallmenn, unga kallmenn sérstaklega, aðeila sem finnst þeir kannski hvergi finna sinn stað, þeir leita að stað til þess að eiga heima, mætti segja, til að tilheyra. Þetta mest á hefur í gegnum tíðina og mun alltaf verða, þetta mest á öflugasta hreyfingarafl sem að til á samfélagslega mælikvarða. Þetta hópur sem að ef þú passar ekki upp á hann og þegar þú sér það að byrja að sjóða á honum, þetta hópur sem fær að beita gríðalegu ofbeldi ef þú virkar þetta ekki rétt, þá verður þetta svo flóð. Þetta ástæðan fyrir að Guð er kallmaður. Það var til þess að höfða til þessa hóps. Af því að þú veist, hann í rauninni pappi föðurlausra drengja sem að, þú veist, frá í Rómaveldi og þessu, þetta hugmyndin bak við það, að mörgum að minnst okkur þeir tala það og þannig að þú veist, þetta basically hættulegast að... Ef þú heldur áfram að djöfla við þenn hóp, þá færið hann upp á móti þér, hann verður reiðari og þú getur ekki þóst vera hissa þegar þessi hópur kannski á endanum springur. Þetta bara félagsleg stimplun. En þess vegna líka rosalega brýnt fyrir ríkjandi valdhafa núna og þú veist, og þessi öfl sem eru á bakvið þau að brjóta einmitt niður þessa karlmennsku. Núna búum við í landi þar sem kona forseti, kona biskup, kona forsætisráðherra, ríkislögreglustjóri kona, saksóknari kona, þetta allt konur. Það þarf ekkert rosalega mikið að karlmennum til að segja nei, núna berjum við borðið, þetta komið nóg. Þú þarft ekkert rosalega stóran hluta af íslensku karlþjóðinni. Samt erum við að heyra ennþá að það séu svo fucking kúar af öllu þessu feðraveldi og maður bara svona grjóthaldið í kjafti. Í Afganistan þegar karlmenn taka sér saman og bara segja við viljum ekki að konur hafi nein réttindi. Hvað gerist? Konur missa öll réttindi. En þær lifa líka valdið tekið, það ekki gefið. En þær lifa líka eftir sögulínu að þessu kúar, það er búið að ljúga að þeim og þær eru í rauninni bara kúar af þessari sögulínu, skilur, að því þetta bara valda því að... Það nefnilega svolítið þannig, það akkurat sem þú segir, þú veist, fólk kúað að sögulínu sem búið að búa til fyrir það, að búið að falsa söguna, að búið að segja, þú veist, það eins og þetta, já, þú veist, það var alltaf bara tekið völdin af konum, þetta svona, svolítið, þetta narratífið af sögulínu sem búið að búa til. En býtu, hvenær gerðist það? Þú veist, það voru bara allir í harkinu, þetta var hrikalega erfitt, það var að gera verkaskipting, þannig að þú veist, og hlutverki voru kynskipt. Og það nákvæmlega sem að mun gerast aftur, við munum fara í stríð eða eitthvað, konur ekkert í lögreglunni að fara í herinn, bara gleymiði hugmyndinni, það verður aldrei þannig. Það var enginn í Bretlandi sem hefur djöfull alltaf að kúa kettlinguna mína með það fara nýr í þessa kólanám og vera þar í 14 tíma. Nei, akkurat, svo þú veist, einhvern veginn búið að sannfara fólk þetta. Alveiðiskip í 2 ár. Þetta algjör lígi. Það ekki koma heim. En núna verð ég kannski mjög kontroversið fyrir það að segja núna og þá komum við aftur inn á þessa þætti með samfélagsmiðl. Sjáið, þú veist, samfélagsmiðl ferðast mjög hratt og örugglega á milli kvenna. Sjáið anorexíu, sjáið þetta með Mætti nú vera meira á því. Transungmenn. Nei, sjáið þetta með... Það er ekki verið vandamál eins og offita. Anorexía og sjálfskaði, transið, þetta fer alveg leiftur hratt í gegnum hvern þjóðina og því yngri því hraðar ferða. Sjáu MeToo-byltinguna til dæmis. Konur þurfa alltaf að taka þátt og það verða oftast nær að toppa næstu konu. Þú veist, þannig að ég, þú veist, kona kemur með sögu X, hann gerði svona. Já, guð, það ekki neitt, veistu hvað hann gerði við mig? Og svo stigmagnast þetta og við sáum þetta svo vel í MeToo-byltingunni. Byltingin sem byrjaði í raun og veru sem kannski eitthvað sem átt alveg rétt að sér. Þú veist, það þarf að ræða kynferðisofbeldi og annað sem konur verða fyrir. En málið það, þær eyðilögðu sína eigin hreyfingar á augnabliki með því að þú veist, koma með gróusögur og stigmagna gróusögunar, þú veist,
stöldrum samt aðeins við, býtu konan sem að byrjaði og hóf Me Too að var hún ekki dæmd eða náði sáttum að því að hún var misbeitti valdi sínu gegn dreng sem var undir aldri í kasti. Ég ekki, hver var það? Í nánu spotið, það þessi sem að sakaði hennan fræga leikstjóra. Já, og svo Weinstein. Þú ert að vísi Asia Argento sem ein af hún var að deyta hann og ástakara, þú veist, þetta er svona, þú veist, þetta er eina upp á skónunum. Já, hún er ein af 5 fyrstu og ef þú horfður til þessu Candace Owens og fer að fara yfir það, þú veist, þegar þessar konur, þú veist, það var að fara yfir það í réttarhöldum, ok, þú veist að sjúan titlingin, já, sögst ánum eistin, já, ok, þú veist, og bara þetta á eitthvað en stór hlutaðin, það engan hugmynd að hann var ekki með eistu, þú veist, það bara var, þú veist, það var ekkert í punktnum á honum, þannig að þú veist, það tóku ekki eftir henni, þannig að það var alveg augljóst þetta hafa drátt í stað og þú veist, þú veist, það þarf að vera, þú veist, að vera helviti blöstuð og tekur ekki eftir því allavega, en þetta vekur athygli, maður, já, þetta vekur, já, þú ættir að tekja það, kannski, betur heldur en við hinnir, en þú veist, þetta ég veit ekki, mér finnst svo fóru á Eddu Fallag, ég meina hún laug og svo kemst upp hana og það einhvern veginn kóuðu allir fjölmiðlar með bullinu og eru ennþá að kóa sko ennþá var á rúfum en ekki bara það að hún lígur þú veist, að kom þarna ein konan og fætur annari og með sko, og sögurnar sko stigmögnuðust eftir því að það sem komið inn sko, þetta var svona, þú sást alveg sko, já, en svo er narratífið þú veist, það sem er alltaf talað þú veist, og ég hef alveg sagt það líka, þú veist, það var alveg sem átti rétt á sér og maður upplýði það þannig en málið bara að í flest öllum áskunum þess að þú tekur mjög stóran bunka, þannig að alltaf einhver hlutur sem er réttur en við erum samt með hugmyndu réttláta málsmeðferð og það er ástæða fyrir við gerum það. Bara andmæla rétturinn var tekin af mönnum, þú máttir ekki, það var sama hvað, menn máttu ekki verja sig, það var engin andmæla réttur, þetta er bara grundvalla mannréttindi. Já, bara réttlátt málsmeðferð er einmitt, andmæla rétturinn og allt þetta og þessi farið, þú veist, þessu sannanir bæði með og móti og svo framvegis. Það var bara mál sem fór undir radarinn var Kolbeinn Óttarsson Proppi, hann var í Vinstri grænum og studdi allt þetta dæmi. Hann neyddist til að draga sig úr framboði vegna því sem var kallað að virða ekki mörk konu eða ósæmilega framkomi við konu. Ég veit hvað þetta snýrist, ég veit að þetta var það að hann var að sofa hjá konu, hann vildi ekkert meira með henni og hún fór með það í flokk síðan en flokksins. Hann vildi ekki byrja með sér og þarna þurfti hann bara, hann er búin að taka þátt í að búa til þess að geða ekki, hann þurfti bara að beygja sig undir það og drulla sér í burtu til að fá einhver að bita frá flokknum í framtíðinni. Það er líka svona, ef þú tekur þátt í þessu það var alltaf á móti styrum og mér fannst það illa góðum mönnum við en sko, ef þú tekur þátt í þessu þá er þetta cancelaði, skilur, eins og að Þórður Snær, skilur, þegar hann var tekin en það síðasta haust fyrir að vera að skrifa eitthvað en ég skrifa verri hluti á hverjum einasta degi á X-inu en það er ekki hægt að cancela mig ég er ekki að þykist vera eitthvað betur heldur en ég er Þórður Snær var alltaf að leika alls ekki að þykjast vera betur og þú varst stoltið að þykjast vera verrið ábyggilega sko en hann er með leikþátt og mann sáu gegnum hann en mér langar að spyrja ykkur og ég var til í að kommentakerfi myndi svona þó þið þurfi ekki endilega að svara því að velta þessu fyrir sér hvað er langt síðan þið horfðu á kvikmyndina Bjarnfreðsson? Er ekki orðið verulega langt síðan? Ég var að horfa á þessa mynd í fyrradag og ég var búin að gleyma þessi mynd er meistaraverk og akkur eru meistaraverk hún fjallar hvernig Georg Bjarnfreðsson algjör kvenna hatari sem að hann verður svo skemmtur hvernig hann verður til hann býr með ultrafeminískri aktivista mömmu þessi mynd er aldrei leið í dag sem pappi hennar er einhver brjálaður kommi bara trilltur kommi sem kúar dóttur sína sem verður svo kúar hann hún afneitar honum af því að hann er ekki nógu góður feministi þegar hann er í grunnskóla það er sýnt að hann er hamingjusamt barn og langar að vera kúreki og hún gjössanlega segir að hann sé búin að bregðast fjölskyldri ég mæli með því ef þið hafið ekki hort á þessa mynd lengi farið að horfa á þessa mynd þessi mynd, ég myndi segja sko þegar þú sér þetta svona þá verður þetta svo sjúkt ofbeldi þetta verður svo sjúkt ógeðslegt ofbeldi gegn karlmönnum og Vistu þú verður nefnilega, mér langar að skjóta inn í, ég fór að las yfir námskrána í kynjafræði og alla kúrsana sem voru í boði upp í háskóla. Það er
ekkert kallmenn. Þetta ætti bara að heita, þú veist, þetta er bara women's studies, ekki þannig, Ég fór í kynjafræði hérna á University of Sussex bara vegna þess að ef ég ætla að gagnrýna eitthvað þá verð ég náttúrulega að vita hvað ég að Tókstu þetta alla leið? Já, ég tók þetta alla leið, I took one for the team. Takk fyrir það. Já, en ég náttúrulega ekkert minnin að gráði í kynjafræði en eitt annað, ég tók hérna nokkra kursa og svo... Er ekki meira hjá þér að taka one from the team? Já, en svo er ég líka, svo hef ég líka verið það heppin að það eru hérna nokkrir úti í þessu hérna á Íslandi sem hafa tekið one for the team líka og hafa tekið upp leynilega fyrirlestra og annað fyrir mig úr Háskóla Íslands og bara in due course þá mun ég hérna koma með nokkrar bombur sko þegar já, en spáið í hvað var hættulegt á þessu tímabili með Me Too hreyfinguna, ég var einmitt að skrifa þetta í bókinni hjá mér. Við höfum sem betur verið ekki heyrt þessu umræðu koma upp í smá tíma en við vorum ofboðslega nálægt því að við ætluðum að fara að kippa úr sambandi réttakerfina að sakleysi sagt væri sönnuð og krafan var að verða háværir og háværari að sönnunarbyrði í kynferðisafbrotamálum og sakamálum bara almennt yrði öfug. Þú veist, og þá erum við aftur já, eða bara skipti ekki máli jafnvel var þetta sanna, hún bara benti og það er nóg. Kúltúrinn var komin að ásökunin var nóg. Sjáu bara alla mennina sem mistu vinnuna, voru hraktur úr störfunum sínum. Þú veist, þetta fannst fólki bara allt í lagi. En af hverju er enginn dreginn til ábyrgð fyrir þetta? Þú varst að tala um hann í viðtali núna nýlega að hérna, þú ert maður sem ert inni í COVID og bara félagsleg bæling, þú veist, við áttum báðir félaga sem þú veist, endur aftur í neyslu fyrir fóru sér þú veist, þetta er búið að vera vitað í áratugi hérna er næstu í öld að þú veist að einangrun getur valdið svona áhrif förum við aftur í þetta þetta er svo mikið óréttlæti og einhvern veginn tók engin ábyrgð og þú veist, allar rangfæsturnar í COVID, það var enginn sem að steig fram og segja, hey, sorry, fyrirgeði, ég gerir mistök allan að bara fá afsökunarbeiðni. Smá auðmýkt. Já, bara smá, drullið ykkur á þessum háa hesti, það er rangt fyrir ykkur, viðurkennið allan að þann part að því. Vitið ekki líka hvað, ég held að það væri svo heilandi fyrir íslensku þjóðina ef þau myndu stíga fram og segja, sorry, ég gerir víður myndi fara að segja. Já, þú veist, maður myndi upplifa að það væri kannski hægt að breyta einhverju. Það væri heilandi, það yrði einhver fyrirgefning og eitthvað svona gott fyrir þjóðina, en málið er að víðið er fucking skít sama alla krakkana sem drápist í COVID út af þessu. Hún er með fucking skít sama þessar krakka, hann algjör aumingi. Ég skal ekki fullur af það, en ég er að segja það, ef hún væri ekki skít sama, þá væri hann búin að segja fyrirgefðu. Ok, ég veit ekki með það, mér finnst svona allan eðlilegt samt að það verði ákveðu uppgjör og þú veist, og sama þarna með þetta Me Too. Ég meina, það var enginn tekin, Akkur fór þetta fólk í framboð, var það til að redda sér undan refsiábyrgð og fá þinghelgi? Þú veist, skoðum aðeins Me Too. Ég veit ekki, en þú fattaru, þú veist, en hvað með Me Too? Af hverju er enginn ábyrgð á því? En er það ekki skrítið að þetta fólk sem tók völdin, þú veist, og var ekki eins og kjörið til þess, það bara hrifsaði völdin og voru með forsætisráðherra og ríkisstjórn sem bara, já hérna, þið bara stjórnið þessu. Skoðum aðeins Me Too í þessu samhengi, Eldur, hérna í því dæmi. Ekki, mér finnst allt of oft bara skautað algjörlega fram hjá því að í seinni bylgjunni sem myndaðist hérna, hún byrjar á Legasögu, sem búið að sanna sér Legasa, það er þegar Ólöf Tara heitinn hjólar í Sölvatryggva, það fer allur herinn sem var þá bara að bakveðan, það var bara menn Simmi Will hérna, Orkendunum og hann var bara, þú veist, tekinn að lífi í fjölmiðlum fyrir það og allt svona, þetta reyndist Legasa. Bara, og það er annar maður, það er búið að dæma annan mann fyrir þessa árás sem að hann átti að hafa framið þarna og var krossfestur fyrir. Það er búið að dæma annan mann sem er búin að játa glæpinn. Það sagði enginn sorry við Sölva Tryggva, ekki einn einasti maður. Og hann er jafnvel enn ásakaður fyrir að vera ofbeldismaður. Já. Út af þessu. Og þú veist, og það var ekkert lát á þessu og ég meina ég svona málkunnu og sko Sölva bara rektin, ég meina þetta hafi gífulega áhrif á. Þú veit að þetta gífulega áhrif, hann þurfti að flýja land. Já, veist, ég meina, var í Afríku. Hann var í sjálfsvíkshugleiðingum í Afríku. Bara með hálfan fótinn í snörunni hvern einasta dag, skilur, þetta er bara, þetta er svakalegt.
að þú veist, að fólk geti leyft sér að fara þarna og stíga svona fram og gera þetta reynir svo bara og svo er hérna einhvern veginn engar afleiðingar kannski að sé eitthvað karma veist, 100% var vonandi allavega hana en ég ætla hérna að fara í hommentakerfið eins og Sara segir hérna og þar eru nokkri gullmála sem býða okkar hérna þá segir Óttar ég spái að gay-andinn fari úr eldi við afhómunna og yfir í Helga og Brynjar segir Helgi mjög gott efni í Power Bottom Sindri Jóhansson segir það bara non-zero líkur á því, já, ok þá segir Holy Thunder King ég held að gay-andinn fyrir Sverri það geti aldrei gerst fyrir hann Sara segir líka hérna skemmtilega symmetrískir skallar þetta áhuga, ég var ekki búin að pæla þetta bara stórkostlegt beautiful þetta Power Bottom skallarnir sko Holy Thunder King ég í raun og vera að vona hér að af hommunni taki burt hommarreiminur eldi býttu verið að gera grín að hérna hommarreimnum mínum hvað samt hommarreimurinn? Ég veit ekki sko mál af hverju? Þú veist, ég pælti í þessu stundum ég með hreim vegna því ég náttúrulega búið alveg hrikalega mikið það samtalið, þú veist, hommar tala þessu þessi og hérna, þeir svona klemma röddina aðeins, þú veist hvað ég meina ef ég ætti að vera með hommarödd þá var það kannski, hvað segir þessir? Ég meina, þú veist, það fer í svona þetta, hefur pælt í, þetta til þess að reyna kannski að þú veist, afmarka sig eða, þú veist, tala inn í einhvern hóp, þú veist kalla hundaflauta þegar ég og Sverrir erum að tala saman. Ég lesi mig til þetta og kenningarnar við því virðast vera það bara skemmtileg pæling áhugaverð pæling virðast vera þetta alveg áhugaverð pæling sko kenningi virðast vera svo heldur og ég hef ekki tjekkað þessu það virðist vera svo að þeim setna sem menn ævinni sem menn kom út úr skápnu þeim meiri verður þetta tengist í vist eitthvað að þú ert búin að afneita þig hver og ert svo lengi þú ert að íkja svona frelsið einhvern veginn stígur til höfus svona veist að ég held að þetta sé að hluta til rétt vegna þess að sko þegar sko ég tala bara fyrir mitt leyti nú átti ég rosalega flókið ferli ég hugsa ég er búin að skrifa þetta hjá mér við ætlum að fara í gegnum það ég hugsa ég hafi verið svona í kringum 12, 13, 14 já svona milli 12 og 14 ára því ég byrja að hugsa með mér býttu nú með hérna á maður ekki að verða skotin í stelpunum og eitthvað og hérna og það bara gerist ekki en ég kem ekki út fyrir en ég á 21. aldursári og tók alveg bara svakaleg tímabil bara það sem voru þyrluspaðarnir og maður var alveg bara þú veist þarna sko en svo vext það svona fyrst eftir að byrja að koma út og þá eftir hérna með handarhreininga vílíkt sko það var bara Patrick Jamie á þetta alltaf leið sko líka við nei alveg ég er alveg gaman að því í alvegnu og það var kannski líka til að setja sín þú veist svona þetta og þú veist og málið dött en ég óks tiltölulega fljótt upp. En þetta kannski bara svona eins og töffaraskapur hjá hérna gagginu karlmönnum? Náttúrulega líka svona pínu þessi menning að þegar þú ert svo búin, þú veist, þú upplifir náttúrulega ákveði frelsi og svo búin að sætta við þetta og þú fer náttúrulega inn í þennan subkultúr sem þetta var þá og þú veist og þá eru líka aðrir karlar sem eru náttúrulega búin að upplifa það sama og við erum að gefa skít í staðalímyndir og annað, þú veist, og við erum jafnvel að gera grína bæði kvenleikanum og karlmennskunni. Sjára þetta 82 sem er að horfa live núna. Já, þannig að þú veist, þannig að þetta spilar svona inn í líka hugsa ég, já. Félagi minn líka sko, hann kemur hérna úr skápnum sko, 30 aldri og hann segir sko að þegar þú kemur, þá ertu náttúrulega bara fresh meat og þú kemur alveg nýrin og það er bara að setja mig í hverju einasta horni. Sko, það að koma út í Reykjavík á 10. ára til síðasta aldar var hard work. Það er akkur það sem ég veit sko. Það er bara, þetta er ekki látin í frið, en þú sagðir okkur. Bara á klakapóka eða?
Það komið sig. Það var nóg að gera. En þú talaður að þú hafir verið minn kristinn og verið í kirkju eða söfnuði og að það hafði svolítið kaþóliki og þetta hafði þvælst svolítið fyrir þér. Þú veist, ég held ennþá í það þó að séu margir sem er að reyna að telja mig hugur að hætta að vera þar. Ég hef farið á samkomur til dæmis í Smárakirkju og hana, mér líkar alveg opaslega vel við hana, heitir hún ekki Sigurlaug? Sibba. Já, Sibba sem þar og annað. Og ég á alveg, sko ég leit alveg, þú veist, á bæði hana og aðra þegar ég með svona trúalegar heimspekilegar pælingar, þú veist, og auðvitað velti ég þessum steinum öllum. Þú veist, ég ekki ansettinn, ekki alveg. Nei, það var bara grín, sko. Hann ekki alveg búin að ná mér, sko. En fór það í þig eins og, þú veist, það Kórintubréfið, þar talar Jóhannes þú veist, að menn hafi brunnið í ástu sínum hvort til annars og kallar það óeðlilegt og hefur túlkað sem mismunandi hætti mismunandi einstaklingum. Rómverjabréfið, það annað, ef ég maður rétt. Rómverjabréfið. Kunnaði þú búin að fara í biblíuskólana. Þetta Rómverjabréfið. Þetta er bæði Kórint og Rómverjabréfið bara með mismunandi hætti. Við viljum að athuga það líka að margt sem í biblíunni, það er líka svona ákveðin struktúrell vegvísir fyrir okkur sem, þú veist, hvernig við erum að byggja upp samfélagin okkar. Þú veist, og ef ég bara tek... Þarna líka talað að konur ekki skera hár sér stutt, sko. Já. Þú veist, það nú bara þarna í sama kafla, sko. Ég alveg samlað í. Já, ég ekki dósammála því, sko, en eitthvað að taka í og svona. Fagurfræðilegt. Já, þetta er ekki bara það. Sjá til, sko, konur, en býtu, þróunarfræðilega, hvað sítt hár fyrir konu? Það sýnir það að hún er vel nær, hún er búin að hirða sjálf sig vel í langa tíma og svona, þetta indikator alls konar hluti, skilur. Algjörlega. Það. Þannig að þetta er ekki alltaf ástæðulausu. En þetta var nummer 1 og 3 út af því að vændiskonur í Róm skára hárið surt. Þannig að þetta var til þess að skilgreins eða til þess að aðgreina sig frá þeim. Já. Það er upprunnin. Sko, þú veist, það myndi, sko, við viljum náttúrulega líka vera alveg hreinskilin. Það myndi vera raunverulegt vandamál ef allir karlmenn væri samkynhneigðir, skilurðu. Það er staðreind, skilurðu. Það gæti orðið svolítið vesen. En við eru samkynhneigðir, nú veit ég að margir tala lífið var svo auðvelt, ég verði bara hommi. Eru samkynhneigðir menn meiri dramadrottningar heldur en konur? Wow. Dun, dun, dun. Shit. Það varlega núna. Já, veist núna fæ ég hatur alveg sama hvernig ég, þú veist, þetta er bara, þú veist, með hvorum endanum viltu stinga því í hjarta. Já, mitt. Vá, þetta er sko þetta er ekta harakiri, sko. Þetta er case 22. Ég kan bara segja að sé bara upp og ofan, ég held það. Ég segi bara case by case. Case by case, já. En þú veist, já, þannig að þetta var svolítið, en þú hefur, eins og ég skildi bara tekið þetta svolítið í sátt, skilur, að það er engin óbreyskur og þú hefur samt bara fylgt við því. Það tók, ekki alltaf. Nei, upp á það, nú svona, fram og tilbaka. Já, ég átti alveg tímabilað sem ég var bara verulega týndur og einhvern veginn, eða týndur, týndur, ég fór. Ég bara sneri við, baki. Ég skilði það svolítið ef að þú veist að eru einhverjir eitthvað sem stendur í ritningunni sem að svona fer einhvern veginn gegn þínu kori að... Já, en það er ekki, það var ekki, þú veist, þetta er flóknara, sko, þú veist, þú skoða, sko, trúfélagi sem ég var í eða er í og ég er ennþá skráður í kaþólsku kirkjur og annað, sko, núna er ég giftur, en samkvæmt kirkjunni er ég ekki giftur. Eldur, mér langar að lesa fyrir því og þú veist, þetta er complicated. Og þetta samband, sko ég á ekki í flóknu sambandi við Guð. Ég á í flóknu sambandi við kaþólsku kirkjuna. Þetta er einn úr kaþólsku kirkjunni sem skrifaði kommentilega. Ég ætla að lesa. Bara, þetta er eldsnögt. Já. Það er hann Rúnar. Hann segir, eldur er godsend. Guð vinnur oft með paradoxum. Já. Versögnum sem sagt. Sko ég vil líka, sko ég var alltaf spurt mér reglulega að því, þú veist, af hverju er ég að gera þetta með transið og með börnin og þetta. Þetta er
sko, þegar ég var áður en ég kom út úr skápnum og þegar ég var úlingur, ég ætlaði mér að verða kaþólsku prestur. Þú veist, ég var nú fyrst fyrir tekin að lífi ég var komin þangað en og það verið illa síðan mynda börn taka myndir en þú veist þetta voru pælingar sem ég fór í gegnum líka. Þú bara fallið vel í kramið kaþólsku prestur. Ég að fóka. Nei, ég meina hver veit ég meina þú veist maður heyri allar þessu sögur og annað sko en þú veist þetta voru alveg pælingar líka en maður fær bara og við höfum rætt þetta líka prívat og persónulega þú veist maður finnur köllun sinni annan farveg og ég með köllun og ég svara því kalli og til þess að sinna því kalli þá þarf ég í liðveislu fólks eins og til dæmis Sibbu og fleiri sem eru þú veist kannski ekki alltaf á sömu skoðun og þú veist og stundu þarf maður líka heyra óþægilega hluti ég meina þú veist það sko hérna einhver eitruð samkennd og einhver meðvirkni hún er ekkert af hinnu góða og þess vegna líka en þú veist og þess vegna er líka mikilvægt að segja við börn sem með ónátt í sínu eigin skinni þú veist raunveruleikin er ekki svona nei Pétur sjóræningi, þú færð ekki staurfót skilurðu, þú veist ég auga þetta aftur þú færð ekki auga þetta aftur þú færð ekki fótiðin aftur en hérna þú veist þú ert ekki að gera neitt gagn með að halda ranghugmyndum að fólki þú veist og það er ekki af hennu góðu, þú ert ekki að gera neitt gott ég meina kannski in the short term þá verður vondamanneskjan og vondikallin og óvinnsæll og þess að það en svona þegar lengra á liti þá En ef við breytum aðeins förum út í Bretland Jón og ég hef mikið rætt Bretland og þú hefur verið þar mun meira en við hvernig, þú veist, hvað finnst þið vera að gerast í Bretlandi? Finnst þér, þú veist, málfrelsi og tjáningafrelsi? Staðan er bara orðin hræðileg staðan er orðin þannig sko að ef þetta heldur áfram eins og þetta gerur núna þá er það engum frjálsum manni vært að vera manni finnst það bara að vera orðin einhver svona stalinísk þetta er bara dystopísk það er vera að handtaka 40 manns að hverjum einasta degi fyrir eitthvað tjáningu á netinu fyrir social media posta það er rosalega mikilvægt hérna að þetta er greinileg hræðslutaktík vegna þess að það er innan við 10% af þessum aðilum eru dæmd það er vegna þess að það er að hræða þetta sem halda kjafti það er meðal annars vegna þess að breskar kvennaréttindakonur þær stóðu í lappirnar gegn þessari hugmyndafræði fólk er ekki að gleypa þetta við erum líka með mjög rótgróið gamalt réttarkerfi í Bretlandi sem þú getur ekki tjónka svo auðveldlega með eins og þeir eru að reyna það þeir eru að reyna það en það er bara miklu erfiðara sko íslenska réttarkerfið ég sá það bara núna og hefur séð það núna í gegnum bara þessi málaferðla CRI við búum við alveg ofboðslega ungt og vanþróað réttarkerfi. Við erum alltaf bara með alþingi og svo fórseta sem hefur neitunarvald, við erum ekki með þess að tvöföldu stúku eins og í Bandaríkjunum. Já, en veistu hvað mér fannst, sko ég hef aldrei komið inn í íslenska réttarsal fyrir en einmitt í gær. Var það ekki gær sem vorum rétt? Gær eða fyrir þetta? Jú, var gær. Jú, það var gær. Sko, ég held að það hafi verið 5 stólar fyrir utan dómara og svo lögmenn og svo skjólstæðinga og ég byrjaði svona eða ég fór að velta þessu fyrir mér í gærkvöldi ég bara akkur var réttarsalurinn svona lítill réttarsalurinn var álíka stór og þetta rými líklega miklu minni Er það vegna þess að allt þetta þarf að gerast fyrir á bakvið lukta dyr? Þú veist Ég er það, ég myndi ekki ég setja svona þú mátt ekki taka myndir þú mátt ekki taka hljóðupptöku þú veist inn í réttarsal en ef þú ert með það lítinn réttarsal að þú ert með engin vitni sem verða
vitni af réttlætinu, skilurðu. Þeir eru að minnka líka rosalega mikið gagnsæði í réttakerfinu vegna þess að áður fyrir voru allir dómar birtir og til að mynda þú veist, þá fer ég á netið við vorum búin að velta fyrir okkur hvað er að gerast í kynferðisbrotamálum þú veist, hvað er að gerast með hópnauðgar og annað er hægt að fara á netið og sjá hverju eru dæmdir það hefur verið gert þannig þegar fréttamönnum í Svíþjóð og var okkur fréttamenn að vinna með okkur og við vorum að velta þessu fyrir okkur fyrir mann ekkert þá er búið að taka öll nöfnin af til þess að verja þessa menn en það er þóst gera það í kraft einhvers annars að sé vera að vernda fórnarlambið og svoleiðis og þeir sem að hafa verið birtir það er búið að taka þá út á og það er bara að passa að hafa bara örstuft inn á og maður fyrir að velta því fyrir sér þú veist, fyrir hverju er þetta að gera? Er þetta til þess að hilma yfir ákveðni þróun er þetta til þess að hilma yfir ákveðni þróun í tíðni glæpa þú veist kannski nauðgana, hópnauðgana er þetta gert til þess að þú veist að þú sjáur ekki hver er að beita ofbeldi eða hver uppruni þeirra af því að það hefur verið gert erlendis og það er einhvern veginn alltaf verið að draga úr upplýsingaflæðinu og sama tíma og að tala aukið gagnsæi en ef þú skoðar aðstæðanir eins og voru þarna í réttarsalnum í gær sko hvað voru margir sem vildu vera þarna vitni mín megin ætla þetta hafi ekki verið hátt í 10 manns og það var ekki nóg að stólum fyrir öllu fyrir alla en sko ef þú ert með 10 manns eða 100 manns sem eru vitni að einhverjum réttarhöldum eða þú veist hvernig réttarhöldin fara fram svo fellur dómur og þú ert með öll þessi vitni og vitnin segir býttu nú við þessi dómur er bara ekki í neinu samræmi við það sem gerðist inn í réttarsalnum hvað er í gangi þannig á Íslandi þá minkar réttaröryggi við það að almenningur getur ekki setið þinghald með góðu móti. Frændtiglin í íslensku réttarkerfi er eitthvað dæmi þetta? Bílun. Ég veit það ekki. Ég þekki það ekki. Sko, ég veit til dæmis... En þetta var bara svo skrítið. Þú veist, þú manst eftir því í gær því að þú varst þarna fyrir utan. Ég er bara dregin þarna inn og svo bara byrja þinghald og allir eru látið sita fyrir utan og þú kemur að neinbyttu fyrirgeðið að þinghaldi byrja þá er ég miðri skýrslutöku það er mjög skrítið þetta er svakalega furðulegt og líka þegar ég kom að neinn ég held að lögfræðingar minn alltaf bara eiga við með orð sko hérna áður en þinghald eða áður þetta byrja og svo er ég bara hérna kallar í vitnastúku og allt bara byrja og svo allt í hennu nokk bankar hann býtu hvað hérna er þetta að byrja eða hvernig alltaf að kalla okkur inn bænir rétt og svo bara hei, er þið byrjaðir og það var bara eins og dómarunum og Bergsteini og öðrum þeir fannst þetta bara greinilega óþægilegt að það skulle vera fólk að verða vitni að hérna því sem er að gerast í réttarsalnum þetta þykir svo sjálfsagt í Bretlandi en á þessu dómstíð höfum við bara til dæmis að Páll Vilhjálmsson sem var kærður meðal annars fyrir Hattursar samtökunum 78 og sýknaður fyrir Hæstarétti hann til dæmis hann fekk það ráðlingu frá manni sem þekki vel til bara herðu ég búin að skoða hvað dómarinn er bara ekkert að fá lögfræðing hann bara tapaði málinu bara þú veist hann var ekkert að spá í vörninni í héraðsdómi hann vissi að hann var með tapmál vinnu svo máli í Landsrétti og Hæstarétti þú veist skítapaði því fyrir héraðsdómi bara að því að þá bara sattu hann bara herðu þessi lögfræðingur þetta er frændi þessa manns eru eitthvað dæmi að menn séu dæmdir fyrir Hattursar hafa verið margir undanfarin ár Við veitum einn og það er líka, þú veist, það er kannski ágætt að koma inn á það. Þeir muni kannski eftir honum heitnum Jens Vali Jensen. Jón Valur Jensson. Jón Valur, já, kóngurinn. Já, Geggja möllett, sko. Katholik eins og ég. Og þú veist, og ég... Já, hann var dæmdur alveg rétt. Hann var dæmdur og ég átti alveg príðis samskipti við hann meðan hann lifði. Hvað var hann að segja? Ég man ekki nákvæmlega, það var eitthvað í sambandi við samkynhneigð og annað og hann var til dæmis mjög harður andstæðingur fóstureyðinga og þess þar. Það getur ekki verið hatur. Ég var bara veltið fyrir mig því ég segi sko alveg frekar grófa hluti bara flesta daga vikunar á en hvort að maður sé að fara Ég man ekki nákvæmlega hvað hann er dæmdur fyrir en ég átti alveg mjög góð samskipti við hann meðan hann lifði og vorum ofta tíðum mjög ósammála en hann var samt líka þannig einstaklingur að hann náði
að toga mig nær sér og ég kannski hann aðeins að mér þú veist, en það er þetta sem það er þetta sem við virðumst ekki geta gert í dag með góðu móti þú veist, við erum orðin svo polarisir, annarkvort erum við á móti eða ekki að þessa gefandi samræður sem við gætum átt, þær fá ekki að eiga sér stað að grípa þetta Eldur, vegna þess að ég hef sagt þér þetta áður og ég hef rætt þetta við þig manstu það er svolítið síðan að það rann upp fyrir mér þegar að rosalega mikið af fólkinu sem hvað svona harðastann hinn meginn, hugsaðu hvernig við erum búin að vera að tala þetta við trúum því allir að aðilandi sem í samtökunum 78, þau vilji vel Skilu, við erum ótrúlega ósamála aðferðafræði og jafnvel hvort það sé bara hreinlega skaðilegt þolinmæði mín á hrótum ég er ekkert eitthvað ég er ekki alveg sammála en yfir höfuð þolinmæði mín samt á hrótum þau hafa líka aðgengja samu upplýsingum en ég en yfir höfuð þá erum við hljótu að vera sammála að flest af þessu fólki sem það flestir já, ég held að flestir já en ég held að sé alveg bara þungavítt að en það eru af þessari hugmyndafræði en það eru samt hættuleg en það er rosalega mikið af fólki þarna hinum megin sem heldur til dæmis að við séum bara með það markmið að valda skaða við séum bara vondir menn við viljum bara alveg halda mér skýt saman ég er að segja þetta er það sem gerir það verku þú ekki geta samræða við einhvern sem er bara þannig að hann vil bara kála þér það er rosalega erfitt að eiga samræða mann sem trúir þessu það er bara markmið okkar þetta er skaðaminnkun ef þessi dólgsáttur minna að tala svona hatramlega gegn þessu eða haft þessa hvassa umræðu ef það hefur bjargað þó einu barni þá er markmiðinu náð engin málstæður bara engin ég hef heyrt ágætis pælingu ég held að segja eitthvað frá Julius Evola að það gæti verið bara mjög gott ef við myndum í rauninni accelerate að hraða hnignun samfélagsins til þess að hún verði, þú veist, þetta er pælingin með froskin í vatninu þegar við verðum að sjóða að það sé bara gott ef við myndum með einhverju móti geta hraðað á hnignun og viðbjónum sem er í gangi í samfélaginu til þess að fólk vakni áhættan er bara líka svo að allraði gæti en ég segi að þú veist, það myndi alltaf eitthvað slemt gerast en ég held að það væri alveg að færa rök fyrir því að það yrði minni skaði þetta er allavega pæling þetta er allavega pæling við erum að nálgast hans stað að venjulegir menn sem að vilja bara fá yfir í fokkin friði þeir eru að fá nóg það er bara verið mjög nálægt í punkti þegar það gerist og það er svakalegt það verður ljótt ég er enda bara mjög ljótt ég meina hvað maður annar að segja Ræta Tiger ég er bara nei, ég meina alvöru menn ég meina, þú veist, við verðum að bara kannski að verða að barta hæfir ég er bara til í þetta fokkin rugl það er bara þannig mér langaði að koma inn að því að ég er búin að sjá svo mikið af þessum brotum frá Tóta með Uglu og þetta er náttúrulega bara epískt viðtal og mér finnst einhvern veginn það er svo ótrúlega hræstni sem þarna og eitt af því myndbroti sem er spilað er hún er að tala að það sé búið að setja ákveðna haturslöggjöf til þess að velja fólk frá einhvert og annað í vinnu og þú veist það kannski verið að hringja í atvinnuveitendur og það sé verið að reyna að fá fólk til þess að vera að reykja og ég hugsaði bara með mér er það ekki nákvæmlega sama á þér að gera? Var hún að kvarta undan því? Ugla sakaði meðal annars góðan vin minn Graham Linehan það að Ugla sakaði meðal annars góðan vin minn Graham Linehan það að bara vera haldin svo mikill í þráhyggju gagnvart transfólki að hann sé að reyna að fá fólk rekið á vinnu þetta er svo mikil vörpun og þetta er svo anstíkileg legi lýsti því að sá maður lægi var að ringi í vinnuveitingu fólkið mitt og reyna að fá það reykja bara greila haldi mikil í þrái og þetta er svo vægið og illkvittnislegt Graham Linehan hann misti allt fyrir að standa með þessu málstað sem við erum að vinna við hann misti konuna sína og hún fór frá honum fjölskyldulífið hans fór í móla það var allt tekið frá honum þegar kemur að starfsfrámanum hann var að semja musical Father Ted hann gaf að mynda þættina katholska prestur sem að gera
og hérna bæði hérna Father Ted og Black Books og IT Crowd og annað, hann misti þetta allt og vildi engi vinna með hann, það vildi engi kannast við hann misti alla vini og þú veist, hann fór allt, þú veist, og það í raun og veru kraftaverki líkast að Graham Linehan, hann skuli bara vera á lífi í dag, þú veist, því að þau náðu svo langt niður að já, ég bara get ekki hugsað þetta enda og þau halda áfram, það ekki nóg að sé búið að taka á honum allt, núna verið að kjölddraga hann fyrir anskotans rugl í gegnum réttakerfið, hann var nú í réttarhöldum í Westminster daginn, því að var reyndar viðstattur, þar sem hann sakaður að áræta nafngreinda hérna kvengervil sem bara grúmaður úlingur sem hérna ógeðslegur transaktivisti sem heitir Frida Wallace og fleiri hafa grúmað alveg frá unga aldri og hérna og hann sérst kærður fyrir harassment á þessum einstaklingi. Ég hef sjálfur lent í þessum unga einstaklingi sem að saka Graham Linehan harassment þar sem hann gengur og treður myndavélum bara upp í andliti á þeir og ógnandi og hérna með dólgslæti við þig og ef þú bara vogar íta höndinans frá it's assault, he assaulted me þú veist, og þetta ákæruvaldi í Bretland að hlusta og dómur fellur mun falla í máli Grahams 2009. Næstkomandi. En ég meina, ég held bara þegar að fólk mætir svona ótrúlega miklu óréttlæti í svona rosalega langan tíma og þú veist það maður harðnar já, þú veist að skapa fólk sem þú vilt ekki sér til sko. Og þá veldur maður fyrir sér hvenar kemur hinn skrýmsladeild af því að þú veist, þú ert að búið til polariseringu þessi skrýmsladeild og þessi skrýmsli, þau eru til í dag búið til og þetta bara spurning það hvenar þessi hópur gjössanlega springur þessi skrýmsli sem hann að tala þau eru að koma, það er ekki langt í að þið fáið þau öll í fucking andliti en polariseringen sem til dæmis samtökin 78 og fleiri hafa tekist að búa til hún hefur nefnilega bara líka skilað sér í rosalega auknu fjármagni til þeirra þannig að þetta líka gróði, ég held að þetta sé líka taktík hjá þeim þetta er taktík hjá þeim að öskra hatur og þetta í gangi þannig að fjármagn munið eftir Hási Andersen já, hún skrifaði bókina Úlfur ég maður rétt Hans Christian Andersen hérna, fyrir við erum svolítið búin að ruggla með kynin í dag það er ekki lægi að vera rangkynja fólk það er ofbeldi og hatust orðaða ég komin tónt rugl með þetta nei en þú veist Úlfur og þú veist þetta voru frábærar bókmenntir og hérna þegar það er kallað Úlfur endalaust og hvað gerist, fólk hættir að taka mark á þér og ég held sér löngu komin þangað það bara svona, elítin ekki alveg búin að átta sig á þessu og þú veist, fólk að vakna af því þau eru svo hrókafullir það er stórum parti þannig og þau eru bara ekki til ég held að sé ekki bara hróki svona birtingamyndast, ég held að þetta sé að hluta til að því að þau vilja ekki axla ábyrgð á neinu, að því að ef þau axla ábyrgð að þá þurfa þau að taka hana og þá verður ekki kosin og þetta er oft sko pólitíkusar sem að bara gera þetta að lífsviðurværi. Það ekki sinni viturjóntíma. Hver verður niðurstaðan? Við horfum á Evrópu, við vitum það að hægri flokkar eru að koma þar og þú veist hvað gerir Trump, hann byrjar að svifta þau þessu fjárstreymi og þú veist að það fer alltaf krassa, við erum þegar farin að sjá þetta krass út allt og þú veist þetta eru dauðateginnar sem við erum að sjá rífa í öll hálmstrá og þú veist að það er allt úti, þú veist Snorri var augljóslega fenginn í þáttinn daginn áður en að hatur byrjaði, þú veist þetta var set up einhver sem ég kannski samsæðis kenning en þetta er bara ekki tilvíðun. Nei, þetta er ekki tilvíðun. Þetta er ekki séns að þetta sé tilvíðun þannig að og þú veist og spiritlinn og mótunum ég held að þetta sé bara að syngja sitt síðast. Ég held að fólk sé bara komið með nóg. Getum við aðeins tala um þættina hatur? Vegna þess að ég nefndi ekki að horfa á það sko en svo bara nefndi þess ekki segðu mér var þér boðin þáttaka í þáttunum? Pælið í vannverðingunni og ég fæ ekki eins og sjátt átt í þættinum
Wow, ok. Ólíkt sumum. The king of hate, Já, sko. Skilurðu, ég haturskóngurinn. fekk plenty af shoutout, sko. En ég ég fekk líka Þú boð ert ekki eins og með tætnara sem hann var hann. Ég fekk líka boð að vera með í þáttunum Já. og hérna hún Ingileif Friðriksdóttir, hún bauði mér fyrir 2 ára síðan, Óháður dagskrárgerðarmaður. alveg mjög óháður, sko. Þá var ég nefnilega niður og ég var við þingsetningu á Alþingi fyrir 2 ára síðan og var hérna með skilti börn eiga rétt á kynþroska eða börn geta ekki samþykkt kynþroska bælandi lyf og alveg svo bara því líka hatrið á skiltunum, bara það var viðbjóður, sko. Herðu, og hún býði mig samst þáttöku og ég náttúrulega, ég reyndi að segja henni, ég ætla ekki að tala við þig hérna á Östuvelli og hún var með eitthvað tökumann þarna með sér, en svo eigum við samskipti á Facebook Messenger og hún ítrekka það, já, þú veist, ég er að framlega þessa þætti og hatursorða, við viljum tala við þig og þess að það og ég segi við henni, já, ég skal taka þátt, en þá ætla ég að vera með minn tökumann sem tekur allt upp samhliða. Hún var ekki til í það. Nei. Af því að hún að vera alveg augljóst hvað vakti fyrir henni. Búið til áróður. Og þetta Alltaf klippið það til, þetta er sinni hendi sem mig og hún ætlaði að reyna líka. Og þetta vissi ég, þetta átti að vera takedown. Nei, ég meina að þú sér það alveg bara á, þú veist, öllu uppsettingin á. En spáðu að þetta, að svona fólk eins og hún er núna, sko, sem sagt, hérna, aðstofamaður utanríkisráðherra. Þú veist. Og kærasta þingkonu Viðreisnar. Já. Og svo má líka svona skemmtilega nefna að Þorgerður Katrín, hún er með ávísina hefti ríkissjós bara hérna uppi á fylliríunum sínum hérna allar trissur og skrifaði upp á tékka til hérna Outright International. Það er Þorgerður Katrín sem skrifar hann 150 milljóna tékka. 150 milljóna tékka til erlendra samtaka í New York sem sænsk lesbía fer fyrir sem heitir Maria Sjödin og Maria Sjödin er með $300,000 árstekjur fyrir að fara fyrir þessu samtökum. Ég er persónulega rosalega ánægð með að hún hafi tekið þetta tekið úr ljósinu og Maria Sjödin er líka skráð kemur líka fyrir í hérna World Economic hérna Forum. Davos. Já. Þessi sem að fer fyrir samtökum. Sem fyrir þessum samtökum. Ég sendi fyrirspurn til utanríkisráðuneytisins í gegnum hérna Ingileifi Friðriksdóttur og ég segi hérna síðast þegar ég vissi þá væri fjárveitingavaldi hjá Alþingi, ekki hjá framkvæmdavaldinu. Hvar í fjárlögum er þessi útgjaldaliður að 150 milljónir fara til einhverja útlenskra hérna samtaka í New York þar sem hérna manneskjan sem fer fyrir samtökunum er á jafn háum hérna launum og bandaríkjafosti. Gali. Þetta er sturlað. Þetta er sturlað. Þetta er líka ekki til einhvers þróunaríkis, þetta er bandaríkina, sko. Þetta er sturlun. Milljón sem ríkar en við. Herðu, manni finnst þetta bara að vera svona máleigilega, sko, ef að satt reynist að hún þurfti eiginlega bara að segja af sér. Já, ég setti umboðsmann Alþingis í copy á þessum tölvuposti. Ég er búin að fá svar frá umboðsmanni Alþingis að hann býður eftir að ég fái svar frá utanríkisráðuneytinu en Ingileif Friðriksdóttir er búin að blokka lénið mitt að þau fá ekki tölvuposta frá mínu tölvuposti frá eldusmári.com. Á hvert? Þau eru utanríkisráðuneyti er búið að blokka lénið mitt. Sem er opinber stofnun. Já, það er búið að blokka lénið mitt. Stjórnsýslan er búið að blokka lénið mitt þannig að ég get ekki sendt utanríkisráðuneytinu tölvupost úr mínu léni. Varstu búin að vera að senda bara einhverja geggjun? Nei, aldrei. Hefur ekki sendt tölvupost? Jú, bara þetta eina skipti. Já, en þá þú veist bara blokkað. Já, og núna er lénið mitt blokkað. Við komumst í boss í þessu. Við erum að hvetja hérna áhorfendur okkar til þess. Já. Og talandi áhorfendur okkar, Bjarki Ólafur segir er að verða trans til að fá frí í kvennaverkvallinu. Og ég ætla að nefna með almannagjá. International. Býtu nú við, Ari E. kemur hérna með réttmænta gagnrýni. Hann heitir Maria Sjödin, altså Sjödin. Sjödin.
DIN og þeir fengu 150 milljónir í þar síðustu viku. Ari segir það aldrei neitt kvár í panelnum. Hvers og kvár að gjalda? Þetta réttmætt gagnrýni. Þetta ég 100% mín. Bara algjörlega réttmætt. Algjörlega, takk fyrir þetta. Við getum, er ekki kynflæðandi, við getum alveg skilgrund okkur sem kvár í 10 myndur. Benóni Við getum alltaf breytt tilbaka. Benóni kvartar yfir hvað menn séu hrikalega lélegir í kommentunum í kvöld. Já, sorry. Rúnar, þetta virkar betur á íslensku. Sverrir vissulega ákveðin særingamaður. Já. Hvernig verður við satt upp? Já, heyrðu. Eftir þáttinn. Ég ætla líka að segja eitt að Guð myndi aldrei gera hatursfyrsta hermanninn sinn að homma. Sverri. Damn, ég var að vona þetta varum við. Hér kemur áhugaverð spurning til elds. Hefur eldur heyrt gaura sem verða gay eftir að hafa fengið sér nokkra en eru annars straight? Þeim ég veist þetta áhugaverð spurning. Maður hefur heyrt að með sér kóki sér homma. Já, það er svona, ég þekki það. Mjög vel. Ég held að, sko, það er lítill hommi hverjum einasta kalli. Það er þannig. Mismunandi mikill. Það horfið mest á þig. Það er bara risastór. Risastór, sko. Þess vegna farið aldrei fleiri en 3. Aldrei fleiri en 3. Hann passa sig, sko. Það er samt ekki jafn gay og social smokers sem reykja bara til nokkra bjóra. Við hörum orðum að Sindri Jóhansson segir að það sé ekki jafn hommalegt að vera hommi og að vera svona sá sem að reykir eftir að búin að fá sér nokkra. Það sagði einnig með daginn hann var að tala eitthvað og sagði, veistu það, ég rýð mönnum í raskati en mér finnst þetta ógeðslega gay. Og mér finnst það alveg geggjulína. Það er rosaleg lína. Ég er með fordóma fyrir fordómum, segir Óttar. Sindri segir með standpínu fyrir fordómum. En hvað eru fordómar? Þú veist, vegna þess að það er líka eitthvað sem við... Þetta fólk skilur ekki hugtaki fordóma, ég alveg tekið eftir því. Vegna þess að það er að dæmi einhvern fyrirfram á þess að hafa upplýsingar. En svo þegar einhvern dæmir og hefur upplýsingar, þá er hann líka kallað fordómafullu, þannig að þeir kalla hérna upplýstu fordómafulla. Já, þú veist, ég er með upplýsta skoðun og búin að lesa óragrinn af rannsóknum, er það þá fordómar þegar ég er að miðla þeim upplýstum? Ég spurði Pétur Eggerts þegar ég var í Rauðaborðinu, þá spurði ég ef að þú... Hann var by the way, kannski tilbúin að koma hérna. Það var ekki geggjað. Ég spurði hann ef að kona nákomið þér væri að labba í Frankfurt, ég tók þess sérstaklega Frankfurt sem dæmi vegna þess að í Frankfurt er orðið 57% innflytjendur eða fyrsta kynslóð innflytjenda og 43% heimamenn. Allavega, ég spurði og hún myndi labbin í dimmt húsasund. Hvort myndur frekar að hún myndi mæta kalli eða konu? Hann sagði strax konu. Og þú veist, eða síður að myndi mæta kalli eða konu, segi fyrirgeðu. Og hann sagði auðvitað vilja síður hún mæti kallmanni. Og ég sagði, ok. Þetta er mjög sanngjarnt, við erum allir þetta. Ef að kona í okkar lífi var að labba þenni í dimmu húsasundi, við myndum allan tíma frekar kjósa að hún myndi mæta konu heldur en kalli. Minni ógnaði. Það er vantilega minni ógnaði. Og þá spurði ég hann, en hvort myndur frekar að vilja hún myndi mæta afgangskum kallmanni eða hvítum kallmanni, eða innfættum þjóðverða. Og bæði honum og Maríu fannst þetta mjög móðgandi spurning. Þau eru með ákveðið svona þrepp. Mannkynið, þú mátt skilgreina í kalla og konur til að fordæma kallmenn, en þú mátt ekkert kafa dýpra heldur en bara kallmenn. Því að þú ferð að kafa dýpra, þá ertu kannski farin að sjá að það séu ákveðnir hópar innan kallstéttarinnar sem eru miklu líklegri til að valda skaða heldur en aðri. Af því að þú mátt ekki vera rasisti í dag, sko. Ég skilgreina mig sem bara svona race realist ensku. Ég er bara svona raunhyggju, þú veist, bara svona skynsemismaður þegar kemur að þessu. Það vita allir svarið við þessu, það er ekki eins og segja það, sko. Nefnilega málið, þetta er óvíslega augljós. Það eru 9 sinni meiri líkur á að kallmaður brjóti af sér heldur en kvenmaður, eða sérst brjóti af sér handahóskent á konu heldur en... Við þurfum ekki einu sinni tölfræði, við getum bara ferðast til þess að landa og skoða þessi lönd, af hverju samfélagin eins og skilur. En þegar kemur að kynferðisbrotum, þá er afganskur kallmaður af handahófsvalinn 70 sinni líklegri
til að brjóta á þér, að brjóta á konu heldur en innfættur þjóðari. En innfættir þjóðverjar, þeir brjóta líka Það enda rétt. En ég segi það kemur alltaf þetta. Þannig að eru þetta fordómar eða þetta upplýst ákvörðun? Þetta náttúrulega orðið algjörlega þroskað og svona fólk sem að kann ekki að reikna og veist, það virðist vera alveg sama hvort það kemur að launum eða launamun kynjana, veist, þá þetta bara svona að reikna eins og það hendar til þess að básúna einhverju kjaftaði sem að henda málstafnum sama með transdæmið, veist, það alveg sama hvað, ég meina, þegar ég kem fyrst í Frosta þá var að, ég tók alltaf kursa í næringafræði í háskólanum samhliða lífrafræðinni sem ég var að taka á þeim tíma og var það í doktorsnámi og hann byggði mig að kommentara á mynd sem heitir The Game Changer og það var veganisma og þú veist, það var helmingurinn kjaftaði og hinn var logi sko. Þú veist, það var svona nánast inntæki á myndinni og svo kom í ljós náttúrulega og hún bara sponsoruð að bauna próteinframleiðendum og einhverju svona sko og Bean Já, þetta var alveg, já, Big Bean Þetta Big Pharma Þetta var svolítið fyndið og maður svona bara, þú veist allt lygi og áróður, þú veist, þetta orðið svo mikið, skilur. Hefur einhver ykkar kynnt sér það sem að var verið að fara með í fréttum RÚV, það sem að var talað að 13% krakka í menntaskóla hafi orðið fyrir kynferðislega ofbeldi? Nei, ég hef ekki... Þetta var í fréttunum daginn og það var talað 13% og hafi verið að spurja krakkana hvað þeim fyndist það og svona. Og ég ekki búin að kynna mér, þess vegna var ég að spurja sko, vegna þess að ég veit að það er æðisleg kona sem heitir Kristína Hoff Sommers sem að fór í gegnum hvernig Bandaríkjamenn komust að þeirri... Factual feminist. Akkurat. Hún fór í gegnum hvernig þeir komust að þessari niðurstöðu í Bandaríkjunum, það sem þeir voru að tala sko 23% kvenna í bandarískum háskólum hafa verið fyrir kynferðisofbeldi. Og þetta er hlutfall sem er notað í næstum allstaðar sem þú sérði einhverja feminista... Hvað er kynferðislegt ofbeldi? Aðferðafræðin sem vorum að ræða fyrir kvöld. Og aðferðafræðin á bakvið þetta var svo að þú hafði samband til að vera með þessu. Aðilar sem eru búin að verða fyrir kynferðisofbeldi eru miklu líklegri til að hafa samband heldur en aðrir vegna þess að þau vilja koma sínu reynslu á framfæri, skiljanlega. Aðilar sem að svo kom hvað var kynferðisofbeldi. Meðal annars hefur orðið full og svo á gaur. Það var talið sem kynferðisofbeldi. Þú hefur orðið fyrir kynferðisofbeldi. Og var alveg óháð því hvort að við komum til að á eftir eða ekki? Skipti engum máli. Þetta er svona svipuð aðferðafræði og til dæmis W-path og... Þetta er bara fölsun. Já, þetta er falsanir. Sama með Eddu Fallag og þessu 98% segja satt. Þú fór maður að lesa rannsókn og lastu þú þá rannsókn? Það var að segja að það gekk út... Ég get sagt ykkur hvernig þessi rannsókn er. Hún er aðgengilega öllum sem vilja finna hann á netinum. Að þá var segja að þá var skoðu sakfellingatíðni kynferðisafbrotamálum hjá þeim konum sem að lugu eða hafði verið ákærðar fyrir að ljúga og það var 2%. Það var bara gert ráð fyrir að 98% segðu satt. Pæli líki í strákar. Þannig að þú veist, það var 2% af konum í þessu tilfelli sem var dæmt fyrir rangasakakipti. Það voru 2% sem voru dæmdir fyrir kynferðisafbrot. 96% vissi engin eitt en það var bara ákveð að tólka þeim í hag. Vissi hvað ég meina? Pæli líki í einu. Það er engin leið til þess að komast að þessari niðurstöðu. Við hugsum þetta bara skynsamlega. Það er ekki hægt. Það er engin sjens. Því annars væri hægt að sanna það og þá væri bara niðurstaðan. Þannig að þetta er bara galið. Og þessi var bara flengt fram og ef maður sendi spurningamerki þá bara hata maður konur. Það var engin fréttamaður sem að efast það. Það var engin sem sagði, heyrðu, þetta er nú ekki alveg það sem að rannsóknin sagði. Það var engin sem gerði það. Djöfisins fucking vanvitar að vinna á þessum helvíti stofnunum sem við erum að borga fyrir. Þeir geta ekki einu sinni tekið þetta út. Það er að sama skapið, þá getur við Karla sagt, já ok, það er bara dæmt í 4% þeirra sem eru já, við getum gert það nákvæmlega saman þannig að 96% af körlum eru bara eða 98% eru bara ásakaðir þetta ósekju en ég meina að þú tekur sama og þú myndir segja að sakfellingarhlutfallið í Bretlandi hafi verið 4-5% í hérna hafi verið, þú veist, 3 eða eitthvað, ég man ekki nákvæmlega þú veist, þú dregur það frá heildinni þá getur þú sagt bara, þú veist þetta er allt saman bara rangar ásökar það er bara engin leið að koma það er engin sem að þú veist er sanngjarn í hjarta sínu sem að kemst að þessar niðurstöðu augljóslega er þetta einhvers staðar á milli en þarna ertu með þú veist þessa meingölluðu og í rauninni bara fáránlega rannsókn sem er notuð í næstu í öllum ritrýndum greinum og annað sem viðkemur kynjafræði en ég meina við mögum ekki gleyma því að kynjafræðin er byggð á því að afneita vísindum og afneita vísindalegri aðferðafræði þú veist
það náttúrulega, þú hefur farið í þetta, það náttúrulega bara grunnurinn á critical theory, þú veist, að afneita þessu, sko. Já, og þetta snýst að ná, sko, niðurstöðu sem samræmist þeirri hugmynd sem er verið að boða. Þú veist, það var eins og vorum að tala áðan með Nietzsche og Guð og allt þetta og flokkana. Það er búið að skilgreina niðurstöðuna. Þetta á alltaf að vera niðurstöðan, spurningin er bara hvernig endar það. Og hvernig kemst ég ángað. Vegna þess að þegar við tölum þetta með 23% sem að hafa átt á orðið fyrir kynferðisofbeldi, við erum að tala að í myrkustu Afríkulöndum þar sem að nauðgun er bókstaflega að nota sem vopn gegn konum, bara bókstaflega, þar er tíðnin í kringum 25-6%, skilur. Þannig að það er bara að vera að segja að það ríkir bara einhver nauðguna faraldur og þeir halda þessu fram og nota bara, þú veist, aðferð sem að, þú veist, er óvísendalegri heldur en það sem ég seti í klósettið okkur í móti, sko. Þetta er bara, þetta er rosalegt, sko. En spáið á bara í einni störlunni í sambandi við kvennafangelsin í dag. Það flokkast sem stríðsglæpir ef þú lokar konur og karla inn í sama fangelsi í sömu rýmum á stríðstímum. En hvað erum við að gera núna þegar við erum að loka karla inni með konum í kvennafangelsum? Ég skal benda líka á aðra sem er svolítið annað sem er áhugavert. Don't do the crime. If you can't do the time, segir við erum múin að spjalla um Bretland. Já. Og þá kemur National Renewal sem er stefnan hjá Keir Starmer. Og hún snýst það að þú veist að þú ert að endurnýja, þess að taka inn nýtt fólk og þú veist, henda út þessu gamla og gleyma þessu gamla. Ef þú ert ekki sáttu við það, þá segir Keir Starmer, þá getur þú bara drullaðir úr landi. Þú ert óvinnurinn, hann segir það orðrétt, þú ert óvinnurinn, við munum berjast til síðasta manns, við viljum þið ekki ef þú ert ekki sáttu við það, getur þú hypjað út. Með öðrum orðum, hann er að reka út Breta sem eru ósammála sér. Þetta er náttúrulega eitthvað ólýðræðislegast þú getur gert. Ég ætla bara að hvetja fólk til að horfa á þessa ræðu. Þetta er rosalegt, National Renewal og Stalinisti. En sko, horfum þá á Sameinuðu þjóðirnar. Þegar þú ert að skipta út þjóð sem að byggir land í hluta eða heild eða hugmyndafræði, menningu, skoðun og svo framvegis og þú gerir það kerfisbundið, þá er það skilgreint af Sameinuðu þjóðunum sem þjóðamorð. Og við erum að horfa á forsætisráðherra Breta fremja þjóðamorð í Bretlandi og það er enginn að tala um þetta. Það er enginn að segja, heyrðu, þú veist, af hverju þessi gæi stoppaðar að? Af hverju er hann ekki fordæmur? Af hverju lappar fólk ekki út á Sameinuðu þjóðunum? Þú veist, gæin, og þú veist, það er svo margt svona í samfélaginu, þú veist, gæin þetta fyrir sem að er núna yfir Sýrlandi. Þetta er bara ISIS Al-Qaida gæi sem er bara, þú veist, heldur á hausum á myndum, heyrðu. Og það hefur verið að framleiða, gera kerfisbundi þjóðamál og kristnum í Sýrlandi. Ekki var Þorgerður Katrín að mótmæla því að labba út, nei, en það ekki hug. En hún gæti svoleiðis grátu sér á augun út af einhverju öðru. Sko, það er allt í lagi að fremja þjóðamál og hvíta. Hann er ekki þetta er ekki þjóðamál, það er verið að uppræta hvítleika. Það er bara, það passar við narratífuna sem er í gangi og það er gott hér líka, sko. Það á að uppræta hvítleika. Hann er að uppræta hvítleika og hann er í rauninni bara stinga tein í gegnum hann og láta vitleysuna leggur honum. Það þarf að uppræta hvítleika. Það verður að gera það. Samkvæmt fólki sem stýrir umræðin á Íslandi. Það er ekki rasistandi. Þetta er ekki rasistandi. En þú ert það. Já. Því að þú bendir á að það sé verið að beita þig á ofbeldi þá er þú rasist. Máli er ástæðan, þetta er ekki talið rasismi, er vegna þess að við erum búin að vera fokkin aumingjar. Þetta er bara 1984. All over again. Ég ætla bara, því ég ætla að segja það eftir þáttinn, við erum aðeins með svolítið mikið að frammíköllum. Þegar við erum bara að passa þetta, það er lélegt TV. Bara mikið að framíköllum. Þú veist, ég veit ekki hvort það hefur verið of mikið í kvöld eða þú veist, ég veit ekki hvernig þið að upplifa það en mér finnst oft fínt þegar það er svona smá þannig það getur orðið of mikið, sko. En fair enough. Ég man ekki sem hvað ég ætlaði að segja lengur. Ég kom með miða, sko. Ég kemur réttmætt gagnrýni samt á okkur. Það er skam að þið segir RÚV á þess að setja lega á undan. Ég held við getum allir tekið það til okkar. Það er líka mjög fair. Innilega afsökunar. Við byggðumst afsökunar þess. Þetta mun líklega koma fyrir aftur en við munum allavega skammast okkar það. En til hlustenda þá,
getið þið lofað okkur að byrja að nota orðið rooftards og rooftarded Við þurfum að koma því það rooftarded sem við þurfum að koma að en hérna rooftarted people Þetta bara ákveðin hópur Þetta snarbila lið veistu að þeir voru næstu búin að heila þó foreldra mína aldraða foreldra mína Já, ég meina maður, þetta bara svona allt. Þú veist, pappi var komin alveg bara skjóta hennan helvitis Trump og þú veist, og var bara, þú veist, hann gleypti allt sem þetta lið saði. En það ekki nóg með það, svo tekur þessi myndband, þú getur spilað fyrir framann það sem þú getur sýnt fram á að veist, þetta ekki það sem hann sagði, ekki samingið. En þetta farið að hafa svo mikil áhrif að það skiptir ekki máli þú sýnið þeim að hlutin séu ósannir. Nei. Þú veist, við erum alveg komin þetta eins og eitthvað psyop sko. Það er erfiðara að sannfæra fólk að sé búið að ljúga því heldur en að ljúga það fullt af alls konar ólíklegustu hlutu sem til eru Það var Hughes Chase sem var hjá Joe Rogan sem var einmitt að stýra svona psychological operations fyrir leyniþjónustunni í Bandaríkjunum og alls konar svona dót Hann var að tala hver eru einkenni svona aðgerða eða þegar þetta kemur fyrir svona organic að því stundu kemur þetta bara organik Það er miklu erfiðara að samfæra fólk að en þegar maður verður meðvitaður þetta þegar maður er búin að sjá þá er þetta alveg bara svona wow Þetta er bara svo en málið er þú getur leitt hestavatni en þú getur ekki látið hann drekka og eins og segi þegar þú ert búin að sjá þetta bara einu sinni í gegnum þetta þá bara það er svo djúp kanínuhola sem opnast í kjölfarið sko það er bara fáránlegt sko Ég hef orðið svo vitnað vegna þess að ég hef verið svolítið mikið að sýna fólki þolinmæði þegar ég er að taka inn. Ég nefnilega sko fólki sem ætlar að opna augun hjá öllum í einu. Það ætlar að taka sko og segja fólki núna bara í einu kommenti allt það sem það er búið að sanka að sér á 10 árum allt sem er í gangi. Það eina sem gerist er að þú hljómar eins og geðsjúklingur ef að manneskjan vitar ekki. Þú getur verið að segja allan heimsins sannleika en það er enginn að fara að taka þetta inn þú verður að sýna fólki þolinmæði þegar þú ert að opna augun hjá það er samt ógeðslega erfitt það er ógeðslega erfitt en ef þú gerir það ekki þú verður líka að gera þetta í litlum skömmtum þú mátt ekki fara og mikið matriða hlutina á skemmtilega máta mér finnst það skipta alveg gríðalegu máli og vera ekki neikvæður og leiðilegur og það er svo fráhrindandi sko. Máttu ekki vera aumingi, það nennir enginn að hlusta á aumingja það er bara svoleiðis það er bara eitt af mikilvægasta þú veist, þeir eru að horfa á pólitíkusa sem eru kannski að koma með geggja punkta og eitthvað svoleiðis ég ætla bara að koma með eitt bara sem dæmi ég er ekki sammálunum pólitískt svo margt en þú veist Björn Leví sinn dæmi, hann var að sýna til dæmis bara ríkisstjórninni mikið aðhald þegar hann var í stjórnarandstöðu með alls konar fyrirspurningum alls konar spilningu en þú veist, hann haga sér svo fucking aumingi það nennir enginn að hlusta á aumingja fólk verður bara að fara að átta sig og hann er líka bara opaslega leiðilegur þegar, þú veist, við fólk sem er honum ekki sammála, skilurðu hann talar í tækniatriðu og kemur bara með svona ákveðin hroka og maður eitthvað, veist að ég nennis ekki Þetta er bara óbúslega mikilvægur partur í þessu öll saman finnst mér. Það er bara ekki vera aumingi. Þeir eru að horfa á þingmenn og eitthvað svona sem þú ætlar að fara að kjósa. Þú veist, sorry, ef að þessi maður verður kosinn ef ég er að fara að kjósa hennar manni í einhver forystustörf, þetta er bara fucking aumingi. En hvað heldur? Er þessi flokku búin að vera? Píratar? Já. Það vona það. Ég meina þetta lið viljast alltaf fara að bjóða fram í borgin og svona. Ég meina þú veist, Svandís Svavarsdóttir er mögulega bara versti þingmaður sem Ísland hefur átt og ég held að... Já, þakka fyrir. Hún er seg yfir lögunum kynrætt sjálfræði. Já, ég meina þú veist... Og leyfði samtökunni 78 bara að skrifa þau. Sér það hún er heilbrigðisráðherra þegar COVID er. Já, hún er heilbrigðisráðherra þegar lögin kynrætt sjálfræði tók og við erum að tala það sko að það voru gríðarlegir erfiðleikar sem voru að fara í gegnum, þú veist, í fjölskyldunni, þú veist, pappinar var, þú veist, að líka barnaleguna í mann rétt og hún var með langveitt barn og eitthvað. Hún fekk krabbaminn líka á eitthvað. Allir skilið það ef hún hefði bara sagt, heyrðu, þú veist, það er rosa mikið álag og við þurfum einhvern, þú veist, bara sjarp akkurat núna, þú veist, ég ætla að taka með pásu, ég kem síðan aftur þegar ég er bara solid. Það er allir skilið það. En ég get ekki skilið að hrokin í þér svo mikill að þú haldi það að þú veist, hún var algjörlega út á túni. Það var alveg sama hvað að vera að ræða. Það var að ræða nýja, hún vissi ekki hvað verið skrifað í reglugerðirnar. Hún var bara, ólöglegar ákvarðanir. Já, hún, ég veit ekki, ég held í alveg tala að hún sé einn versti stjórnmálamaður Íslandssonar. Bara svona hands down. Þeir eru náttúrulega hún er samt og nóg að taka, sko. Þetta er skellulegt, en nei,
ég held að VG og við horfum bara svona á umhverfið að því Ísland tekur svolítið eftir öðrum í kringum okkur allir þessir græningjaflokkar já og þú veist að þetta svona supervók meiri sé að sjáum við að þú veist fólkið sem að yfirka vinstri græna því að það var orðið allt og vókið, það var algjör kjaftaði og pírata líka að þú veist af hverju fer það yfir samfylkinguna jú það út af því að þið lofa þetta við erum svona dæjattók, við erum ekki alveg jafn vók sko þau sögðu, þau aðskildi þessu svolítið frá þeir fóru til hægri en sjáu líka eftir að píratar og þetta lið fór á þingi þá virðist fólk vera að sækja í viðreisn þú veist þetta bóklið ég held að það verði svolítið búið núna eftir þetta ég held að viðreisn sé búin að drulla sko þetta hættulegasta stjórnmálaafl á Íslandi sko það engin tengdar inn í ESB heldur en verður hún ekki alveg sammálaðir þarna hann er víst ég er að fá Sverrir vísaði það ef allt hefði farið á versta vega að það geta enda í viðreisn þetta er grínlaust bara eitthvað svo komandi eitthvað daginn að ég gæti verið í viðreisn eitthvað teknokrator og Olivia hérna Big Pharma Horse upplifið ekki svolítið viðreisn þannig að þetta sé einhvern veginn ég horf bara á þetta, ég hef ekkert fyrir mér í því en þú veist, ég bara svona upplifið að allt eitthvað lið sem bara einhverju payróli já, þetta allt bara eitthvað svona teknokrator WF og EU og eitthvað svona og það ekki standaði neitt og allt eitthvað svona rungis og núna þetta Palestínu dæmi það er að nýjasta meir þetta hiski úr viðreisn það var þvílíkt að blanda sér í Brexit hérna draslið þegar það var í Bretlandi sendandi hérna íslenska aktivista á snærum Evrópusambandsins til þess að reyna að hafa áhrif á Brexit-kostningu í Bretlandi, skilur fuck off, þú veist og líka bara, þú veist, við höfum verið hlutlaus ég skil alveg bara, hei, við erum bara móti stríði við viljum bara frið, við erum hlutlaus það er alltaf verið að reyna að taka þátt í öllu hinga og hér er mikilvægt komment sem við þurfum að skoða það er, hérna, Bjarki segir ég held að eldur sé ekki hommi og neita tilveru réttans látið mig vita ef hann er ennþá til þegar þið lesið þetta horfinn sjáu þið hana ok, ég er ekki hommi og hvað? Hann neitar tilveruréttinum ok, það bara neita honum hann segi látið mig vita ef hann er ennþá hérna hann er ennþá hérna í stúdíónu að draga andan bara rúslega þetta er sem sagt verið ádeila á þetta þegar við vorum að ræða tilveruréttin á hann já, ég grein ekki til Jóhannes G. segir allar menningar eru jafn gildar en við þurfum líka að breyta það er bara kjaftaði það er bara rugg ég held þetta sé augljóslega þetta hlýtur að vera sarkasm til lúk sko þetta er eitt speit já, ég veit ekki er menning sem að sker kynfærin af stúlkubönnum jöfn þú veist ok, ég ætla að spyrja ykkur hérna female genital mutilation altså FGM gagvart stúlkubönnum í Afríku hver eru við að gaggrýna það þegar við erum sjálfa að afskræma kynfæri á fólki? Fair. Er það ekki fair? Þetta eru náttúrulega miklu verri aðgerðir sko. Já, þetta er bara miklu verra já, verra upp á hverju markja út af að stelpunar í Afríku fá ekki deyfingu en við hérna dælum deyfingalífum í orð jú, ég er náttúrulega að tala umskurð hvenna female genital mutilation nei, ég er að tala þú ert ekki að meina umskurð kalla nei, ég er ekki að tala umskurð ég er að tala umskurð hvenna ég skildi þér samanborið við transaðgerðir hver eru við að hérna gaggrýna þegar við erum að sjálfa að afskræma fólk þetta er bara eins og með lobotomy ég meina, þú veist, er þetta ekki lobotomy okkar tíma? Nei, 100% ég meina síðan hvenær var það árangusríkt að beita skurðaðgerðum við geðrænum vandamálum já, ég meina þeir allavega kroppuðu hérna góðan part af heilanum í gegnum augað með lobotomy og hérna tók ákveðin part af fólki og það gekk ekkert rosalega ég hlusta á góðan fólk var reyndar rosalega mikið til friðs eftir þetta ég hlusta á góðan hérna skurðlækni doktor hérna Patrick Lebet minnum hann heitir, hann var í Albuquerque og hann sagði að við erum aðtúa það að þegar við erum að gera þessa aðgerðir á körlum og sérstaklega körlum til þess að leiðrétta ykkur kynfæri þá hvað er fyrsta skrefið í aðgerðinni? Afskræming, mutilation þannig að þú ert með eðlilegt hérna líffæri fyrir framaði og þú ert læknir
og til þess að ætla að fara að byggja upp eitthvað eða laga eitthvað, þá ertu byrjaði að eyðileggja, þú ert að afskræma. Þetta alveg gegn öllum læknavísindalegum rökum. Svo þarf þetta að búa til eitthvað og bara vona það besta. Já. Það var siðferðisspurning á inntökuprófi til læknisfræði, ég tók inntökuprófi sín tíma og það var það sko að ef einhver vildi láta skera af sér, þetta var held ég ljóna áhuga maður sko, svona að bitin á honum hendin eða hvort hann vildi láta taka hendin af sér til þess að láta græða af sér sko eitthvað á dýri. Já. Og þú ætti að ræða það hvort þetta var siðferðislega rétt og sniðumst að þetta var það ekki. Sem úrslega fyndið í dag að því að þú veist að því að það þótti ekki siðferðislega rétt að taka á honum. Nei. Skilurðu, þú veist, hann gæti mögulega bara verið eitthvað andlega vanheill. En þetta svona, þetta búið að breytast hratt, þannig að ég veit ekki hvort að þeir hafa breytt þessari spurningu prófunu En ég vil skjóta sem að Sverrir sagði með umskurð kalla, það vissulega ekki jafn hræðileg aðgerð, en það eru alltaf að koma nýjir og nýjir hlutir í ljós sem að sýna hversu slæmt þetta Já. Ég miskildi náttúrulega Já, ég veit það, ég ætla bara að grípa þennan bolta fyrst hann kom og það er meðal annars ágætt að koma honum að. Þau sýna að unga börn eru í losti í marga daga, bara þau eru bara í svona sjokki eftir aðgerðina ef þetta er bara, og jafnvel þá hún sé rétt gerð og allt svo liðs. Þetta er náttúrulega ekki, já. Þetta er en málið er það að forhúða sveinbarni er bara líka svo mikils virði fjárhagslega og þar liggur sko, eða þar er hnífurinn í kunni. Það er margir sem viti að það er miljardar dollara iðnaður í kringu það. Sko í húðkrem og annað hver forhúð hver forhúð á ungabarni er alveg verið upp í 50 til 60.000 dollarar, skilurðu. Þetta er náttúrulega alls konar húðkrem og svona dót. Það kemur aldrei. Þetta er svakalegur iðnaður, sko. Nei, ég hef ekki hugmynd, sko. Já, með þáttum þetta fyrir í hitti fyrir minni mig. Rekarinn í fyrra. Já, þrjóð mín. Það er 5 dagar og það er farið að stíga á seinni alveg klálega. Seinni hluta. Nei, við erum alltaf bara komin yfir þessa hefðbundu 3 tíma, hvort er í betur. Bjarki Ólafur Hugason segir Jón Þormar að soja út talandu stjörnustríð. Herðu, bara hoppa upp í raskataði. Hver var ekki að fíla Darth Vader og Luke Skywalker á sinni tíma? Ég er bara af þeirri kynslóð að þetta var bara í bíó og bara, það voru allir í þessu, sko. No comment. Og ég var aldrei mikið fyrir Star Wars, en það var ég sem var skrýttin fyrir, sko. Já, ég er ekki ánægð með þetta, Bjarki. Bjarki var sem betur fyrir ekki sem var steipa eldhúsi ef að gefa kommentunum svona 5 mínútur að skjóta spurningum áður verðan sem við erum búin að vanrækja þið pínu. Endilega skjótið á okkur nokkrum kommentum sem svona loka spurningum fyrir, ekki síst eld, en einhver segir þetta Ægir í Geðrofi, Lotta Jóhansson eitthvað kemur hérna og talar á dönsku. Segir Sverri að svara DM á X-inu ef hann vill fá sjá svör. Július Viggo, formann SUS við Twitter. Já, heyrðu, ég var að sjá þessu skilabóð núna. Kottu með samhengið 14.25. Ég var að skora á formann SUS að koma í debatt við mig. Þannig að ég var að setja þetta í gangi hérna live. Skelltu þessu fyrir mækinn. Þetta, af hverju? Já, Sverri var semst að skora á formann SUS. Þannig að það er ekki leiðin að því að bæta Þetta er Július Viggo eitthvað að tala um mig. Ég hef ekki heyrt þetta. Ég sá svolítið áhugavert áhugaverða færslu á Twitter frá Sverri Helga. Og með að hlusta. Hann setti færslu á Twitter sem að segir: Vinir mínir í Ungir XD elska skjóta unga miðflokksmenn. Þeir eru með okkur gjörsamlega á heilanum. Ég er tilbúin að debata hvaða unga sjalla sem er og hvaða vettvangi sem er. Helst samt Viggo Bakari. Hvernig horfðu þetta við þér? Sko, fyrst og það finnst mér mjög gaman að fylgjast með unga miðflokksmennum. Vegna þess að ég hef auðvitað talað um unga miðflokksmenn núna undanfarið. Það hefur vanalega verið vegna þess að þegar maður er ungu sjálfstæðismaður og mætir í svona hlaðvörp, eins og hjá þér, eða hjá honum Tóta einni pælingu, þá spyr fólk mann út í sko miðflokkin, unga miðflokksmenn. Og svo þegar maður talar um þá er maður með á heilanum, sko. En sem er mjög fyndið út af því að þeir eru mjög virkir í að einmitt kommenta á öll myndbönd hjá okkur og hvað það er og hvað sé allt agalegt sem við erum að gera. Ég held að sé nefnilega vegna þess að sko það skiptir máli fyrir miðflokkin, fyrir unga miðflokksmenn, að við séum ákveðið
ákveðin típa sem við erum ekki. Þeir vilja að við séum á ákveðin hátt og ég held að það trufli þá að við séum það ekki. Ég veit ekki hvernig þeir eru, þá að við séum ekki hérna ungt sjálfstæðisfólk og ég sé formaður, það fyrir ekki forseti Júlíus Viggo. Vegna þess að það það sem að narratífin þeirra gengur út á sko. Ég var nú búinn að senda á hann og bjóða hann. Lattileipjandi, forréttinda, teknokrata, lippa, lið sem Hommar. hefur aldrei mig í samtalssjó og tala ekki málinn eins og þið eru. Varandi þetta, Hann að bóka sig drast. eitthvað debatt sko. Það? Já, mér finnst það. Þessi Sverrir, hann nú virkur á Twitter veit ég og þekki nú ekki mikið til hans. Ansvari byrni, áhugavert. Maður hefur nú auðvitað verið að bara fara í gegnum mörg mikil svona skipulagsatriði núna eftir samfesting. Það er að skila á sig heilu Landsbankahúsi og alls konar atriði sem maður þarf að sinna í formlegheitum. Maður hefur ekki mikið getað verið á samfélagsmiðlum eða svara skilaboðum. Ég skal bara segja það núna hér. Ég er tilbúinn að mæta sem formaður SÚS, forsvarsmanni ungra miðflokksmanna. Við beðum það. Þá skal það vera forsvarsmaður ungra miðflokksmanna. Ég er í stjórn ungra miðflokksmanna, sko. Embætti formaður SÚS, mjög gamalt. Félagið nánast. Þetta var aðeins. Það er ekki... Og ég ber mikla virðingu fyrir þessu félagi. Ha, jú, Fyrsta embættisverk mitt eitt af minn fyrstu embættisverkum það að mæta bara einhverjum gæja á Twitter. Bara einhver fer og póstar, hann skal koma til mín. Nei, þannig virkar það ekki. Hér er ákveðin struktúr. Heyrðu við. Þetta er svona... við verðum aðeins að taka þetta fyrir þú ert náttúrulega í stjórn ungra miðflokksmanna. Já, þetta er svona... Ég er ekki nóg flottur fyrir hann, sko. Þetta er bara... Ég meina, hei, ég veist, ef að hann er tilbúinn að debata hvert sem bara ekki neitt nema að það sé þess að forma miðlósuna sem svona, það er ekkit mótstæðankennt. Nei. En þú veist, ef hann vill það ekki, það er bara... Það er alltaf ég meina, þú veist, það er búið skóra án. Ég var ánægður með það sem hann kom með í svona cirka stefnuræði sinni þegar hann var kosinn og ég kommenta á það að spyrja hvort að sjálfstæðismenn væri búin að finna pungin á sér aftur en þeir Ég veist þetta bara mjög boring og fyrirsjáanlegt allt sem hann sagði, sko. Já, ég sagði þeir sem eru reyndar í flokknu verða fljótir að berja það úr ykkur. Já. Mér varst þetta... ég er bara gaman að þessu. Ég verð að viðkynna, þú veist, þetta byrjun á þessu tilsvari, þá hugsaði með mér, ok, þú veist, hann er alveg tilbúin að koma og svo endaði með því einhvern veginn að draga í land með allt sem hann hafði einhvern veginn fullir og komin í fullkonar mótsögnin sjálfan sig, sko. Ég er ekki nóg flottur fyrir hann. Búin að eins og sig. Það kom... Finnur vantalega eitthvað sem er nóg góður. Hver er formanninn? Formaður? Já, einmitt. En erum við ekki að sjá alla sem að hafa náð mesta árangri með að koma sínu málstað á framfæri sem að fara einmitt og taka bara samtal við alla? Ég meina, ég veit ekki marga sem að svona, ef þeir eru eitthvað smeykir við þetta. Ég held að sjálfstæðisflokkurinn var einmitt stoltur að vera stjætt með stjætt en mér fannst þetta að vera eitthvað Þetta er bara svona flokafullt með við það slókan, sko. Já, við mætum ekki hver sem það er ákveðin struktúr hér, ok? Mér fannst þetta skrítið svar, ég verð bara að segja alveg sver, ég var ánægður nokkurn veginn með þetta svar þangað til í restin og þá einhvern veginn kom bara svona, fór að rigna upp í nebban. Já, mér finnst þetta alveg bara fyrirsjáanlegt, sko, veist þetta ekkert af þessu komin þannig sem óvart. Mér fannst þetta bara svo ótrúlega mótstæðankennt. Ert þú merkilegri ræðumaður ef að þú ert formaður sambands ungra sjálfstæðismanna? Ég veist, sko ég veit ekki, myndi formaður sjálfstæðismanna bara geta að tala við formann annars flokks, var það svona einhver vistu hvað ég meina, veist, að því að hann er formaður hann vissi svo sem ekkert að ég væri í stjórn ungra miðflokksmanna en hann veit það kannski núna, ef hann er að fylgjast með Svavar segir þú ert nógu flottu fyrir mig, Sverrir það er nú eitthvað Svavar eða Svavar, skiptir það máli? Nei, skiptir enginn. Nei. Svavax. Nei, þetta komir, þetta bara, já, ég er svona svona hrókin sem kom þarna, þetta passa rosalega við einhvern sem er kannski alinn upp í félagi sjálfstæðismanna og jafnvel á Morgunblaðinu og... Birgir, þú býður mig kannski bara í þáttinn, ég skal bara svara fyrir þetta. Þetta, já. Þú ert ekki nóg merkilegur fyrir það. Ég er kannski ekki nóg flottur til að koma inn á. Er eitthvað fleira þannig sem við höfum eftir að... það er alveg helmingurinn af... Það bólar ekkert á sér afhómum. Sindri er greinlega spenntur fyrir því. Ég held að sé ekkert hægt. Nei.
Það eru ótrúlega margir búin að reyna þetta. Came for the afhomun, stayed for the hattisora. Það nú Sverrir heldur á heimaðalli, hann kannski ekki búin að vera afhomun. Atti Tórensen, sá mikli mistari, segir það lítill hommi í hverjum einasta kalli, þetta að finnast sér virt. En þetta satt. Sara segir með þessu áframhaldi verður eldur Það mínu reynsla, sko. Ég vil ekki kannast við það, en ef þú segir það. Og Ína Stenke segir þögnin á eftir það lítill hommi í hverjum einasta kalli, ég hef aldrei heyrt jafn yfirþyrmandi þögn. Ég held að við höfum bara allir farið að pæla í þessu, bara svona þetta rétt, bara, sko, ég veit það ekki. Það, sko, ef við ræðum til dæmis, sko... Heldur segir yfirleitt satt, sko, þannig að maður þurfti svona aðeins að... Já, það eru bara ákveðna svona það sem maður stundu þarf bara að stoppa og pæla í hlutum. Það ekkert alltaf sem þessi litli hommi svara kallinu, sko. Hvort til dæmis væru meiri eða minni hommi ef þú velur til dæmis að þú yrðir að velja til dæmis á milli, bara tökum dæmi, Patrick Hæmi eða Buck Angel. Þú veist, hvort yrðir meiri hommi ef þú myndi velja Buck að því hann er með vagina? Þetta er ókslega góð spurning. Veit ekki Buck Angel sko. Buck Angel hérna... Svona móturlega hommi með píku. Já, það er aflóðun og bringunni. Það er góð lýsing. Það er alls geggjaður. Hann er mótihjóla hommi með píku. Hvort er hommalara? Þetta finnst mér áhugaverð spurning. Lesbjur til dæmis laðast rosalega ofta einhverjum butch, konum. Það er vallir að sækja það upp og ofan. Það er líka kvenlegar hommar sem laðast öðrum kvenlegum hommum, sko. Já, þetta er asking the real questions, Já, sko, fyrir mér þá skiptir kynið máli. Ég er samkynhneigður og þú veist, já, þetta skiptir máli. If it's not got a dick. Faggamaður segir hinn Bárður, við erum með 71 og klukkan orðin verða 11:30, ég held að þessi orðin, já, við getum ekki fara að venja okkur á að vera 4 tíma. Nei, við erum að fara að slúta þessu. Þannig að ég ætla bara að þakka öllum fyrir áhorfu ef að menn vilja segja eitthvað að lokum. Herði, bara takk fyrir að bjóða mér, þetta er búið að vera rosalega gaman. Takk fyrir að koma, það var virkilega gaman að sjá þig og spjalla við þig. Og persónum. Ég vona kannski núna að fyrst að fólk hefur fengið að heyra og sjá mig í þennan tíma, kannski... Eldur, það spurt hvað er drenglindi, þú varst búin að gefa eitthvað lofar. Hvað er drenglindi? Herði, það er spurning. Nei, já, við verðum að taka það. Herði, það er Loka spurning. Já, það er hópur foreldra á Akureyri sem hefur verið að eiga við bæði Akureyrarbæ og skóla og annað til þess að reyna að koma þessum hinsegin málum og annað svona í réttan farveg og reyna að koma í veg fyrir ákveðna innræktingu. Þessum hóp vantar aðstoð og það er bæði fjárhagslega aðstoð og bara að fleiri taki þátt. Þannig að ég veit ekki hvort ég sé með upplýsingar. Meðan þú ert að grafa þau upp, þá er þetta, ætla ég að benda á það að þessi hópur var að benda núna á að Akureyrarbær var að gera samning við Samtökin 78 og bendi á að Samtökin 78 fá samkvæmt þessum samning aðgang að öllum mjög viðkvæmum persónu upplýsingum skólabörn á Akureyri. Rétt. Það aðgang að þessu öllu í gegnum hennar samning. Já. Þetta lítur að vera brot á stjórnsýslulögum og jafnræðis. Foreldrar hafa ekki verið spurður þetta til dæmis. Nei, þú veist, það er náttúrulega friðhelgi einkalífs, en jafnræðisregla kveður á það að þú veist að það er allir að hljóta sem er meðferð. Þannig að ég meina samtök skattgreiðenda og óska eftir alls konar gögnum að fá þau ekki, en það er greinilega ekki saman hvort þessi Pétur eða Séra Pétur eða LGBT. Leipum heldi að svona til að klára þáttinn. Fyrir þá sem vilja leggja drenglindi lið í baráttu okkar fyrir börnin, hver króna skiptir máli og fer beint í verkið. Við höfum nú þegar sendt út stjórnsýslukærur, kvartanir, ritað fjöldagreina og potað í björnin frá öllum hliðum. Reikningur er 0162 höfubók 5 og reikningur 25 1044. Ég endurtek reikningur 0162 05 25 1044. Kennitalan er 0412 59
5319 041259 5319 og það er í nafni Helgu Daggar Sverrisdóttur. Sér fjármálin fyrir drenglið. Sér Þetta hópur foreldra á Akureyri. Og sér fjármálin eins og staðan er núna. Það er verið að vinna í að stofna félagið. Það var bara takk fyrir kvöld. Kæra þakkir. Takk fyrir mig. Woohoo!